Ia ulia le aso se fulu iwa o teisema. E anga wa uma ile se ia jono manu malo ai ile lose lau lima sfurtala pepa me alofa. Fa ile se ile aso se fulu iwa o teisema ile manto la lai Evan Deo. Mai fa ilo atu le ua manu malo ile Radio Samoa. Wala ulo le Pacific Finance Limited ile ovalu se lau fitu fafa lua fitu mo nisi fa amtalanga. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa pea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Madarua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le R-Dash Travel. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou fale tā vale la wiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whainga luenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fsoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fsoswani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Grey South Road Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. A whaialo sa ili sea o ngā a mata molo walu. Aua loe te toi popole, o le Galaxy Childcare, e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whaia o ngā ngawaa, o le a o ina le whanau, e iaia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whanau, free. Maua mea aia le whanau, free. E iaia inga whapitoa, mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Talofa. Wa o salmasinga fale lua team toilolo o le loia Samoa. Whapitoa la o nanga i mta uputau immigration, pepa malanga, tangata overstayers, so stoinga visa. Hapena foi le taxation, por tu la fono tau la fonga. M5 foi on o tau avena mta upu fal tu la fono i Samoa. Whamal mole vidi mai numera o iwa lua ono o tasi lua. O iwa lua ono o tasi lua. Whaftai. Radio Samoa, tasi mai batolu, amo. Radio Samoa, tasi mai batolu, amo. Sa e mauna fulua
a wina atu le polokalame a le au auli mafufunga mua. Ona o le lango malosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila o walo. Whiwhirangaga e whaatala whantu le taimilona lua. Wale no whaatala whantu I le tai au. Ia no uto e whaatala whantu le au. Masalo uto e whaatala whantu nani le po. Lua se fulu male whamiru te mute eni le se fulu male lua o whinga ile te luk mamano longa mawai ainga o le rifo ia solulu. O le aso le tupu, le aso le tupu ia I lantou o maui le so lantou tutongi, ia mo lantou peisilipi, ia ma lantou aitalafu o la ua uma ona tipi, ma lo le folau, ma lo le orsai, ma lo le wha, ma lo si tute, ma whaiva lo filima, e pei o le whianga yeilo o taupa ia ma lo o tau. Manuele ngata I tono New Zealand, e wha pe fo I so se antunu ula volo e nopia iai, ia ma e tau tuai ma e ai tau tua ma ai tau malele o tātou ainga, o lo o tau sia ia o tātou nuu o a whioanga ia o I tū mā lo whaapea fo I lo tātou o tono I Samoa. Mo le antulanga whaaptainu talenga ia te tia whaapea fo ia le whionga ia le ulua ia li I Aisha mo le tautua fo I o lena whaamata fistemia le mawantu le o tātou toi mafutai o le tau ona o whonga mua ia po se manu se I uria fo I li tūlai wha I le whia na nei mā lo le o no sai ia malo fo I le tangwa ta I le rivai ngole a wongi o a mai oe, o au mea ngai whai, o kala o ainga ke whaia, a le halime ke su e kala aing. Ioe, o mawai sau kupe, o mawai sau fia, a o whape I mai ele ma fia, ia o la wallet I le rivai ngole a wongi. A whai ngai mawai kupe, hoi, hai, sale, se kufa mai o le kausu engi mako kupe a le ise me o mawang o le ofisili tau o le ala mea ringa whai o le vaitampi nei se mi ngoi mai lunga o le se ring e pila o la kamale o le manupio mi ngoi ai lunga o le afo o le se ring na mafutau I mala utama o McDonald nafi o le wantu ina ya si atu la uto ina ulu po ore I mangele sai ia ke ia wa fa e mrepuar ka kai lumala wal o ve ku o la kama McDonald man ko foi de ngo foi ku ri siva yesu o le na ma o ma se tasi o so na malanga mai sambo ma o foi le e ma askuri mi ko le McDonald le ngai lungo Messi Road ya su ke foi mo ngalungo wa le va ile pulele o le McDonald e se le ka mai o le ko mai o le la ko masinki ile le ko ngia mo mua au mai mo le siki fa ko kongi lunga o le counter yo ia masaua ko lo mara ka male o mala ko mo chachi yo o lo fa ngonga ngi ya McDonald ia si McDonald yo le mo fa I o ya McDonald ai masaua ko foi le ko fa pia nga ye ringa ko I kong yo ai ke o fa sanga mai ko iri o le fa ya ko le ma yo ma fongo ma si uso le malanga mai samo ya sa uno la I o ngai malanga ngai o fa ke ro ri Deus, ali Mr. McDonald. O uiri koe karango a fua ara vai kemi. Wa kala ngoa uirungo de sere. Ia e whamai, se langa leo koe pisi le hamara whakoe. A ka whaka lofa fu I se ringi fu. Whamai, tjoli. Ia, a ki kilo markamba, o lai lau li siki fu. Whamai, wanga wa, ia anga wha apea le umalanga whai lua oka. Ia le ala sikia ko malele lo la ko mo Mr. McDonald o le pe ia le ok io le ngai fe lo fo ia ma fo ngo mo me ko mi fai ia a fia ma lo la ia le ofa ia o le ko fa ka dia ko po la ki mi ve la mai ia nga se nga si ai mai io o le me fa ngo sa wai o le ia la account ko ngi le McDonald so pikia ko ela so le ko am ko kia o eri me ya vala au mai lo mrengu mela vala au mai mrengu mela ai pe wa foi le wo fia kama langa e fe lo ala kikinga nga ko i lo me le tio le asong me mo malo mai ya lo fa se ala I lo ala sunga le koi mai ya fa Usalanga le la ala ka mo McDonald o I lumar kanta o fa ko lo si so le mai samo
wa aila ia i le mingoi la mingoi mai ai du mai o a wa aila me merkan ka ai sa wa fi o vale mai a kusangan ku ko le sikia fa me merkan king cash or card ya merkan maro e ara ko mai kan king yoi cash or card tupe pepa tupe siliva pe fa ngala o kan vai dai vai fa di un mergamalo va che offo ya che o dice o fa ora mo kupu che offo ya che o fa ora le me wa kupu ma so anga ulo che re osso mo mo fa o fa ai ora le me wa kupu anga o iroa o ke ka milo marfa malama yo sal kai ka nge ia ke ro ngo foi ngari wo mo ko kongi lo over manga ku foi yo o lenga over ku mo o we fa ka lo farsiri longa lo e kala ngo e kala ngo foi lunga siri man cannot king. That's $29.50. Over Hakulei. Zou we wat kunnen kopen? I'm like, oh, shit. Yeah. Lera. Mone melk. Wanneer wat zou de mengaan wankuyen. Hij lag over via ma voor mij voor Yamau. Alleen maar ging over vakadin maar skurim. Vai de comum. Se me pehoi vai mo como kiki foi dit. Fa ia ku ia fe. Pe o lua pe ko ve. Ola fia lu malai. Vai kaku vai kaku va pe. Maku ai fa ali. Yo. Halu ko kongo lang ka va o va longo yo. Man ko ia fe ko ole. Ola fa le pa mo. Kusa makala o va longo ko ngar kapunginga fe ko. Yoi, manga pungyo. Ko e la mai ko kong, la mai kong. Chau, oh, que offo ya. Vai. Ya, Maria ya. Langa, vai, eri vai ku sa kala ke sa va ku le risiki. O vai ya ku ya ke. Po oleare me ke pisi. Ya fa melanka, kero. O que le ko era kulunga de Facebook, que le ko era kulunga de YouTube, se pude. O vai, ia. O sa ia. Ia o pa o lava. Fa pengana vole ngiola. E sa que le foi iske. E pi e la ve ai o kulanga nga. E rena wa fe mengianga. Ya, o que ia na e makarngo mse ko inga. Ai va e merpu, fa pe bui. Poi le ufa e menanga pu. Weku. E disi se le ulang. Ola ka mo si au si mekta. Ova chal fe meken. Mai. Ola ke ala ku yo makio ki e fu ma pung. Vek. Makio ki e fu ma pung. E ke ru ka wo ko ngol me fu su fo reven. Me dei nanga na ile ma ko challenge de fa yo. Ive. Yo tang. O longo winga o rua ele ave rua kai ko rua. Ia ke ia fa me ke rorism. La walu langa wa levanga umarkin. Mr. McDonald. Vai. E ke ko e andu walu foja. O ke ko ma wanga o se kan. Afia mawala ska ka shout jawe. Li fole ngale McDonald le lunga mesi. Ngai mangi. Solo miru tau te ana for se fulu manelua. Ka ma finga fa ka usau o me ai sa ku peringi yasu.
Ole ua se mani antu le vale wanti toi lusa fulu tasi minuto tale ole July tasi le vai ola uli tale tasi sa le foi le sunga ya se uli mo tatu tala i le ngada sa mo fa afta yantu i la wa ma futa mai ma la fa tasi me fo le vai ola wo ya o mo lunga i le ya so lu o lewa mo wala do ya tatu tala no ai foi e mo le fionga le ano li le pule le tutua ma la una ngal jin banda wholesale oros fa tal man tungal banda ma lo lon sai ma lo tawa ta eu te lo ana pisi lo solu pa pe lo foi pa talo pa tu lo talainga se o manuel netu la lato pa lo tau tai ma lo foi le ma lo le ne foi yaso ya foi pelevi inga ile di lo soi fo tau tua ai ma foi ola vai vai le ngata ile io le tato au nanga le radio Samuel pulenga mai le tua il tato director ya ane ai me se po ile sunga le fapenga inga ia mal tato team ma lo lava folau ia wala fo ia sofia au lo ma lu pele ma sina il tua fa pena fo ile so fo manui le tato ofisa ile tau matena ma so fo manui le tunu pa talo fa tua ile tato nanga le nei tula pelo le fa tau vai fa ma fo tau molio tato pulenga ma tama ya ne really ma fa pela ofenga venga tato fa pelo ia tua ile nei wa uli mata ngo fio tali lo pola mota fia ia se man e mo i tire fa pie feina la uli ia antonu au nana ino fola au time sa o le le sa tu lo fa fonga sa le sa fa inga fala al ele ingo me wala mo lo ko ingo ia ma lo le on sai te sila fia fo ia ngalu ia o le vai time o le pisi e le time ngalo i me ni fola au ngalo ina te sami ia ngalo to i manisi me o le me ta o le te fa no soli ona ma tua to le lo malo siso o le tulanga na iai a fa pe wale se tu pese ata le uri ale fo se la a tirita ya le ai o tulanga la mo pie o tu fa sta ba che fa na sa tu se a tu no ma o fo fanga pa le ainga le nei poi fa un ne va yaso ia pe le nganga na o la ngona i lava poi le fa tai le lima tulanga pena ia wa toi pot mai tamai ti mai me sa nga ia tu ile tu le la langima ingal venga bang fa pena ia lo toi ia pata se foi manisio a inga lo fa pena ona malanga mai ia pe ol vaenga na ile lava se me silia tu mastanga la inga a se man sa o le lava ia mi se lava le ringa ta o le wota tu lata ia sofia ia o fa ta singa fo ia la ngantile ia o le fe ia no o fio fo io me alofa ia male alofa fo ia ma fa pipi e koe lo mau ka ave ka mai o mai Australia mai Hawaii America ia kamala nga ku ila ka wallet empty ele ba ka bien al ba ka ba mi la vale banero e kamanga ye o ba ya te masalo o tanga te mana a Samoa a o mai longa winga e mo fa ku mo ko ka po sa mo ko empty fo ye e ka kaunga sui fa vai ngai ka usanga fo o mai ia ka ko fai me fa kasi ka ko akula yo ia o ka fa ka nga valea lo le aringa yo ole tulanga na ia sa wa yer como mo silo mako o mai fai aku au ai se o mai fai mai to ia fai mai ia ai hui lea o so fuanga tato yai o na la ele la to mau masani o nei le ta fele le susu mal medi ai lo le ta fele suta ua isi foi tau le on mai tau apu ia o le tulanga le nai pi o le ita to nei ia ai o le fa malona mo le tunu la tele ia mata to umala a fai wa mai a sau tau tua le nei tau sanga o le umal tau sang amu ia o ma o ma le o le ai continue ia pe vale relax mo le wala Rika con le mele la se mai ale le telefone fanga ya William e lava lo ngona mala u fa tai modifa malo ma fa tai le tunga ya iti se fia po ile tamali ilan tau tu tulanga ta musika banga fa pena ya me se po ya la na ye po businessi ya tulanga pe na ile musika fo lo tulai mai nei ya ese le fai ata pe auma ya wato yo so me le tino boko ko militino lava yo ta manatu to fia fo ya malo matua o to fa ta fa ma va nga fa pena le matango fie o le tulanga pe ona ya le musika ese le matango fie ma fa ngo fie ya lava nga luenga ma fe au se man io ia o le tulanga le nai o ma to le terminina mo pe uma le ngo va ku ya o le ka fa le weekend no de ai se o manu ka ua nga le plan na va ere show
Pero ele kukungi mo ia vela vai fai na la kanga ai mo ia tulanga na ia ia fa tai atu ile matango fiole fa atu muliole ia ole foi la wa toi a sauli le tatu se matalo a fa pe fa altia maile fenga malanga ale tunga ia iti ia mo se o fuanga ia ole fa pe na tawale pini tulo baiane swafa ia o se pufuanga na te fatatanoina ia o tapenanga na tato maftanga al Masling New Orleans se fa mavai le tau sanga ile lua fe lua fa o le afaia le ila so lusu tafi le tato si fa mavai fa manvieri Christmasi ma tasanga po ia ole tamaita ia melinau ia ole lawa tapena mai o sunga ia iti o lo isa mo i fufuanga mga luenga ia se taimi o luma o le feilo ila ia ona fa mautinola ia lea ia ole tato fatifianga le na ile pole ole pena taua yo e vaenga na ole tato wa sto na ile atau nei ia no filisina pole ole tunu I tulanga ele ina tau pati le tato maftanga al Masling New Orleans ile ngata I me fai tato maftanga e me se po ia ni so fa la tu putonga pe malisi sen Marisol of Soson ia ai o tulanga ile ialo mafa na ole afa penan fatinoina le au matua ole ole tu ngata vale ia ko casa ole au tuplanga el sulua tau sanga ngai lalo o la tole o ice skating sia o la fatino le la stona nei la stona ile vai support pe na ta u lau le lau talinga ia va nga na pe na tuita pena tuelo la resultati pa ma vai el tato Masling New Orleans ia mal pa ia mal na malu la to mai se fa penga venga tato fa penga venga ile fa lava na misi o le tato official le autea finance mo le tuifo fa ma lo mal fa tai ile pulenga mai se fo ile au penga venga ile fa lava ona misia I me fa ma la to lango I le ngata ia malisi ia al Masling New Orleans fo ia va ila to fa mo a te man ma lo fa tai ia telefiango le ia ma le vevela le wa ia au la tuina I fa na fa ta fa ia ma onga foi yo le mo wantu ma tantu wa sia onga le va ia so yo le va ia so ya ona sa ni tu lo le fa ma tuina le ki mas ta ia le tau sanga fo ya u tilo na wala va ta pe na le o ngal ji ma na mo ata to finga melof le na ma to le lutu to miti mal masina te ni le wo ma ia ni masin u tilo fo I fa to afa mai pe ko fo ka mi ki na onga moni lele talinga te umanu ia so me keisi tu la mai tu ele tato ia tia malon pa na wi le vai so ta le ia o ele le la vale uma me tu nga o ngai mai ka me ki ka fo I vai vo pa la yo ai lea lo fa tai fo tato Radio Samoa o lo fa na fa le wa ia tato fa talanga ai mai se fo ini vai nga o lo fa pena community o lo fa lo ina tai lo tato fa talanga tato ki mana malvanga ia sa mole le tunu pele o se umanu ale ringa ma fu tele tato ele fo fai mai se ko ia o nga umal tato masalo a se kapani fo lele con na kai ak fengal venga ai bole mana tapuli a se umanu mana ai u ilea ele fai lava na tu lalo e moni lava le saunanga pola talinga te umanu o le atunu o lo fa penana fiona laina ma fua ona na sapi mai ai le tato company e tau po yo na fai nga me alofa le ala no ta ua le tato tolu wa fele a life o si la fie ni so la to wa uma ona fai la total sanga e na ona fa sala la ula tolu wa fe a lai o bai lunga se leni ale ngata lea o ni so la to lana paule le tau le tabale discount a la foi na mawa se leni so son yai o lo fetu na ilava to e fo ilava fa mtalanga mai tau sanga e fia yai o le au nanga lau tama fa na e pule ala voi o e mau pe lo fina ngalo pe ilava tato manu lau ti o le tali lava le yoe a le winga le fa punga e tau ma fai lava lo ni fa tau ba ina ia fa malieina ile fa malieina ai ia tali le mana onga le tunu se o manu o le tulanga po yai pe lava ele sela fa mtalanga se manu lava o ia lava e pamanatu o ia foi e taulanga langa ia tato fa pitoa nei ia en pa ponga pe mai se manu se longa ia o al tulanga o fa punga o tato special na ia pole tato promotion na ia o le Christmas and a new year pole le o tato promotions na o tato penga me alofa o le la to so tu nei se longa lava ia o ngai tau sanga fo patwa umal tato tolu wa fel penga me alofa na lenga tailea o tato trade-ins o le mea alfa solo atua tau sanga atua paulo na yaina trade-in for cash ai tau na fa tau lau ta vale mai tau po la company
Ai inga tatou trade-in po lima se lau pe o tula valtos fulu afe le tino tupe o faina atu I lau tavale e mawhai lama na tuatulu au pe atalia lau talsanga masainia. Nisi vaenga o tatou promotions pe ona il fa afe o le tatou piki up o le mahintra pe fatawina e se mai fole na afsosani o le tatou tolu afe so se tavale lava e te fatawina mai te tau fa malama ia le ngata ilea o la lava fetu mai lava tatou sosani o wani ngalo ia te oe ile tau tulia lava ilo inia yainga papalangi poni vaenga pena o lo fai lava ile vafe aloai. Tele tavale te filifili mai ai o tatou brand new cars al Mahindra fa pe XUV 700 tatou Scorpio se sila foi lunga al Facebook le tele o na tavale lunga la tele ia mai se po ia tatou SUV mo tatou matua ia tatou used cars 10 seaters 11 seaters o le high ace ia pol caravan ia ma sport cars mo along fa na o tele lava le tatou nanga pa tele tatou famtalanga o le manunga le tatou taimi vala o mai te foni lua fitu o fa o lua fitu o fa o lua fitu o Barcelau ki mana numero tasi o Barcelau pa ono lua tasi mo tatou nutua oi mana tua tatou nutua oi o lo tu mau pele le tatou promotion faktuana mo oe a fai te malanga mai e te tongi le pase se le va te malanga mai ai le ngata ilea te repurse foi po le arse le ning faunga ile fanga malanga po pensini po le alaval tulanga iai e mawhai lava na tueri reimburse le tatou au nanga. Nisi tūlanga, pala au mai le tatou numero na pe te suma maliu mai I le lua valu Atkinson Avenue, du sulbag Atkinson Avenue, tulmantonu lava Princess Street ma Atkinson Avenue neo tau o lo yelfam pensini, le Burger King leisi tua wala lo fasanga tuai le tatou nanga fatau va ale chimana bolon fale le vaino tau tua mo oe sa moa I le nei foi vai tau, mana o mia lau langolango, mana o mia foi lau sosoani, suma maliu mai I le tatou ofisa munispa talanga. Whaftai tele la whatalinga se o manu mole nei o uli mole ia se taimi tatou toe wheloai ia ai whaftai tele lava mole avno sa mole atunu pele ia ngā leile atuai fufuanga o le nei aso ai whaasoi foia mole nei tūla pekoia. Sei fu mai I manuia le fionga le alo li le pula le tau tumla udanga le jimara hu se oro se pio ne whaafunga ji sa ili susa ele nganta mo I tantou I nei I whea. E New Zealand ia ewa pe foi ia le ule atu le mo tatu ai ngalo fa mai sa mo to iwa miru tentale tasi sa mai se ulu mla le fi mo tatu tala iwa fanua I le tale tasi 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz Talofa lava, safa manu Yesu Keriso, o le whapoponga o le tātou pol kalame, o le lui tau mo e. E fia whaitau ina la mo tātou le e feso e lima. An whai upo e lima e o le fitu. E feso e lima, alon whai upo e lima e o le fitu, whai mai. A wawo tau loa le leile nei mea. Ai se whaitaanga, o se whai mea leanga, o se manu, o le ifo I tupua lava lea. E le maua I la tau se tofi le malo ke wiso, o le atua lea. A wane I whaase se ina o tau e stasi upu whatau wa. A wa o mea ia e o mai ele to sa o le atua I e whaalongo ngata. O le nei, a wane I whatasi o tau, ma I la tau. Waengalona tolu o le whasoa e winga I whaia. O le maalia o le tala lea le apostolo le karisi e feso. E kele ka walu e kare whaakusao, Iosefa po le whaakusao, o Paulo po le whaakusao Maria, e I loa e foi kupua, le ai. Vai mea ka mai e la apostolo, whai kaanga, whai mea leanga, po le mangu. E whai ane mea nga, usala o ngau e foi kupua, idol worshipa o ia oe. Al mela le fia whaatahua, ka iala longa kolu, o mengi o whai a, aua le amo whaalenga tasi. Bea anu whai atu. Ila son nafi. Wo marga ka mai. Aua ke wo marangoi. Aua ke wo marga ka pepelo.
Awa ke ua markaka makwale fia le roku. Ale pia mai ala sunga fua kau ala sko ngai o ala sa fi relax makamaka kiwi ya kango ya. Mela le foto ina tatu. Ka yala mo me faya. Kasi loko, kasi le nganga. Longa lua fa awo martanga tata mai. Longa koru. Aua ke amo fa alenga kasi. Ia fa penga onga fa malu sia ilo loko. Ile nganga nau e ke ngalue ile mesili sili mo le fa taunu inga o le mesionga le kampangi po le malo ua le ngalue nga ku inga ia po le kale sia fa awa le ma fa inga e kaungu se kaungu nga manguia le lei mama popo pe a fai ese o ko loko e ke uo mare vale lo ke uo marka ka fa vale ia peru ke uo marka ka oi o e fa ma popo mai me ava kwa la mo kwa e wa kwa pengi mange ka me ki ki ro ku ngai ai alo wo le ai o le ka ia la ka ua nga le to e fa manatu o te o e ile nei foi yaso. Do not be unequally yoked together with unbelievers. Ai mai sia ka wo ye le fia e fia vi fia tapuai e fia fa longo ile upore au ke fa wo ya e aki de ngo fa le konguro ma fa e a ole lutau le ramo o le yaso ia fa pena o no so swani la o nanga ina ia vi ia le swa fole li i so se mea tata ut fa ya. Masih
mafuai o te pese ai mawhaafetai kilisi masi na mafuai o te pese ai mawhaafetai kilisi masi na Vali vali, uami malu le tau afia, ina ua tua na ia tua le lai, tau ane sousi e te tiua, ta whao ane ia, ve liu liu ai, ile solo, ta maitai, sa vali vali, nei le laungandasi, sa sala e manongi o na tou la langa ali, mana ia le penga solo. Talo fatu le nei tula ile tapo ingo fo le tunu ya wa fo tala mo la no tapo mai le ne ori tala tumu a matenga luenga le vesio swa o mo le manu nui sa mo ile sa spuo no te sema tata pas figo pito siliato no palastia le mo mafo a fianga de pisor covid smriva ta longa au ti wila vilva sa mo wa fia le to lima pito lunga ile tu unga le tau po cycle challenge e fa fo mai follow telino ni tala o fa ali pui ngal fita ni sila fa tinonga mo ave se o swa o mo le vaso sugar fita le samia ni sila e tawana am taina la smoleono le masina ne te sema o le va le HMN cities manwanui sao so lungolao mango toina nga te fale le tu sa o poru ya topa ina ole ave se au va ile msini fa tonton wina le ulino le va po le autopilot ile te mitono te wai mo so ilungola au salong o ye te ulo pui ngal fita ile felo inga mar komiti filfilia al parlamento in Sila ile sona na fisa o ilina le fa lave e fa bem o le ave seor swa o fata o toina le time fati noin salong o ye over se Sila fita ni Sila Tony Davis e fa pule ile komiti filfilia o foto ina ila to e company fati noina le ngalwenga o nga se senga mo le ave seor swa o tsuma le luos fuaso e fati noin a se tulanga le anga o le tau e iai manisio fa ita e fa ono tolo iai mo atu ile ilo ilonga sa te ina ele tamata e minister pui puinga Judith Collins e maratu fario foi pule le leipa pe eni henare fa pea o tangato a fia anga la lata ile me ongo tole va e leo fia ile lango atu fite sta minisila malele ayo senga yo inga fa inga luenga mo le vesio tswa fa dia henare sa fa lo iai mai moni mau ile no fanga asa faria Collins o lo mo toi fa ai te malele tele ir fite tu sa malela tu wa mio a wai le ta pai ner Peter sami le fa loving ele foi sei di sa fa ngoto le va ai Samoa ai manino mai e ia ni na tangata le o fia mai e toi fa o pai o le se fa loving mo tau tele a wai le o ni tanga pepa ile fitu mo le limo ni tino mali liu o ila to sa ia lungo le va sa awina mai o la to ai ngolo fa te diatu o le va le o tako o sa uni nei anga ia tu mo fa tinoina o nga luenga ile mano nui o le vaenga mo le suasua ngar komisi su ele malo por commission of inquiry ele toliatu le pipisto le covid tu fai line o tangata pacifica mamori ta palasia le mamafo a piano le soi fo maro noina
O tangata Pasifika fōringa mai Mastani ona ve tangata Pito Siliato no leanga fianga iai i le pipisio le whamai. Pera tā ua i lele i poti e fitu sa lau i tō lau. O lea suenga sa tilo iai ni so li poti mai ofisa le malo. O whaelo ai le tele o a fianga sa iai tangata Pasifika. E au fiei whata singa whai tele, vaenga tau tama ainga, a fianga o mawhau ma le malo si maua. O tangata Pasifika fo i sa makuri iai tu ainga o tangata sa va ia i le apia, i le pipisio le Mirasol Delta, i au kilani lo ngātu tonu, ma le tau whai unga o le tau sanga lua whema le rufutasi. Ai mai sene whai le mua le whaasalonga o tuinga o tuipui, e whaia. O se tasi o vaenga o popolenga sa iai, o le o penga o mate tunga o le pipisio le COVID po le Tracing App. I suenga o papapuni so ta inga i wala pa ana pone, e tawalatu i le o penga o mate tunga. Sa mauai, o tūlanga whaali lo lilo tau tangata, te o tasi po le privacy, o se atunga lunga mastani. O le awai o tangata Pasifika i nei awala o so ta inga sa mai tauinai, i nisi, e le aini no fuanga tū mau e wha mautuai. Ta wai sa li mawhana whana o lato whaalongona i whailoina, e pole kopi ina i lalo pole download, i a sosa mea o no le whewhewe. I le tūlanga tau i o lato pepa malanga mai ini sila nei, e ulava, ina sa mana na o ai whai. O tangata Pasifika ma maori sa pito stili o na ta ieina foi, i le whai tau masina o te puninga i au kilani o le ruafe ma le rutasi. E le ngata ina no nofo wheo mai whale la iti ma ngā rurua i ngā ruanga kampania mo o mieina, le ai au whiai no fuanga mo whanofo e senga. Toi maua lalo atu whaatula ngā nau tui pui pui e whaia, nei lo isi lava i tu ainga o tangata. O wha o popo le te whatu ora le matanga alua ngara soi fō malolo i neni usila i le teime wha ua waida whai ti tinga o tupe wha alua le matanga alua ngai le umi, tolu te sanga. Ma wha ilo ai e se tūlanga mo le tō tele ato tangata e wha mawai ma le roto malilie, voluntary redundancies, a o lipo ti ai le tāla fo silia ma le pitsalau miliona tāla. Ta whari ai le tamatai o visa silo le matanga alua nga pe pure ai maachi apa. O ni isi suinga te tele stapo i ni nai maasina toro i nei, wa haafi e se whanau naunga. Ai o marino mai o nisa swinga o mo miena ina ia mawhai ai o na whaawau ngā ruanga tusai ma le tala whara tau o le tupe. Wa tūlei atu ne i tua ia lea puapuanga le tusai tasi le tausanga i lo ngā rotono le roa whamare rufu fitum. I le teimi o taula i ai le whaalau loina. O le toi whaatula ngana o le matanga o lea po le reset. Le ta whaalau loina ina ua mai o na whaatea estere po na whaatonu i lo ngā rotono le tausanga. Ina ia toi te liu ane matanga luenga i le mo o tupe polofiti. Ta whai ai apa i te whaamtalanga te sia. O le teimi whaatulanga moni leo whaatau toina eu lapa. O tūlanga le leite pe maua i le tipino ngā ruenga. O le vaskulu ai, ta talo sa ngai le matanga ruenga le tipino le lato ele ape li msalau ngā ruenga i le vaenga. O whaambau maunga ma wala o so ta inga whaona pone po data and digital ma le official tau tua na soi fua malolo ina lau tele. E whaatinoa i a whaasalonga o tuinga ma le mate tuina o whaamai pipisi. O tangata ti wira tono kore so te wata pai na le stara ila to le matanga runga mata upo le vai fafo ma fatoa inga. Ina mo mai ana fola ina tula fono pulenga fa fita por martial law. E le tono le atunu ai le toi fa solo murina le for flanga ina tula muriane. Sa fate ia le presidente kore so te yun suk yo ia le atunu ia le atunu ma tunu fafo. Ina wo fire for flanga pulenga fa fita ole ai le fola ole ai i se fola sanga sa foi le televisione po le solua. Muri ane toi fa solo muri le for franga i no tau fiera foi tu la pono. Le ngai oinga ma te sa foi le no fanga o le parmeni so. O se so upo le matanga runga mata upo le vai fafo. Ma fato inga i Sila. Ai faria le toni Sila. O la to mata i tuina ma te to ale tu langa. Mata wai o tangata ni Sila o molo i ai kore so te wolongo ia le stara i le penga. Mo le saunga le mua whemalanga inga po le state travel website. O whautua ina fo ia alofian te ma te tuia ma te tulo minga mpasalaunga. Ina ia whaawa wai o na iloa mea pumai ma muri whautuanga i pulenga whalo te whale. Wala to whaari ai e to a varu suma le valu tangata ni Sila sa le stara o iei Korea i sauke o le to o lua suma le valu o lo i la tau lea o lo i ai Seoul. Well, farmer to ina le office le tau le met service ni se lapta inga le vevela o le tau ini so no fanga vevela i tonu le tonu. Ma lapata ia ina ia whae te a o pēr vevela o le ea le tons fulu centigrade. Well, lapta inga wa farmer to ina mo le pito i lunga le motu saute mani vaenga Hawke's Bay i le fuo le vevela e Blenheim wa ia ina wha moe au sia le vevela e tosu tasti centigrade ma Nelson e lusul valu ma Napier lusul mariva.
Ria le official le tau, o la pta ingo le so, o la pta inga mua nei mo le vai tau bevela, o le lua fe ma le lufu spa, le lua fe ma le lufu rima. Talonga! Wa to le to lua o te wila mi vai mai sa mo to tali nei le tulu. Ma le kele o me sa la o ina mai tu nga wila mi vai te o le Lake Taupo Cycle Challenge. Ina fai ngona vaso. Le sa la o fia ile to lima pi to lunga sa mo o si le tini. O Tyrell Collins e tu fito sanga. Sa tu lua le tu nga le tu paoli le tu nga 5 kilometer mamao. Ile tasi le tu lama to su to minute. O Erlen Muritalo e simala iwa te sanga sa tulanga whae de vaenga tu unga tamatai. I lona taimi e tasi le tu lama de fast pulona minute sa whama wina. O le president o le whawai o Willoughby vai a sa moa le New Philip Moore sa i whalia. O le ato lua o stei mo le wa a wai le atu unga whewheo ni sila. Mai sale le tele. Mai e ta wai o mna o le whawai a tina aina ni a lato lava. Au te Willoughby vai wharo to e whale. Ina ia awai nei whalong lango sa moe au te Willoughby vai. Ia tunu i whafo. Ai whaari ailo nā nganga whiawhia tele i le unga sa eto mo whainga Collins ma Muritalo. Ai mai seile tau a vea le leo le ngō Samoa. O le ngata le teimi o le tuunga, a o whaapea ma tua mai o le tuunga. Ma a vea ila na wha malo ia i la ua ai mai sei, o la ainga sa ngā rue malo se visosoni a la toleninga mta penpenanga mo le tuunga. O le tuunga no na whasuma leo no le Lake Taupo Cycle Challenge. Sa to sina mai ere whai tuwafe ma pio tangata e tau wā. Ai, i le ngate ni sila nei, pape matunu mai whafo. Lata li sa pulteu sanga taru mai ana whao Esther Champini no langi ai o lupe sori ai lauri Joseph Parker. La to e fusu nei mo le pule paleli. E le vai ai o vai aso talafe a vei matala stala lau au a whamao ni e se pari no lilo sai ai. O le to e whatula i mai o le tale ni whai pelea Parker o to e a vei o ia tumunga le maunga. Ne heo le a fusu ai le Champini no langi le pangmamawha le IPF. Daniel Dubois o Britannia. I Saudi Arabia, i le asolusu no February. O le pusuanga o le ave mapanga pa o popo le fitawinga le vao a toa Peter Bibb, ma Dimitri Bivol, mo le Champini ia e o le rangi lau panga mafa Undisputed World Light Heavyweight Championship. O Dubois sa mano le Champini la IPF, ina o mano le Toyota Anthony Joshua, i Wembley, ia Setema. O no Joshua lai le o toi fina mo seisi la pusuanga, le o forai lo o paka o le isi o le a fusul Champini. O le fusuanga o whaia e wala te sport no sanga te alo na malo o Champini o langi na WBO. I le panga mafa le sta mano malo ia Andrew Rees Jr. Ia o Kilani. O Kilani to wa o mano malo le winga mo mo pe tai o le taua o le taua. I le vao le o soka fowali, ma le o soka pito mruia de tonu ni sila e le tai o na uma. O au soka whātau tu e lua e au te roa tu sia nei le tulau e lua. I le whae kore vaso nei, pe amalanga mai le au o le Wellington Phoenix. O Wellington i au kilani nei, i se taung whainga e manu malo i le tupo le tamarasanga soka le A-League. Le au e nei. O le au soka whau o le Auckland FC au kilani, o siriatu le mea zei ai mai i manatu. Sa iai e o lava foi i ni valo anga te tele i ala tūlua i talonga i 5 momoa, le o sa fa ia le fa tum tumongo le fa tulanga no awal tamersanga ile limon ta alonga momoa e le se faina mali tuma ta ina ele sopo ia lava le lato net se polo mai se ausa lato ta alo o le o se silo le soka au kilani Nick Becca o ia langona ia le tele ni stali inga la ia nei le va au ta poi ani au soka lua ani sila ia mai le ia ar fa unga na ta to tala nei tula. E tonu lo mo fa fong anga fia le nei tula le tau i ale nei oli ia ma ia mau lava se to fia mali e tantoma so i foia. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Ali for many
ele male fia fia. Ai sa ai male fili, be ai sai ni mai ela ititi. Oh, awe ole tupe esu engata. Tinga ole timu, fa apea male mugala. Sisi peni male kolo peni, be ato lau palen. Chusa ole lima pauni, ile masina atoa. Chusa ole lima pauni, ile masina atoa. Se fonga malina Robin Curry le divine la woli mala pese o le tupe ina o se fulu mala ono midu tu ta ni ya le tula e tasi fa te tu le sunga ya se ulu mala le fi mo anta tu tala e pe ona sa e fa funga tu le ya woli mo si si ya fa poponga i le tula e lua ma lo nga no ma lo le ono sai vi fila nga ngolo fa tasi mai ya le tu ta ya lo fa le ka for you ya wa fo i se fa ma tu mo i ta tu mo le kirisi masima le tau sanga fo le lu ma ni talo fa ma lo nga lu o mai. Alofa, ya le manuia lava fafatai wa mai la fionga. Ma na ia le la ai le se tupe ioi. Ya le o le wa foi si de va ko vala vala ri alofa o mai le tau tu ma le una ngal ka for you ya me se fo ia si ko ingo ani ya ma le tanto o fingalu. Ya o lo manuia lava mato umale alofa male ngal le o le atua ya lo manuia for ka for you tele tatu customer o mai ma faila so sa vale mas lava tanga talu sambo. Ya le ya au mai se fa manantu o lewa tanto ya ile masino te sema le masino mulmuli o le nei fo i tau sanga to e lus fu tasi aso kilisi masika ko o le se fa apito fanga solo ani vaenga e on sila fia samo. Ia, tala fala Samoa i tu fala langi o whenmea no whafonga mai ai. Awa nei ngalo tatu whapitoa o ale Christmas nei e o atu mare tolu afe tala al tupe maua pea e su mai mai whapea mai na e whalongolongo mai tatu whasalaunga le lunga le tio. Tele tatu tā vale la iti, SUV, lima no fua, fitu no fua e pe meni a mata mai le vai aso i lalo ma se lau tala fitu iwa tala o iai foi tatu youth ia pe meni a mata e o atu le se lau tala lon pa ulo alo el tatu Christmasi awa ne ngalo su mai loa ne e misia tatu whala wiloa ma tatu whapitoa o alo. Malo va o tanto te mi tala e miseri le tanto wafo ia le tanto tu sianga i ndui le malo sa moa alo. Ia, awa nei ngalo e te tala tātou i la songofua i la sa e mai le iwa i le ono i le afiafi i tātou tuatusi o le tolu selau Grace Off Road Manreua ma tātou numero telefoni o varselau lua lo fitu whai o na walu awa nei ngalo fesili mo lofa pa e vili mai. Ia, manui e telegan wenga o whianga iei tātou toi whiloa i fo ilwa i osfo. Ia, whawhetai lava. Ja, jo fa so fo alle to met ja lof wa vela wo ja ma fonga tabel boli. Alle to to ma na ngada ka for you. Ma wa ina ile to lo Great South Road. I manu rewa wa we over lo fitu 5 on vanu over lo fitu 5 on vanu fa tala van to ile tamale o DJ Noman. Ma sano le uso ma kuale o COC McDonald. Longa wingala o no mane Licky McDonald pau le manta i tupe fo i lungo le tele ni vaengo le au vale pau Josefa o papo malo mana tua fala amelia fa moana male tonga pa ua i le lau mua i pori rua o ile sile i Marietta le uso ya Chala Smith le uso leo Wayne Smith e mai fo ile ngo le si Smith leo ke mangua ya nga ya mau tu mana vale mau tu le divine ole o ia malo o mai o le divine ole so o e okay yo e jo fa ki nga ya ki oe ya kango e hafo e sele o ri nga ma fa la ven tu lo ma fa o le o to ya o seanga ona tanto o le le kirisimas ile nei fo i tu sanga pa vivian tu ia le Nato Brothers tasine o fa tunga e pe ona taina mo le temi mo ile tu ala Radio Samoa ile a waulia na nafi Manatuai ila toa fa ilangi fo launga o le antanto le mafutai ia Sofia Fia o le rito sanga o le pese wa fa ingoina la ulupe ua le olo.
Ioi, ua malanga tu o ye le malanga le toi fo mai. Ai mana tu fo. E ia le va nga le tante mafuta. Wale vana malanga o la tu wanganga. Be o se sala a se pangota. Tu fesilia I pe ai sea. Leo ti o se tui na tinga. La urupe ua leo. Ua mafuli le la amsa fa a paolo. Le pale ua le so. Mo tu le fa a so. Ai pule lava o ele a tu moto. Lo wali isi elo fa mai ua o vai vai. Fiu e fava senga o ne tinga wo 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 ya. Ua mo atu le sa taula ya yo le va ai. Atua o ona le de ipu o o winu ai. Mai mau pe ana ma fai na toe niu le tai. Lo leo ma lau kitara se yo toi fa lo ngota si ui I le te lo ua e fai pese a I le lani. Ai o no lo misia o oi e mafu ai lo tani. Fa a feta I manui a le nei ua o sapai. I le tale ni sa e fina ua o sapi. Mapui e le a ai o anganga. Tofa o e manui a lau malanga. E ui le fai o se sala a se pangota. Tu fesilia I pe ai sea. Leo ti o se tui na tinga. La urupe ua leo. Ua mafuli le la amsa fa a pao. Le pale ua le so. Mo tu le fa a so. Ai pule lava o ele a tu moto. Tie o filo tui tuunga mau fe elo manu manu ase awe ave ai le safari ma uo le samawai le fia fia ilo unelo le safatari ya weba ma ipo tinga lava lo le ama ai le manolo awa ya fafanga ipo mafotuama tama wa omisia le tatwa mafutama ai fa mangalua isho vai vai sifati wa sala tafi malala malanga maua sono foa imana tua pea we italo sama silonga ua umala umanava e uila mo se ko fa ke no sa fa ki e kau e u sama le kumbai fai la ku yama fa senga ku la u foi pule fai ko kasia si esi. Ora wilo ai fare un koru fu e mare ko si ala ko se fai me ka la le bali io lang wa e mole u le sa wa mango ma fu ali wa u fango ele ai ku vasa rangi ai fingao me wa e la u fa ka kaima o kong sa fo i no nganu wa le mu si au la mepa ka ro fa i ka ma fu ka wa u mangu mala o sauki ai o pa o ma fare kala kala yo ma fa kianga o muku vangu mala o le la ai le ma kuroi ma ka o mo ngi o langa pe anga ma fai unga koe a maka mai maru e pe anga o se aka ai se koe kila i pe ama kanga ka fia koe kilo a kusi o pau au fai pa se o langa kala i kiri ai ma o fisiki so o a pe se i o i koe maka fa ma ngalo lau e kala kili o pe ke ka se kala o ki ma o fau wanga sa ka wairo ngi o langa o lau ka lengi ma unga ruenga ki fa su mala marapa io mo se ro ake piko ko ka o ku ya la me fai maro ai sa u ya si ya o si ya fa ma ku ya ma o e o e u le fai ngata be o se sala a se pangota tu fesilia I pe sea leo ti o se tui na tinga la urupe ua leo ua mafuli le la amsa fa a pao le pale ua le so mo tu le fa a so ai pule lava o ele a tu moto Super Valley now le Nato Brothers ele ni vango la muli la lupe ua leon mana tuai ila to ainga wo me ma sani pele loto manganga wa tatou le mafutai au sani atu mo aso fifia o le nei fo I tausanga
Ya, wala malama fa i fo inga a onga le fa na ule fo i sanga lua fe los fu mo le fa wa va ia fo le tele wan tato wata i lunga o le social media ya ma le tele mo me o fa i longa fa na ule ngata i leo tato ula lole ula sukalaki ke masano anga fa pe ma fa inga ko i mangi ula fo i kanga suka mang kanga fra mak o fa fo i manga Guzol mele ika como kwale manga wale sila kikirang sukalaki ris ya e fa malo antu I matua ya le nganta I leo le fa na wa onga ile tau ma fai fo ile ni tau sanga afia na no mana fa ele ile va no tau no antu le manto fale ai pa ua kolo ma email o vai tu o le li poki lo wa kari I mai ile a onga ya o fai tau wailo ya ufai tawa tu fa pe manaya ila le si mata ya e tu se manaya le si fe lolo le tau fe lolo la titi le e tu manaya vo ile le le mela e fo le o ke le lo po ke akapo ke fa ni iana ya lo fai tawa tu le si li pot ai fa mele tala le fa ya o lo wa tali ele ngata ile file mu ai ole matua tau sa afia wanami yo o fa longo ko ke mi toni o ka solo mak yo solo wa we kene ka waso pe o fa maka ye e jo ye ko ke fa me ko solo mak ko ka ngo ko solo marker fo o ko fa ka on tala le al fa ya o lo wantali ele ngata ile file mu o le usita o le ko anga foi o vape wo e kusa ganga kare e ke foi ele kala foi le o lo wikanga mamau a wai ke fi wo vla vala au ngai yo lua mingu ke ko vala ko lu mingu ke ko vla e ke kau kuang elo ilunga ai li mai lo au fa apia au fa ya kuye au fa ko nga le la nga ma mo moli la au soli malo ngo fa malo ya nga fingo wa ku la ya fa malo ya o la fo ila wa ba kuye ya ya la nga luenga fo le fa ya ile ya uli ki si mas ya mi se ya wai o me ni utam soli se o ke fa ku a ele mala mai o la ko winga e va veanga e koe inga pe e ke lo makua ia pe ke sprake nei fo o ve ko no ma ngai ya lo ri poki ma lor kam fa ai ka sien mero ku fifsi de ya o eri gams mai o la meri ten o va ke le lor ko fo ya o lenga au mai le ri poki de pe mo il ka le fa mai e lang ka awa le fa met ko fa ya e ringa kai lo fire mu o le causa a fia o le kamale lei o le loko alofa bla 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 ala me kere ja wi fa il ka ko fa ni sia wa miu a fa met kala ka ma va a wonu le e pa o si kai di o le e o so na le fa ma ko le la ma ko yo le la va ko fa ngame yo me ranga ya o ki sa lo fa yo moero o ki sa lo fa o fa ipero angare va vero so fa marcava e o le ria ma miringa i o la ko pokua o le winga la tala le ya o matuai a fa ile le tele ia pena tau fa le tonu le titi le tau mawhaia nei a tātou whanau le ni tau sanga. Aua e te oso I lau whaari. Aua e te oso I lau wita. Aua foi e te la fōni upo mamafa. E o mai le matua o lau wano. Ia pōni a tātou whanau. E le mawhai ona tea e se mō lātou loto, mō lātou wanganga. Mō lātou mawhauwha. A fai e te fai nei lo wantali I po lo wafine. O oe o le makua le anga le am. Lua tau sanga tua le lumana. Na pawana o le me mantua e lo wantali I po lo wafine. O a ue le anga.
o longo winga la. Tu so le mafofona o le tamaititi la taʻitaia mafuta i mene o tamaiti mawhanau. Lua tausanga muri ane. Na ewa ia tulola ia lea. Ua a matana mo i mailau tala le na whai e. Ai ona o lena e whai ilo walo po o ni a tātou whanau. I le teimi o lou le fia. Ma le teimi o leita. Na ewa ia tulola ia le walu i kengi. Ia po walu fo i lele i ka inga. O le fesili la. Ai se ale mea walu ai whaapea. Lou antari. Po o lou a fine. Na mafua mai fafo i o le mere ngalu i le aonga. Pena mafua i lau upu malau tala. Le ana lafo i le taimi o louita. Ia, o le na. Ia i foi la malisi menga kupu anga po. Ia e sei umafa makala kulanga le wa afali tu laintas. Ia, ai tautua na ma tātou. A fai ele i maua sau skola sipi le kaiminga e aonga. A wei ke karangoa fa profesa i kamati. Ia, a fai nga e sa o kanan ko inga foi le nga wa ai ku le poki o nga kari. Nai sa wei. Ingilisi outstanding. Maths outstanding. Science outstanding. Sa uro mala kari o kamalo. Ai fa ku kama. Stop. Ka foi la. O longo winga le mea le o e fai dau. O ke mi pirio ko ingilisi. Ku i fafo. O le science. Ku i fafo. Oi. O ngu mela. Kuku i fafo. Soli. Ngai anu e le aunga ki kuku i fafo. O le meana. A fai ele i o lau tama fai. Tātou ia mātua. A fai kere i kū foi le runga mau useipu. Ia kau fua mai i lau karango. Ai le wha pevura fa mai. Lana me ko kere o. Wai vai kore wha ngaua. Bai. Te le ilo atu tinga ina le wha naua lau tua oi. Ia po o tangatolo tau e kāle sia. Po o tangatolo tau nuk. Mea ngai mau. I lo waru so o runga Facebook. Alu, usave. Ngalu, usanga amakala usave. O laike aka. Ai umangi whamai, vivi, wa amakang kaureanga loroko. I mea ngai ke vai a koe runga inga. Alai o las kangame, ala le rifa, ya le la ka lua ngai reko e alu e whir kangame. O le Ardas Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Femalanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le Ardas Travel tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le Ardas Travel. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā vale lau iloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e whainga luenga tū mau, ma le leilo suafa. Whaingo fia lava i le Car for You na fisosoani mo oe, maua le tatou cashback, pe a mana mia le fisosoani. Ta lofa lava Samoa o a whaile nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysau Frontman Rewa, pe fraso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu pa fisili mo en po alofa. So whase fua. A umaloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whanatua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Talofa Samoa, wa ule nei o kasu tialu, a wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
o te fia lava fa felo il tatu tunu e le amatanga foi le yaso la talata foi tatu le fa ai ungo le tausanga ia ile alofa ma le anga lei o lo tatu tuo i langi o le yakopo e lua le foi pumua mua e fa pea o uso e aua tau te fa ilonga tangata ilo o tau ta ofi ile mata upu o le fatu tua al tatu le sonala le asul nei fa pea aua leva ai mawalalo i isi tangata i o taatele i o lea mea ile nei soifuanga ma le lalolangi le tatu te iai aua i loa e o tangata umalava na whaia e le tua talanga tu spai e tu sa fo i ma tatu taltanunga i le tua a whaila o ia na whaia tangata umalava o lona winga e le ai lava se tangata ia e le ai sona taua unu winga e sa o il tala masangi fo le ki whaalunga so i tangata matua e le ai lava se tulou e vale i luma o le silafanga a le atua e talu ai le nei lalolangi ua iai le whaatulanga na whaale lalolangi tangata e fua le tāua o tangata ia male amana ia o tangata i lona tūlanga e fua i mea na te maua fua i le ilana ngaruenga ia amana ia lana ngaruenga ia ua paai maua i tangata fua i anga vaa o tangata fua i lona i ona duty peita ai le unga le aso tātou malava o tangata soifua na whana nau mai tātou ona ole fina ngalo le tua ngā mafuainga e sau e li statu po kalame lena lena le i mawai atu nei foi ole purpose na e iai le lalangi le nei e umai fua o le tua wa o le tua sa ilo na mafau o e tatau ona e whanau mai so ele umala le aso e umai fua ia e tutusa tangata uma e tāua tangata uma a wa o i tātou na au mai e tātou e le tua i le lalolangi. So, o le mea e mo mia tāua tangata, mea sili na tāua, ona o tātou o tangata soifua e tutusa i tātou uma, na whaia i tātou e le tua. So, se tangata soifua lava la o le lalolangi, e na te mo mia le mea lea, o le alofa ma le amana ia. Tātou uma, ka kuke manga o mia, i alofangia i tātou, ia ma i amana ia i tātou. We need to be loved and accepted. So se mea lava, so se potopotonga lava, so se ainga i ein tangata, o le mea ta ue mo mia le mempa o le ainga, o le alofangia, ma le talia o ina o i tonu o lona ainga. A sue se mafua anga numeratasi e sili o na whaingofie o na te vai tangata mai so se whaalapapotonga, malu esel tangata mai so se whaalapapotonga, o le mea lea ina uona i loa, ua lea lofangia o ia, ma lea mana ia ina o ia. Winga, o mea sili ia o na mana o mia e le tangata soifua, o lea lofangia o ia, ma lea mana ia ina o ia. Mena lena ma fai mai kala tusile sa tatou fai tauina nei, fai mai, o usoi, a fai e ulfale atu ia te a fai mai, a ua le whaailonga ina tangata ilo o tau ta ofi le mata upo le whaatutua, a mai lo le mara whaataita inga e le apostolo Iakopo fai mai, a ulu aku kangaka kele me o ngā kingo o ngā mama o ngā kaukalinga, ia o ngā pongi a ulu aku tangata e tele anga mea, ila au kou potonga ko ke kali le leia pe e afio mai su mai lo wavale ave mai ai a ulu aku tangata mativa ko ai aku ele angala ona lava ele isenga luenga taulo ia ke fapea ia mi fo ela lo ngofo mai kalanga la paskolo fai mai lo kala la paskolo wale angala auto me fai wo to fai lo ngaina tangata ele le finangalo ele o le finangalo le tua so le upula mo oi le asol nei o le finangalo le tua e ui e ia le ufa pe te tau whaaloalo i e te tau i le whaaloalo. Ai ese mai le melea o lo lea mana ia o tangata ia kanga kai wa kauinga ua mawalalo ma lo tango ia ua whaailonga ina tangata so se potpotonga e te iai ia tā ua tangata uma i te oe awa i le ungo le aso o tangata umalava pe mawalalo pe le isa nanga luenga o le alko inga mea o le tangata soifua na whaia le tua e tā ua o ia i le tua wa o mai lau fio ina ia ve ese lea langona o le whailonga ina o mātou tangata ia tā ua tangata uma ia te mātou o lou lea finangalo whaafita Yesu, amen.
le na le hallelujah worship team mal pese o te pese tolu ngan to ile polo kalame ole arito ole ola fa te antu ile sungal fifi au ya pasta Rafael Copa mole tanto fa la e au le vai ngole au e fianga ye manga wenga tute ya ma faivalo filima ma le tele fuanga ya tonu ona wa amantana fa eu fa tonga foi le mo me alo for kisimasi o fikir ka ko po ngi sir ngi kausanga yo yanga va ve ye o vi foi te wa lo anto fa ilo fa ta matia ia tu waile na tu pe tono lo o tupe yo ia pe tia ia tu foi malau ka yo tia ia tu malau telefoni tia ia tu malaki o lau ta vale kia ia marko ingarenga ruo e kusengar kango ko le isi wale la valfaso ke ia le wa so mai foi le si ao nga e al wa kwa fa ola ka e al e kia isko inga so si so ye ku ke fa penga me la ka o me li mas ma la tu le so ya sene ko te sene John Leot ya ma auto mole ma futa mai le so ya Filippo Pinati Williams ya tonu o lamu toi anto tolo na malo sia na fala awia na o kama mau mai leva ila tunu ulen fai malanga tu ya wa lava ya lona soifo malo ina sful fa medu te tale luan ta tu tala i vai fa no sa mai mo fa silsilanga lewa tono mai ni sineo tātou whaalinga ma whaasilsilanga wala vai ala nofisi le fia fo elo o tau paia ma lo o tau mabalu nisi fo fuanga i le whae ngole riva yaso ia misilava ia nisi o loa mai le tautua ala radio Samoa. O le tātou whaalinga mua ia pēla wana māsini ai ia le tātou tusi o le vau filifili ma le tusi o le songa tau tonua ia mau whainga mea lofa o le nei fo i tau sanga. Aware ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fantasi ma le lo minga o le vau filifili e mawai fa alupenga o Samoa i se sifo tutuila mamadua o risi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matafa i o le matangi le whainga o wha le valawe pe o wha i puiponga ma liu le o si o singa o a inga ve sila whainga o paolo o si i wha alo wha alanginga o le e a o i ka le sia ia ma le tele o le ngangana o wha alo longa e fitu se fulu tala le tau na o official level radio Samoa i le tolu ono Hobo Avenue Marukau e maua tuai morisi fa mtalanga wala mai taimi whainga luenga e leo le tau se fulu lua il vai luanga o le po lua ono lua tasi lima i watolu lua ono lua tasi lima i watolu ia pētanga iane i lunga o penga tafa ilangi o le shop radiosamoa.co.nz shop radiosamoa.co.nz e whai mai eisau o ka whaawhitai. Whasilsilanga mo le maafutanga le sangata ana Basilika i Leulu Moenga. I le ava ma le whaaloan tele lava e whaasilsila antua i le paia o le tātou maafutanga sangata ana Basilika i Leulu Moenga. O le paia lava lea i le laltai o le o tau whalea ana i le toiva e tai lau tau whae le matua na tongi lau whitalenga alipia o le ua e whaalanu ma ave. A fio soa e malalangi maalo tu ia ana ta malalangi tu yoti matau alawhai whapea i la ua na whainga e meise oi leo Moenga o le tu mua whitalai. Ua mātou tau au ina nei le tusi mai Samoa i le ka le sia katoliko i leo Moenga te talo mai ia mosa tātou so swani a wale toi whaafawina o le malu tā puai. E wala atu ai lo o tau paia malo o tau mamalu i so se lo Moenga katoliko o lo alala mapapa au i au kilani nei. Maliu mai su mai ma fifia mai tātou whaino ai masoala upule le tusi e pei ona tā ua. O le so e whanya i o la stora i neia so fitu o te sema lua whilua wha i le no whanga masani o St. John the Evangelist Parish i le tua tusi nao le sfuluwha o Tara Road i o Tara Lava. O le taimi o le afo le se fululua i le amauli. Taiolo se nia le wha se silanga tā ua le rai le fionga ia pātele Michael Alipia Enderman o le tamā wha le nganga ia anto ai ma le fionga ia tau alawhai lo le sio le ia tau le sā o le taitai fono male lau.
Whaasilsilanga mai le tūmalo o si umu. Whaatuluan tusa moai au kilani o oe o le au mamala. Whaatulima fo'i feo i o le tala lelei whantai fia tulona lava. A o se wala au whaapitoa mo le nei tūmalo o si umu. O paolo fo'i maringafa ma tau te maluai. O se lau le lei fo'i le nei whaaputai ai lau ma au i le pōtau ma vai. Ma tama o le lau mo so oi mai Samoa. Ua fo'i malawaa wo o yo. O lava o la to woso, ia o naisi speni foi na o tauanga lele iai whaafutai. Sa antau whailo le tusi mai le tamasea o mani noa, le sunga ia saili iai, tu maai ma tawae tu maai. O sina se leni mo le maontau le ngā nuenga, male manu tā puai. Sa whaasolomuli ona o lo o tausi le au lakapi. Ia tantun nawa ia o tua antu ni ngā ruenga lelei, e toi a mata mai ai isi mea e sili atu ona lelei. O le taimi lala nei, e wala aua tuai le loto mafatia, ma le whaavau lava, si umue au kila nei. O mani no lava o si umu lava lea. Ui lava o lea ua alu lana whaalua, ia au talitonu e toi oso lava le mea whaleanta. A fifio mai, maliu mai, i le lawa o tu tula pou olo, i le asa nei le afo le lima i le fiafi, le aso valu leo te sema, tātou whaise tala ua lata mai le aso o le alofa, e anga le lei iai, ia si singa, i ai singa, oi ai anga, e anga le lei iai, i ai singa se tala mai sa moa, alo matama whanau a mani noa, a whai e tele a wai i le mua, ia oso loi tutonu i lona lua, wha moe la tātou whelo iai, i le nā so tau poina, wha tele, o le tuatusi o le se fulu lima Emery Avenue i Mangele, o lo se ni e to whaiono tupu o la lafi tu la, ma tu u tale pa tu la pou olo, mo le tu ma lo. Modisi whamtalanga, wala wane le o lua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono. O lua fitu, lua ono iwa, fitu wha lua ono, wha fritai. O le taamalisanga kirikiti a le pimka. Mō maafutanga ma au kirikiti uma e fia awai le taamalisanga a le pimka lua awhiluarima. O le awhaia le tātou fontanga i le doafuanga masani i le nati o Tara Park i le aso lulu aso se fulu malatasi u te sema lua awhiluafai i le afo leono i le awhiafi. O le alavaso o le ailoai ia le aso e amatai i le tātou taamalisanga. Manisi o vaenga uma. E winga i le tātou taamalisanga mo lo si la fia. Whamole mana tō mai lau le stala ia mo lau au kilikiti. Nori si whamtalanga whaamsota ifo ia lili o Nancy Pālelei i le olua tasi, olua tolu, o iwan tasi, whaiva. Olua tasi, olua tolu, o iwan tasi, whaiva. Ia po o vui pe telo stars i le olua fitu, tolu valu tolu, ono whalua. Olua fitu, tolu valu tolu, ono whalua. Whaamtai o lo seinia, e sola sa uta whianga o le teifono o le Auckland Pacific Kilikiti Association. Ia, o le isi an tātou wha silsilanga lewa taunu mai le nivaenga le aso, wha silsilanga le nei mai le mafutanga le fiango vaie i sa fanta. I le awa male wha aloalo le tau wai e wha silsila antua i le mafutanga, a alo matama whanau le nei nu o vaie e sa fanta e wha pēr. Wa sina le ngalu o i te fo i whanua lalo, i le tātou whainga malanga i le nei tau sanga, o toi o seanga o na tātou tu vai lea i le wha i unga, o le lua whelua wha. O lea e wala awa tua i le tātou mafutanga, ai mai se fo i nisi tama whanau, a le tātou nuu i au kilani, a whiwhio mai matala mai a au, tātou fia whaatasi i le wha mwina o ngā luenga, a le mafutanga o le ni tau sanga. O le awhaia le tātou mafutanga i le astronai nei a so fitu o te sema, i le tulai tasi i le awoli, i le no whanga masani o le lawa o lutui manga mau, i le tuantusi o le wha Lineri Place i Mangele. Wha Lineri Place i Mangele, te talo i le tua i a maua lo tausoi fua, manuia i a tātou te whilo iai le aso i lona alofa malonanga le lein. Morisi whamtalanga i a whausota ifo le tātou numera lea o le olua tasi o iwa 5 lua valu. Olua tasi o iwa
lima lua lua valu whaafitain. O nisi nao tātou whaalinga lau tonu mai le official radio Samoa le nifo i vaenga le aso a wālava ia le longa pui ali i o lau taupa ia malo o tau mamalu e nisi o wha moe o le nai wha pele o na sauni atu iei le wha iunga o le nei fo i vaiaso ea vevela le la ka ro whahi i o e wha penga umar mele o kilo ia ne ka woina o kamale o no mane ia mara o kama Winlaus e o e holiday e le o le me vui le kausi ngi o iei le sivaenga e o kui panga si o kausi isiri teti o kou mawhau sole Radio Samoa. Taslima Ivatolu Amo. O Jalawan tui lau whinga luenga le Field Rubber Limited in ngai Mahanga Drive. E wa befo ia lupe bilitanti le itu. Ua lasi le paulasi. O le mahutomi le fio ango nuu li nai America Samoa. E o amai o tau i nai ngā o. O le siki maari a mantou i ngā i. No for oi mau fau le chama fuchanga po ofea sona iunga inei chala te avea e fili uo pei o me matani fale anga icha aole nei o tino po tatani te hiro a mi se asa ba a chau no o chamana Why me alei alabe e fiti lava e umine o pe te hiro a ise asa ba a chau no samana why me alei alabe e fiti lava e umine o pe so whaamau le tātu una tala se ia vangana leo ti si ngā wa e la ima le anga umama le paaponga se avanoa mo ita se io uta ua tuai te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao Why me alei alabe e fiti lava e umine o pe te hiro a i se asa pa a taunu o sa manao why me alei alabe e fiti lava e umine o pe Tonu se aso Sabia ilo umanao Te siringia matani Tisanga po o lelaki Se ita umai Ya ita uteno fotatani Te hiro a ise aso Ba a taunu o sa manao Why me alei alabe e fiti lava e umine o pe te hiro a i se asa ba a taunu o sa manao why me alei alabe e fiti lava e umine o pe te hiro a i se asa ba a taunu o sa manao why me alei alabe e fiti lava e umine o pe te hiro a i se asa ba a taunu o
o sa mana Tua I te ane I ala mea E piti piti lava Ei uine o peo pea Malo na sai fonga boy fa talo fatu le nei tula ile tapo inga foi le tunu ya wa foi kala mo la no tapo I mai le ne ori tele tumu a matanga luenga le vesio swa o mane manu nui sa mo ile sa spuo no te sema tata pas fico pito siliato na palastia le mafo a fianga de pisor covid smriva ta longa au ti wila vilva sa mo wa fia le to lima pito lunga ile tu unga le taupo cycle challenge if I from my follow telino ni tala o fa ali pui ngol fita ni sila o fa tinonga mo ave se o swa o mo le vaso sugar fita sami ni sila e le tawana am taina la smoleon no le masina ne te sema o le va ale HMN cities manwanui sao so ngol au mango toina nga te fale le tu sa o poru ya topa ina ole ave se au va ele msini fa tonton wina le ulino le va po le autopilot ele te mi tono de wai mo so ilungo au salong o ye tai ulu pui ngor fita ile felo inga mar komiti filfilia al parlamento ni sila ile sona na fisa u ilina le fa vlave e fa bem o le ave seur swa u fata o toina le time fati noin salong o ye over se sila fita ni sila Tony Davis e fa pule ile komiti filfilia o foto ina ila to e company fati noina le ngalwenga o nga se senga mo le ave seur swa o suma le luas fuaso e fati noin ara se tulanga le anga o le tau e iai manisio whaita e whaona tolo iai. Mo atu ilea ilo ilonga sa te ina ele tamata e ministar pui puinga Judith Collins. I maratu whaarion pai pule le leipa pe eni henare whapea. O tangata o awhia anga la lata ile me ongo tole waa e leo fia ile lango atu at fita i stamini sila. Ma le lea yo se ngā yoinga whaia i ngā ruenga mo le ave seo tuau. Whaari ai henare sa whalongo iai ma i moni mau ile no whanga. Asa Faria Collins o lo mtu ai fa ai te male le tele ia fita tu sa male la tu wa mio a wai le ta pa ina fita il sami le fa loving ele ai foi sei sa le fa ngoto le va ai Samoa ai manino mai e ia ni na tangata le o fia vai to e fa o pai o le se fa loving mtu tele a wai le o ni tanga pepa ile fitu male limo ni tino mali liu o ila to sa ia lungo le va sa awina mai i o la to ai ngolo fa te diatu o le vale o tako o sa uni nei anga yatu mo le fatinoina o le ngā luenga I le manua nui. O le vaenga mo le suasua ngar komisio su ele malo por Commission of Inquiry e le taliatu le pipisto le COVID o whailo ai o tangata Pasifika Maori ta palasia le mamafo a piano le soifo maro noina o tangata Pasifika e fōringa mai mastanyo na ve matangata e pito siliatu no le anga pianga iai I le pipisto le whamai pera ta ua I le ipoti e fitu se lau I tolau. O lea suenga sa tilo iai ni so ripoti mai ofisa le malo. O whaelo ai le tele o awhianga sa iai tangata Pasifika. E awhiai whata singa whai tele. Vaenga tautama ainga a awhianga o mawhau ma le malo si maua. O tangata Pasifika fo isa makuri iai tu ainga o tangata sa ia I le apia. I le pipiso le Mirasol Delta. I au kilani lo ngāru tonu ma le tau whai unga o le tau sanga lua whema le rufutasi. Ai mai sene whai le mua le whasalonga o tuinga o tuipui. E whaia. O se tasi o vaenga o popolenga sa iai o le o penga o mate tungo o le pisar COVID po le tracing app. I suenga o papapuni so ta inga I o wala pa ana pone. E tawalatu I le o penga o mate tunga. Sa mauai o tūlanga whalilo lilo tau tangata te o tasi po le privacy o se atunga lunga mastani. O le awai o tangata Pasifika I nei a wala so ta inga sa mai tauinai. Yanisi, e le aini no fuanga tū mau e wha mautuai. Ta wai sa li ma whanau la tu whalongona I whailoina e pore kopi na I lalo pore download I a sosa mea o no le whewhewe I le tūlanga tau I o la tu pepa mlanga ma ini sila nei e ulava I na sa mana na o ai whai o tangata Pasifika ma maori sa pitu stili o na ta ieina foi I le whai tau masina o te puninga I au kilani o le ruafe ma le rutasi e le ngata ina no nofo wheo mai whale la iti ma ngā lua I ngā luanga kampania mo o mieina le ai au whiai no fuanga mo whanofo e senga Toi mawa lalo atu whātula ngana o tui pui pui e whaia, nei lo isi lava I tu ainga o tangata.
O fa o popo le te fatu ora le matanga lu ngara soi fo malo lo ina ni sila ia te me fa wa wai pa ti tingo tu pe fa alo le matanga lu ngai le umi tolu te sanga ma fa ilo ai se tulanga mo le to tele ato tangata fa ma vai ma le roto mali voluntary redundancies a o li po ti ai le kala fo silia ma le pixelau miliona tala ta fa di ai le tama tai over se silo le matanga lu nga pe pure ai ma ci apa o ni se swinga te tele sta po ye ni nai ma sila to nei wa fi se fa no nga ai wa marino mai o nisa swinga wa mo miina ina ia mafai ai ona fa wa nga luanga tusai ma le tala fara da wori tope wa tule ya tune itua ia le po kwanga le tusa tasi le tosanga ilo nga rotono le roa fa le fitum ele temi o taula ia ile fa la uloina o le toi fa tula ngana o le matanga le po le reset le ta fa la uloina ina wa mai ona fa te ester for fa tonu ilo nga rotono le tusanga ina ia toi te liu wani matanga luanga ile mo o tu pe profiti ta fai ai apa i fam tala sia o le temi fa tulanga moni le fa to ina u lapa o tulanga le le te moa i le tipino nga wenga o le vastu ai ta tal sanga i le matanga wenga le tipino le lato le ape ni msala nga wenga i le vaenga o fa mo monga ma wall of shot inga fa ona pone po data and digital ma le official te tuar so fu malo lo ina lo tele e fa tino ia fa so ngo tuinga ma le mate tuina o fa mai pisi o tangata ti wira tono kore so te wata pa ina le stara ila to le matanga runga mata upo le vai fa fo ma fa to inga ina mo mai ona folo ina tula fo no pulenga fa fita por martial law e do tono le atunu ai le toi fa solo murina le for flanga ina tula muriane sa fa te ia le presidente kore so te yun sukyo ia le atunu ma tunu fa fo ina wo fa ia for flanga pulenga fa fita ole ai ina for ole ai i se fola sanga sa fa ile television por so lua muri ane tu fa so muri le por franga i no ta pia la foi tu la pono le nga yoinga ma te sta fa ile no fanga wa or parmeni so or so upol matanga lo mata upol vai fafu ma fa to inga ni sila ai fa le to ni sila o la to ma te juina ma te to ale tu langa mata wai o tanga tari sila o molo ia kore so te wolongo ia le stara i le penga mo saunga le mo fe malanga inga police state travel website o fau tua ina fo ia alofian te ma te tuia ma te tulo minga fasta longa ina ia fa wai ona ilo me pumai ma muri fau tuanga i pulenga falo te fale wala to fari ai to avaru suma valu tanga tani sila sari stara o ye korea i soke o le to lu suma valu o lo ila tolea o lo ia soul well, farmer to ina office le tau le met service dis la ingo le bevel le tau ini so no fanga bevel to no le tunu malapa ta ia ina ia fa te o per bevel le toast full centigrade well la ta ingo wa farmer to ina mo pito i lunga le motu saute mani vai ngo Hawke's Bay i le fu le bevel Blenheim wa ia le fa mo au sia le bevel to su tasty centigrade manelton le lusul valu manapia lus mariva ali le office le tau o la pta ingo le so o la pta inga mua nei mo le vai tau bevela o le wa fe malu fu spa le wa fe malu rima talonga o to le to lua o te will be vai mai sa mo to tell you nei le tulu ma le kelo me sa la o ina mai tu nga will be vai fe fe o le lake tau cycle challenge e fai con vaso le sta la o fia ile to liba pito lunga sa mo o sia le tini o Tyrell Collins tu fito sanga ta tu lu le tu nga le tu paoli le tu nga 5 kilometer mamao il tassi le tu la ma to su to minute o Erlen Muritalo is mali to sanga ta tu nga fai va ngo tu nga tama tai il ona tai me tassi le tu la ma fast 1 minute ta fa ma winam o le presidente o fa vai o Willoughby vai sta mo le New Philip Moore sai falia o le to lu o stai mo le wa wai le tu nga fe fe o ni sila mai sale le tele mai ta wai o na o fa vai atina ina ni la tu lava au te Willoughby vai fa lo to fale ina ia awai nei fa long lango sa mo au te Willoughby vai ia tu no fa fo ai fa di ai lo na nga fi tele le unga sa ia to fa nga Collins mo Muritalo ai mai sei le tau a vele le o ringo sa mo o le ngata le timo tu unga au fa pe ma tu mai o tu unga ma ave na fa malo ya ila ua ai mai sei o la ainga sa ngā rue malo se so soni ala to le ninga mta pen penanga mo le tu unga no na fasu malo no le lake taupo cycle challenge sa to sina ma yere fa tu wa fe ma ko tangata e tau va ai ile ngate ni sile nei pa pe ma tu no mai fafo
Lata li sa pulteu sanga taru mai ona fao Esther Champini no langi ai lupe sori ai lauri Joseph Parker. La to e fusunei mo pule paleli. Ele vai ai vai aso tala fe ai ma tala tala lawa o fa ma ni se pali no lilo sai ai. Ole to e fatu la mai o tale ni fai pele Parker o to e ave oi tumunga le maunga. Le ola fusu ai Champini no langi pang ma pale IBF. Daniel Dubois of Britannia, in Saudi Arabia, il a solution do February. Ole fusuanga le ave ma panga pa popo te winga le vao a toa Peter Bib, ma Dmitry Bivol, mo le Champini ya o le rangi la panga ma undisputed world light heavyweight championship. O Dubois sa mano Champini la IBF, mano Toyota Anthony Joshua, i Wembley, ya se temang. Ono Joshua lai le to final mo se la fusuanga. Le o for ai lo opaka o le isi o le a fusul Champini. O le fusuanga o faia wala te sport no sanga talo man malo Champini lo langi na WBO. Il pang mafa le sta man malo ya and Reese Junior. Ya o kilani. O kilani to wa man malo to winga mo mo pe tai o le taua o le taua. Il va o soka fo wali, ma le soka pito mruia de tonu ni sila e le tai o na uma. O soka fata tu e lua ya te rovo tu si nei le tu lua ile fa ngora vasone pe amalanga male awole Wellington Phoenix Wellington e o kilani nei is het tron finga manu malo ile tupo le tamal sanga soka e leak le wo ye nei o soka fo ole Auckland FC o kilani o siliatu le meza ya mai manatu sa ya e ola foi inivalo anga tele ya la tu lo italo ngai limo mo le o sa fa ia fa tumungo le fa tulanga no awol tamarsanga ile limon ta alonga momoa ele se faina mani tuma ta ina ele sopo ia lava le lato netje se polo mai se ausa lato ta alo o le over silo le soka o kilani Nick Becca o ia langona ia le tele ni stali ingo la ia ne va o ta poi ani au soka lua ani sila ia mai lita ia mar fa ungela na ta to tala ne tula Tonu lo mosa fong anga fia le nei tula le tau ia le nei oli ia ma ia mau lava se to fia mali e toma so e foi ia Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa.
ia ole omega ai talo fae ua e te ena me ala lea o lona tani asiana nani Eli, Eli, lama sabatani. Eli, Eli, lama sabatani. Whakamalina o toala e tiru le rivainga o le amuli ma le pese ua whaingoina ua whanau le whaola o le toe fia toe lusu furu asu ia wailuanga o le pō o le aso lusu furu whanga i le lusu furu lima ia le nanga ia tuai ia ia ngai ki sila fia mau tātou i loa ia le tala fo i le whanau mai o le pepe o le kerisi masi ia e fefe e pe ana wha pe o tātou le na ye kusa fo i le e whai atu le tala mali rie mai pe anga wha pe o Iosefo mali se urungari samo anga wha pe la o le whai atu ia le tala fo i le o le wa tumu le whali tali malo wa e le vai termine le fo la tu va tanto i Samoa mai nei New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika, so se tunu o lolang. Ana va apea la se urungari Samoa, Maria ma Joseph. Ai ka ungu ua fo ile le o i petele e mai le mele. Fa pe mai le valo anga. O i le nu o petele e ma. Ia po Samoa le la so i fua mai ele msia. Ia no fo le mau fa pe. Awo, sole. Fe e pe anga fa pe ngi Samoa. Longo winga e kau fai mai le kala le hotel. Ia wale hotel le ngasua e o ye. So i fua mai ele pe perke usi masi. Ia e famelta. O lana tumu uma. Wala ki ala ska malo ale anga ia le fale o manu po le ban po le nofo anga le tua ia na man. Lena fai mai. Toi pangwa le fale le avano. Ai fefe e pe anga fa pe o kaku. Longo winga ile uma mele kala wa kumul falkan malo e fa pe akur kala lombo ku. Hey. Oi, no al kakar ngi kala ngoma yi, ta? Oi. Ere uma mele kala au fenga no. Oi man malam mal kakar ngi kala ngoma yi, ha? Kakala inga kupu. Oi. Ole usolo ngolua le kabila. Oi, lo le mavo. Vai me o ule amle tol. Au ke fa feka. Ele o tātou le na wala au lia vo ile le eui mai ai. Ea le ala. Le pepe o le kiwisimas. Ea langa fai akula ukala. O le ala an tātou sa uni vo i tātou teo i Samoa. Ia mai le na male la ina mea fa ape tutupu. I le anto tātou vo ile le Samoa. I le sawa ma le vave ia ma le whaanga yo ina le lei. O tau tua ma au nanga i tutonu o le nei. Tunu tele whai antu a mese lau pasen. Ia le tau tua. A mene i o whale tali malo. So se ngā ruenga. So se au nanga. E te tau ana i se lape. Ia e mana tua le leila tala lea. Le kala lea ia Maria ma Josefa ma le pepe orki risi masi. Vai e i whauta i o le whale o man. Ai li se kala. Na paune upu leu te manatua. Whawhitai. E le se whai mai. O kou mana malama li o le o le pepe, o le kama le valo anga le ko ke whai mai e. Wai kou le mawhauwha. Tautua nā mā oi. Ma ai lau kuinga e keu wha lei ngi au kilang. Ia pe keu wha lei ngai Wellingkongi. Ia pe wha pusa ki o aka i fo ngai singi. Ioi, pe ko i fo se pusa ampu i ngai Queensland. Ia pe ko kongole ole afo.
O le ana fo i le mainga mai mo me o ko ale inga i Perth. Ia pe avi o le whalpa e pae lo kuinga e kewa inga i Washington e DC. Ioi. Pahu ale mea. Ia tātou mana tua le ring. E le kukusa le sawa o au nanga o lo i whafunei. Ia ma le au nanga fo i o lo tau mawhai mai ai. Ia le au whai pisinisi. Ia masalo lai nau le au whai pisinisi. E iei fo i vae ngō le au whai ngā ruenga i lea whale tali malo. Ma lea whale tali malo. O lai malama i le mea ngai ka o le customer service. Ia ma le mea fo i lele. E tau. O le customer is always right. Po o le a le whai mai o oe o le a. O le midi o ngea ma le a i Samoa. Ia ma so se antunula. Te tau la wana e tau mawhai. E wha malie. Ia le tangata wha tau. Po le tangata o lo wha ngā ina. Ia lau au nanga po au o loa fo. Awa ale i tangata wha tau. Ia ma customers. O lo na winga. Ia e mo me e kisi i dunga le rua le whāfo. Ile le pi o tātou whare o loa. I Samoa. Kusala maa ngai. Kawa aia ku fo ilele. Ia la wa umang whasi maa le wha vai. Ia. Kusa iskama i whale fo ilele a koa le lima mika i le lima mika keri. Ia pe lima mika fo i le sifuru mika longa umi. Ai pe ko sifuru lima le au whai ngā ruenga ka muka le au koe wharinga kama i whale. Ian ki ngā inga i leo si a inga le kau si ngā ruenga. E whawhanga umale au whai ngā ruenga ngā ia so i fia sifuru le whai ngā kama i mea. Leo inga o la utana. O tātou ia na malanga mai Samoa. Ka ke mana malama le leia. Au tātou ia e afo. E New Zealand birthday. Se maali lia mai. A mai ka ko kuinga. A mai a uke ana koe au mai ko kuinga. Ai o mai e o ma ko se vai muri umi voi le Samoa. E ke i fu iwa e arua kui. O oso i lunga lo suka. Oso koe mara koko maurunga. Punga koe i lunga mea cholesterol. Ian koe kiri mai leo o ingi. Ala e whaikiri si masi Samoa. E mana tua le leile tala na i le pepe mea o le kiri si masi. Ia e mi se maali e mai Iosef. Ia a e le ipu ea vo i se sila waka maku wange i lunga o mea ngā upenga ka whailang. Ia wae pe uma renga o ego fo. Ia le fonga ka ki ngā i ngā koi e po anga fi e po anga po. E o lau fau tua ngai ia i lantou ia fi ngā mea le lei. Ko ngai fai. Se mo ko yo e fai. Ia pa wala mea o ke fai fai. Ko ua o i lunga. Ia ma ko i fai alo fia. Ia nga o ro lo fa ko ia. Ia wa ngai le ngia mea nga o fai. Ai alo fai pesia mea ngai. Ai tau tuana. Se fo ia. O le ma ko ka un ka le mea ngai ka o le Medivac. Le lo ku fa biko o le va le mai ngiu sila. Ia po auskani e fo e kope mai o i Samoa pe a kupo si whale kong. Lesi vai. Vai whale lau travel insurance. Vai le to ina malelo matua. To tongi le travel insurance. Whai malanga atu i Samoa. O ba a tupu spefea. O naima whaina ka wale insure. Ioi. Ia ma le stulanga. A whai o le foko a kasi le maasinga lua maasinga le kisawa i ngengi usila. Kau whai kikele mea fo i le leo le sawa o lau ngangu. Langa i isi kaimi lau ke whai kaua koe mau kaua wa aia ko foile. O le sawa i kua maisi mau mea ngae foile le pia kau makapongi ai lau wa ai. Ia, e le mea lau ke whai kaua koe i whamai. E ka kaua lang kia... E ka kaua langa sui. Ka kaua nga sui. A whapa langi mea lau kakaia. Kaua sui lau attitude. Ioi, sui lau a miu. Ia e pa ngāre. O leu ke whai kaua. Whai mai. E ka kaua ali nga sui lau altitude. Wa eila yele ke leo le whaale e ko. Ma kua ka pungi e ia whale a onga i kongo ngi sila koe ngā karangoanga. Wha mole. Aua, ka ofi, ko ngei lo. O le attitude, o le amiu, o le altitude, o le maualunga o le leangi o le waalele walua koe alu e leani o le male waalele i manuka. Auckland Airport's making big changes, building for the long haul. So things might be different to the way you remember. If you're heading to the airport, plan ahead and allow extra time. Find out more at lookingbeyond.co.nz. Omega Cars, lua
lua selau Kepetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka E silia ma le se lau fala oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 miru te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Malo soy fua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. Vivianga mai le kapena ma DJ Dan ma DJ Vino io e le divine la woli le wa tonu le tula e lu a fe le ma le fu mai le aso le la le dia woli ia sa le kana le sia ma welcome to Jamaica man ma lo to ia fatu tala le le ulu ia mi sia u to ina le o pa u to mino ia o le voilà au pinikiala no favorite le nei foi ventang e mo ia e tau whaima tau tango i tamalan moana ia ai lea ngā o whala au nā asto ina ma nei ma leota Roland io fa ma lo tia to uma o le fa tasi mai le vai ngole a woli
Ia, ai mai se vo'i ia lo sina anti, ma uto umalawa, mai se matu. O le wanga i antu e piki le whana wa aonga, i le tu ua i wa aonga se taimi le o toi mamau. Ia, mantu le no whantu momo. Aua e te so o na mae ai le whana, o isi taimi. Ia, mantu le no whakuanga po. O umalala o kamalenga mao, fo ile langa li boki. Ia, ila nei tama i ngā wenga fo ina whatu no le whiawhianafi. Ia, mo le mele o leita le mea wafi. Okay. Ia, na ila nga ia kama i au fo inga whaile whiawhianafi. Ia, sa whaingantu fo ile le whana. Mo mia i le fsoswan. O le mea la watupu. Nga tile i mai ai le whiafi. Ia, wifu au kau pongi. Ia, a makaloa, ua pongi salo. E mantuala. O le nga kāla mai ai le kai au. E o mai ai le awauti. Ia rua koe ma le fiafi. O koe le pongi sa. Kuso loko o sa i le sailunga i. E umalo i opu. So o kulo maka ika. Ia ua levanga kako vala mai opu. Ia o yopu ale on the top of the world. E umalo la yopu. Ia so o kulo manoka o sa i foile. Ia. Mo o la le fiafi. E ile fa le tonu na iai. Ile tama inga ruenga lena fatino vo le pono po manku le ngau fe nga amaka mai le ala kaya fai le no kurkaya fai kaule upo vo le le word for today wala vakaos ku sampe le se kio kaya wala nga moka ika kaya yo o le le fiafi o la kapusa on sai de ngai dungai ku sa wasawa pasi mala afa ya wan wi fo ile no kuaka muri vo ile ku sa na o kurke minga fai nga ruenga ua var kua kamari i elefani. Ia pole i na fot. Nga o sinka mai se ala ke minga. Va ila le punga o kange vai. Io, o le winga la utala. Antu no i temi tanto tele mala mai pole an me va vena ita. Ai to no fo ni me to ma fo ye. Skama i mea. Skama i mea. Pe umala va le ke leo se fakualaisa. Ia po se fakusaiko. Ia po ia nga ai na ila ka mai me fa penga kupu ya o le fe nafi ia po fo ya na po ia bo fa alongo ko ngila ile kala nga fai mai stasio fa na wienta o va pe tol se pe uma wa ka usasi e fo il vale ia ngo fo le mo ma fo fa pe sol o loka ika le wa vavi kire mai loka ika kai mire ia ka fiwa la koe ka wanga mai ka manga e o me sosoangi mera ka mere fai ua makwa sa o ile research ni sa ka banga nga fele monga e kuso le research ia po le su enga sa fele monga pe o le ale umie o la ile monga pe e tau mawhai fo ile le ave ese ona vai ave ese ona apa au ia o nga whaile o le su enga ngai kongo lea o ngā rau kam. Mantuala, e wha Peritania. Ia o lau kamalea. Ia e maua le koe ngā me voi lele o le ngangu ai au. Ia po le ngangu voi lele kopi. Ia wha kola marwha ia. O ngā ia tāntou senga le nei aso. Mantua mai le tāntou su enga le whai. Ko fua ko mara monga. Ia mantanona ia leo su enga. Ia, pa marakana le whaia o ngā. Ia, whakarianga le monga. Yo, mangkuale kongole. King pusa ki ka foi le. Ya sola. Ya, fa ki ngor ngam. Ya, say yes in general monga. Ya say yes. Say yes ya pa awol monga. Ya say yes. Ya, e vai ku ala le psen. Mara ko male fa yel susu. Ola e ola le monga. Ya, fa mai lola ile. Ave ese yel piko ku foi le monga. Ia, ave isi. Ai vai a kua lau. Tolo la e ola monga mo. Whaen tulo malwhia onga. Ia, le tātou senga le nei tai au. O le nāua uman tau wa ai le monga. O le taimile nei. O lea, o le antu le vanoa. E whai mai ai. Ia lau summary. Pe whai mai ai lau whamtalanga. Po le a se mea sa e au a uina. I le whantinonga le na whai. I le suenga. O le monga malonola. Kusi lo male kari la kama. Ia, sa ave ese vai o le monga. O lo ola pe le monga fa Peritani. Ave ese
ia apa o le monga o la lava e ola le monga ave ese le si tu o le monga o la lava e ola le monga ai mankuala o le family fa ia o ngai e fa pa lang ia ko le fa ngore o le mele ia o mai lo le fa i unga ia mana tua la le fa i unga o meni e te tawana e tawa fa ia me ia nga yele amakanga ia o me nga fa akingo ia male kali la o le mele pe umi pe le ola o le monga ia o mai lo mala ka mal fa i unga kusana o la wabanga or kamalo e fa pa lang ia le mele wo tupu le monga e ui ina ave ese vai apa o apa au ma isi vai ngole monga o la lava e ola le monga ia ona fai ua ile le tanga tol tala ma fa pe atu we took off the antennas the monga was still alive. We took off the wings, the monga is still alive. We took off part of its body, the monga is still alive. O mai no le fai unga. Ku se ka kaulanga fa palangi. Peitai. O la vai o la monga. Ngo fongo fola ko ma vai. La umai vola va senga ni ku sia nga mele. Ja, fa pele mar kamar. O le. E kwe loa sa ele wal piskoa lenga fa yele vese. Piskoa vo inga ku mai Amerika mai ngi sin. Ngo for kamar o vai ko. Wa ka penga i vo ako ka mai yele vese. Ja. Ngofo ya kwa wanga solo ana vese ala e ku mai ana fa ya nga fa ka di mela nga mele fa ya. Ngofo ka malo fa pe tol o le pasi ma ko we ya lu ese ma keki ile a fo fa ya de va ya kwa la ka i fo le lu ala ku wala nga ile ko ya lu ya ngofo lo mer ka malo ku si ele fa pung wa mantu o le fa pung mo le ne ye we took off part of its body the monga is still alive. Mana tuala taula na fa ma fa kamalo mawalo mala upu fo ile na tato ai peitai a fa Britania however ya ngal fa mai kamalo ya le wamo kusi loila ai peitai ona fa ipe ai lo alea o le mongo e kuso olai ola le mongo ala fa merkala la ukam ona fai pe ai leo le monga TN ma lo ngadu
le taina o le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua o tupula ngata lavo ine ia so se mana o faalia le malu e tia le faa Samoa wana o le nanu faa mole mole so te filo malu ole tu file te Samoa ya mala mala male taina le sua le palua vama le sula tonga ia mana tua o tupula ngata lavo ine ia so kasi mana u faalia le malu e tia le faa Samoa wana ole nanu faa mole mole so te filo malu nau nau ia e mawale e poto sili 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 awane ia oa ona olo lua ia sili sili lau loto Tasilimo i votu. Amo. Lewa join se fulu male no midu chon talo le July tonu telo na we tonu dan lo toa le fana wa onga ya a mentally fa mali uli won to lo e fa a mentally fa princess en to lo e te mai le limos yo antali bos yo wa fine la faina le to ina male no matua no fo pe o lua nai to e mai pe ai fa ya ko pe ya sanginga skamiki fa vale ko e penga ye fa vasi ko e pe ai ko e me pe o ko ilano le pa o la le fa ma lo tu tama ma tina ma tu ya po tanto man tu tusi e lo wan tu na fi molia tu ya le antali fo ila ai o va ye tu o la ave mai se tasi tina ma tu e se tasi ta vale o le na lo tu molia tu la na grandson ya o la ufa malona ya tu ta mama tina ma tu yo e le o tau sisi la va pe ya o le matu o soifua yo o le anto to le malo si o le tino o le na la vai faila au to nga luenga lofa I fana wa fana ya o le si foi kan kau stop it yo kau stop it ko fai kamera nga I me nga grandchildren yo fi wai le o matu e fai atu le tamampo le tina le tomititi pol tentiti anga wa sui mala ko altitude ya mako yo o nga wa makang sui mala ko altitude ya mako e le iloala o ke me ko fo email fani ia o mongo lo ye masanga sispingi fo le kau sui mela nga altitude ya mako ba ku ele ma lo le on sa ya ma lo fo ile fa ma lo sia tu ba mtina ma tu ya o si fo lo fa pele ona fenga yai ya manga senga se latino ya fa ma lo tu le on sa yo o si fo lo malanga si me tono le tanto tu nei New Zealand ya mi se le vole la mo nei au kilani sauti yo wa Wellington ni ngal fa fo ngwa male wa fu na ye mal malai fu le au le mo si mai nei au kilani sauti ya le la mo New Zealand ono le ye mal malai va le I man ka ya o le fa ma lona ya tu mama tina ma tu o le ning va ngola wo yo ya wa o le mele o te lo nei la to ina un po le ya o le kamanga ya ka mongo mo me fu yo o kupe e ka mongo me ngao o sukaraki yo o le si foi kan e ka fa kanga ka me ki o ka va ya o le sina va ngata o le la o mai so pis o le se dina ye le sene o lo wa tali po lo wa fin o fio na tu sanga ele ya la ngata ona su enga fa ye le sene a vale wa fa antu la tala po le lo fi amita vale I fe e o me le ko nga asalo le la e ki le fio so ko ska va yo na pangwa la le be ya nga I a mi se la va fa na wi o ta is fruonos fur fitus fur valus fur wiva ngai rent free ngai lo mo ka po no o le kuri o e fai mei whaaka ea ngā kuri a ko fo ide o e fai mei whaaka tole ai kasi le I kula lua I kula kolu I kula e fo I mai
makwa o ai la no kwa ka muli so le pension le taba oi fa ma dan tuantu na na tanti antu la o ta fa pulia stafone le la lo sa ya ai fa masiaki ya po wa fa ile se ne o ta o fanda learners or restricted ya pe full license Sunya tuai ita a ofa solo na fa nga fe pula fi me tu olela angi malu mai le mata o tu matangi la upenina ngoto atu la ulupelele walele matu Toi fieva aia tu isi o tino po o feo ai to mai tell us you il mona mai to feel na lule po o feo ai to mai tell us you il Timana tu long masan Be a umana tu fia fi Fa ai u ise upua popo ai Ite fai mai lava e alofa Alla fatti so settasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana peleino La auto fe alla fani Yamana tu alla tina peleino Mali umatangi for no utama pelina for to feel the aya to feel tu isi o tino po feo ai to mai tell us you il mona mai to feel na lonely po feo ai to mai tell us you il mai to love if I got to love Kamanga mai te tamana yana vai vai Ngotoi u te moan ni he tonu te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki ke te wakau e toi Kai ki te tua La talia e toku tamana Yeah you mauna kaol E ki tota na manava Halo koe lomo Na haita e te tua loima
talasio e lona mai. Itami si alone o feo e ai. Tamai talasio e lona mai. Tui e te takua kakau. Kai langa kita ko te wanau. Tui e te takua kakau. Kai langa kita ko te wanau. E te aloha, e hainga tae. Ko te pehe te nā mai te uho ki a vania tō loa, te pehe hoki mai. Hoki mai e mana tua ai nā tamana ua whaikilangi te ho launga. O lewa tue i ono viru tōna tāle o ling tūlai tolu, ia o le siu whunga lie, ma le whantunga mai a vania tō loa ua whaingoina fo i mai. Ia mana tua ai ia i lanto umalawa, ia ua whailangi le fōlanga tātou te le mafutai. O le amisia fu i lanto, i le kirisimasi ma le tausunga fō o lo o sauni atu iai. Tāle i tūlai tolu le au lidi. Ia o le awinantua tātou tala i vai whanua, ma tātou tala i tālongalanga na Peritania. Ia, o le afo, toi tasi ala u tala le whiwhai atu. Ia o na umai leo au tana. I le ni iau. E iai ia nisi o ainga e sele whea le whani. O mātua ia mo lātou tausonga. E le nganta i le whea no whani la o mātua. Ai whea lo whani an tuai mawhanau. Ia minko an tuai mawhanau a lātou whanau. Ai eifo nisi o ainga. Ia mantamile tumutumunga. Le whea aina i o mātua. Mo lātou tausonga. Wha solo mai ai i a lātou whanau. Ia awa tauna vea antua ila ma whanau a whanau. A vea ia le nei kirisimasi. Mase kirisimasi. E whanere ia i ngā mea le anga whapenga. Ia mai le fuatasi fo i se ainga. E le fuatasi fo i se nu. E le fuatasi fo i se i tu malo. O le tu an lanoa ia le polokalame o le awa uli ma whonga mu. Ia a vea le nei kirisimasi. E a vea i oe. Ma whaataita inga. I tu tonu o lau ainga. Ia, se i loa le toa i le pūleo lo na lotu. Ia, e i loa fo i le toa i le mawhai. Ona sawa mai lunga i le mea le tau uai. Sawa i lana. Ia va pena fo, le mafu angana le yona au da mai le, pepe o le Christmas. I le imanga ora koe inga a mai fualonga, o la anga le leile la ua ia mafutanga. Ia, ua, taula na silsila ia i tātou. Wa isi ar ngā vai karu. Wa wa ia kura koi. Sorry. Ngā waku fui e tena waku laulangi au lele ie. E o ngofoi. Ai o ku fui ai fuol le apu. Ia lela wakere e manwhale ko. Ia lela tatu saundi antu ie. A whai o tupu se mea wa pena. E tu tonu o lau ainga. Ia a vea oe. Ma, whaatai tainga. Whaato, waile file mu. Ia so fia. O lau tātou saundi antu ie. Ia ngau se kua lalo. Ai o koe ku i foi lunga ngā mea ko ke whai. Oh
In this update, the Chief Ombudsman says a raft of changes are needed to the compensation scheme for victims of abuse. Peter Bosch is expressing his opinion after complaints from a law firm representing 1,000 claimants. He says the Ministry of Social Development claims process has multiple issues, including narrow criteria, an unclear review pathway and low payment benchmarks. Bosch says he never wants one-size-fits-all approach for such a scheme. Factors that might have damaged one person might have damaged someone else much, much more because of the vulnerability of that particular person. Laughter at a claim from Health New Zealand's Commissioner that health services haven't been cut. Lester Levy stepped up to replace the agency's board in July after financial concerns. He's speaking to MPs for the organisation's annual review. Labour's Aisha Verrill put to him the state of Health New Zealand's books was used to justify health service cuts. Levy disagreed. There are no cuts. I think there's a line being drawn between reducing staff and a cut. So I don't know what experience people have had in managing organisations. Grave concerns for 3 climbers missing on Aoraki Mount Cook who didn't meet their transport out on Monday. Items believed to be theirs have been found on a ridge. Rainy conditions are plaguing rescue efforts, but Search and Rescue Aoraki's Vicky Walker is optimistic operations will resume tomorrow. Tesla founder Elon Musk's $100 billion pay package remains out of reach. A Delaware judge is standing by her earlier decision to strike it down, saying the board was too heavily influenced by him after an investor and some shareholders objected. Musk says her ruling is corrupt. He's moved Tesla's base from Delaware to Texas. Devon Funds Management's Greg Smith says Musk can't be too unhappy with his net worth rising $40 billion since the election. But this payment was massive. It was the largest compensation plan in US history for a public company executive. And that's news. In sport, England have named an unchanged 11 for the second cricket test against New Zealand at the Basin Reserve starting on Friday. Ben Stokes will lead the side, with Game 1 debutant Jacob Bethel retaining his spot at 3. The Tourists lead the 3-match series 1-0. Tournament director Nicholas Lampirin has explained Elina Svitolina's absence from the ASB Tennis Classic women's draw. This year's runner-up has been out with a foot injury since losing in the US Open's 3rd round at the end of August. Lampirin says Svitolina wants to return to Auckland but is unlikely to have recovered in time. It's something that's been a lingering issue for over a year. She's had that surgery. She probably need to take those extra weeks to fully recover. That is sport. I'm Raylene Ramsey. E whatalo whātu o lau tala le nei o le tau mo le so ma le aso atai au. Wingo le tau mo le so, e ma tele ina le le wingo le tau se i vanga na ai na iau e uwhiti le langi inisio taimi. E angi maari e mai sa vili mai tu sau te se sifo o le atunuu. Ve vela wha amawina mo le so e luas futolu tikeri malona malu luas fulu ono tikeri. O le angoto ifo le lai a fiafiana ne i le luas fulu iwa minute e te ai le tula e valu. Mo le aso atai ai ma tele ina le le wingo le tau, peitai o le awa aia le awa o le aso i le awauli. E angi mai savili mai tu sifo o le atunuu mai whaalongoina le angi malu mai o savili i le awauli hanga i atu i le afiafi. Vevela o le ai e luas fulfati kiri ma le malu luas fulu ono ti kiri. O le ausoa e le lai le tai au i le toi ono minute i le tūlai ono ma o le angoto ifo i le awhatonu o le tūlai valu i le afiafi. Malo utala na o le tau mo le soma le aso tai au. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Uanandure arami, savalege mena veve. Noise.
Vivianga mai le tunu fiti bula. Vina ka level. Jalava tu le uso ya te vanga Cristiano Sanil. Ya bolo uso ya sini. Ya male SK crates. Usa mo fa moli mo ainga Samoa. Yo ave uma ya au mea fale nei tono lau garage. Yo tu ye mal tanga tana telefi ave lo Samoa. O le Ardas Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo fe malanga inga i Samoa fa pele malanga bai i Samoa i New Zealand ei. A fea de loa i le ofisa o le Ardas Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o fa o o. Tolu iwa lua o fa o o mo le Ardas Travel. Beta Drive Doctors i le taulanga fa tau i mangele fa pea Marurua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E fa tino e fo i matupui pui o le whana witi. O tupui pui le ko witi is fulu iwa. Mo i lato is fulu on tausanga malunga atu. Fa pea matupui pui o le fulu. Wala au telefoni. Lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wano e fa tino i nei au nanga. O fisa fo maa i maangele i taftafane o le McDonald. A Manrewa i taftafane o le Faletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Fai mea alofa I ainga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau ainga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Hey, hey! Ole was fullo minutu tenili tulai tolu tua onga le fana fa tala fa tua tu maiti amile onga fa mo fu spa sound by mo tu polo kala mile fo tolu ole tuli mantanga lo va ta similita to ya Prince Ole Casa Beds and Appliances yona la lai luai o tu ya mai dai au kilani si fo tala fo Prince o mayo ta lo fa la uso man via fa fetai wa mayo uso. I am very well, thank you. What a beautiful day it is today, Prince. Of course, brother. It's a very, very nice day out there, but it's too hot. Villa out there. Don't go out in the sun. Yes, that's right. It would have been nice up here, that we were in Samoa by the beach. I wouldn't have a problem, but here, don't my remind goodness. me that. Don't remind me. Remember you and me met in Samoa when... That's right, man. That's right. When are you going back? Don't back? remind me about Samoa. I will just drop off everything here and go to Samoa. So when is your next trip to Samoa, Prince? Next year. Next year. Next year. Make sure you take me with you when you go up. Of course. And you pay for my ticket. Now you're becoming more Samoan than me, Prince. Now I will take you. All right, now let's hear about some cool prices heading towards Christmas this month. Of course, brother. So we have got some, again, like always, we have got some very, very good deals for our Radio Samoa listeners. So, fake Kia deals, I'll start with my first special. So, it's a phone special. So, this week we have got the Samsung S24 Ultra. The model with the pen, you can make notes. So, it's a very, very big screen. So, S24 Ultra, the top of the range in S24. Or the iPhone lovers can get the Apple iPhone 16 Pro Max. So it's a Pro Max with the 3 cameras, big screen, and also you get the wireless earphones together with the phones. And the special price for this week is only Lua Onutala Waiyaso. $26 per week. You can get any of this from Casa, and we can program you the Samoan Bible to Sipaya on any of your phone. That's for free, no charge for that. And this is special for the phone this week. That's right. All of up to more pure for to yay or lewa yay and to telephony for avai. Filfili oi, a little Samsung S24 Ultra, or ye full Apple iPhone 16 Pro. Max, you want to him wireless earphones. And now let's loose for no tala alves, Lua no tala alves, so to
Ia, le telefoni o le Samsung S24 Ultra, ia po le Apple iPhone 16 Pro Max. Ala wantu ai, ia ma wireless earphones. Na o le lua ono tala le vea so, tau i ene e whaafonga le Radio Samoa, e mwhaiwhio na tu i tonu male tusi pa ia i le tātou na ngangana, ia e teu teua ia i tonu o lau telefoni, ia e wale whai tau wale whale sa, oelo. Whaamtolo na lua, Prince? Yeah, second special also, it's the launch suite special. So for this week, we have got in this festive season, so we have got a corner black color leather recliner launch suite, which comes with the Lazy Boy, and it's a very comfortable, very spacious, and the price is $26 per week, and the features are heaps on this launch suite. So it comes with the wireless phone charging, so you can charge your phone on the launch suite without using any wire. And it has the LED lights, which gives more attraction to the lounge suite, and there is a lot of storage space in the lounge suite, and it also comes in the 3-seater, 2-seater, and 1-seater. So no for Tolu, no for Lua, no for Tassi, also in the corner, and the price is $26 for this amazing lounge suite with amazing features. And the first 5 customers who come and buy this lounge suite, they will also get the Mea Lofa as a free coffee table with this lounge suite. That's right, on Whaamtolo na lua lewe ele tātou City Mole Potu Malolo. Potu Malolo, lewe ia le tātou City na 4. O le corner black leather recliner lounge, e yeima mo meo Lazy Boys, ele lei, ia to e tele e lau tele ia tātou no foi e tau tonu a mo I tātou ia lea ia fo I fia no foi lungon tātou no foi na o le lua ono tala I le vea solo na pimeni lua ono tala I le vea so te maua I le seti no foi lea e loa toi ma le wireless phone charging e lo na winga e ma le vaenga na mwhai na whawhanga I le maa o lau telefoni e le ai se waia makau kia e langa te lea e ona e iai ona mo li LED ia e mawhaifo na stoa ai pe te wailau ia tusi whai tau ia o au pili o au li siki ia mamongo I lalo ngā malau atu tupe pe a whai o nei tau na nālau atu tupe o lo iai ia le no fua tolu, no fua lua male no fua singo e tasi I le lanu oli mo I lan tua toli mai mua whangaina le ni au nanga po le ni whaapitoa ai mau fua atu ia lau coffee table whaapitoa tolu Prince? Yeah, third special also, it's the Ainga special we have got for this week, and it's the bed and the TV deal. Together, it's a combo deal, so you can get 2 products in one price. So it's a Mason queen-size bed base with the mattress. So it's a pillow-top mattress with the queen-size bed and the mattress, and it comes with the Samsung 55-inch Lima Inisi Male Atamai Smart TV 4K Ultra High Definition, and the price is only $23 per week. So you are getting a bed Moenga with the TV only in Luatolutala, Waiaso, and when you mention Radio Samoa, don't forget your Mea Lofa. That's right. Ole whaapitolo tolu lena ta ue Prince Elenia woli ole we ele tātou ainga special. Ole moenga, queen size bed, ole tu ainga ole Mason, e aluanto I malona wha malo, ia a toa ila ma le TV mo le lua potu ma le lo matua pole toa ina, lima inisi lau telo le TV, ole tu ainga ole Samsung Smart TV, na ole lua tolu tala ele vea so te mawai, ia le TV le dei. E maua fo ilau mea alofa, ia pe e whai a Prince ole na e wha whonga mai, I le maa tala doanga I le nei a woli. Last but not the least, Prince? Yes, Uso. So it's a whiteware special we have got, and this week we have got Panasonic 322-liter fridge and the freezer. So on the top, it's the fridge, and the bottom, it's a freezer. So it's a bottom mount fridge freezer, and the price is $15 per week, special price for this week. $15 per week, Suli Matala Vayaso, or customers who looking to upgrade their washing machine. So we have got a Samsung 12-kilo top loader washing machine. So 12-kilo top loader washing machine only for $19 per week. So Ivatala Vayaso, and you also get the Mea Lofa with this purchase. That's right. And where can the people come and find you? How can they get a hold of you, Prince? Sure, Uso. So our store in Otahuhu, that's for the South Auckland customers. It's
Fikufa, Great South Road, Otahuhu, which is near the KFC Kentucky in Otahu. And you can park your car, heaps of parking there. In Henderson, 379 Great North Road, Henderson, which is across to the BNZ Bank. And you can park your car at the back of the store. And opening timing Monday to Friday, 9 to 5:30 p.m. And on Saturday, it's 10 to 4 p.m. And the contact details, it's a toll-free number. That's Owasilau, Lua, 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 Lima, Fa, Walu, 0800 222 548. And you can also find us on our Facebook pages for the latest deals with the pictures. You can find all the deals there. So it's a Casa Beds and Appliances Otahuhu. That's for the South Auckland customers, and Casa Beds and Appliances Henderson. That's for the West Auckland customers. So you can find all the deals and the latest products on the Facebook page as well. Thank you very much, Prince, for your time. You have a lovely afternoon, and we'll catch you again next week. Hopefully it won't be too hot like today. Yeah, thank you so much, Yuso. Whawhetai tele lava to whāsoifua Samoa, Sekia Samoa. Le sunga ia Prince o le tautōmala unangana a le Casa Beds and Appliances se peo rei whaafunga atu iai lātou tutua. E ma le lātou au nanga whaamtolo na whae peo rei whaafunga atu iai o le Whitewear Special o le i le tātou pusa eisa tū. Tama whailele iai le fulisa ia ma le kamale e ngā unga wha ngā ngā whaile ngā umanga i ngol whangu vai ki ai a wara koe wha kumua o le wa maanga i le manu o le vevela le i tātou. O le pusa isa tū mai le Casa Beds tolu se lau luas fulua lita lona na tele. E le na o le sefulu lima tala i le veaso, sefulu lima tala i le veaso e mwhiona mawai lau pusa isa tū ua vevela so mo mi ele vai eisa. A le o le da filifili mai i le top loader o le tu ainga o le Samsung sefulu lua kilokalama. Pe uma e futawi lau tama o paupla lau tua o i fulelengo ia paupla masini tala wala na o le sefulu iwa tala i le vaiaso sefulu iwa tala i le vaiaso e te mawai ia le masini top loader na tala wala mai le Casa Beds and Appliances fili oi po le pusa isa tu ia po le masini tala wala fa ilo yene fa fonga le Radio Samoa maua tuai malang me alo fa morisi fa mtalang wala au le ovalo se lau lua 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 lima fa valu ovalo se lau lua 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 lima whavalu ia e maua tuai ia sau mea alofana mai le tutua ia male o nanga fo i le sunga ia Prince male tātou company o le Casa Beds and Appliances tamaiti sui o fua onga sa mai mo le tōpo le kalame o le tuli mantanga i le afa o le tolu i le holiday Da alofa Samoa wa ule nei o kāsputi alu a wale sui ale ngila ula ule kio a eva mai i le se fudu lima iwa kolu a mo Radio Samoa, Vivela A. Christmas Eve, like a Christmas Eve, all happy, happy.
Kirisimasi. All happy at peace, I live in the sea. Kirisimasi, after my so it's out to me. Wow, it looks so far, I'm on the mole. Vivianga mai tofanga me ke ma DJ Dave le divang ola woli in ua luse fulu wono mala afa medu tele bute ai nei ia le tula e tolu ia to fa telefon to le divang ola so pa fa ola to ma futa mai ile to tua ale radio samo pol kala me la woli ma funga mo to le wina i le tula fa tau to mai le sa le fionga ya le toa pese ta sa verma Isaac Paunga ma futai utopia mai atala mai sto ina oi i le folitua ia Miriam la to pomare mai Australia Lisireo tato whaalinga lewa tono mai le reifo iwa ngala porka lame ia wala vale longa puyali o lo o topa ia ma lo o toma malu. O le tato wha silisilanga mua mai le Casa Beds and Appliances so whaabitoa mo le diva yaso a to ai ma whaabitoa iele i le vanina au dato. Alo yela tanto sitsi no 4 fabric no 4 toluma no 4 single se lua mai le iwa tala i le vayaso. O le moenga queen size mai le fitu tala i le vayaso. O le iPhone 13 se fulu lima tala i le vayaso. Ma le smart TV 955 inisi le lautele i le na o le se fulu lima tala i le vayaso. Fio ane i le whawhitu wha Great South Rodeo tau. Po le tolu fitu iwa Great North Road i na Henderson. Wala au yele le telefoni vala au fua le ovalu se lau lua lima whavalu ovalu se lau lua lima whavalu o omile lua mo o tau po le tasi mo Henderson whailo iena e whafonga le Radio Samoa i le deifa sa laungai maua atuai ea sau mea lofa mai le Casa Beds and Appliances. Ma le tātou whaalinga muli o le whaasilsilanga whapea o le tusinga ingoa ma le posiva a le whakasa whasi tō tai lastona nei a so fitu o te sema lua afe lua wha. Ma tōtele ta poina le whala mataso o Samoa i aupa ia mau mamalu sau ngata. O le fue lave e tala ngata a wā o oe o le maota tulu i moana e pou i whetalainga e ato i le mamalu ai salani i le mata ngofie. Tulou na lava. E mātou te wala awantu i le awa ma le wha aloalo i alo matama whanau. I le pa ia i lupe wha lele matau langa soifua. Ai mai se foi oni tau upenga afa o wō mau mea mamai. E manu ai le reinu o fastu taim. O le pa ia lava lea i le a fio a inga tau langi. A fio le maupu o le tu ia ana. A lala tai le mamalu le nofo i tu a inga. Le wha le fitu o le ali o ainga i le usonga. O le tau nuu le whainga malanga le sunga le whaafengainga, manisi o le tātou e kālesia e whakasā mai whasto tai i au ki lani nei. O na ua mo o mia lau sosoani le ati na ino ngā luenga i si o tātou nuu, o le awa e ai le tōwhai le teite i whono, ma le mamalu i le mafutanga i au ki lani nei i whaapea. O le awhaia le tātou tusi ngai ngoa ma le pōsiva, i le astone nei a so fitu o te sema lua whilu wha i le hall a le kālesia PIPC i Ranui i le tolu lima a Mada Drive i Ranui lava i Aukilani o le polokalame i le aso o le tau le se fulu tau nu o le vala aulia a fo le se fulu le tai au le sauni ngā lotu se fulu ma le tasi tala alo i le wha moe ma wha ngā solo i loa le polokalame e wha moe ta ane le wha i le whiawhi wa tōlunga le wha moe o na so ai le ma le tau mafutanga tō laulawina o le maau ia mawhai uai i whainga mea lofa ma whaalolonga se ia maea. A whiwhio matala mai au tātou te wheilo iai ia masio tātou nuu malanga mai Samoa. Ma tātou whiawhiai i le aso o le a mātou momoli fo i taulanga i le whanta fo i taulanga le tua i sau maau tātou te ufoina. Whantasi ei la ia malamantou te talo i atoe wha tumu e le tua
Ea lo o tau whalesaito ua tu ngau ina ona o lo sila lofa i le wha moe o le kalesia mai Samoa. Wha maruia i tele le tua ilo au whawai wha am taio lo senia e le tai whono ma le maafutanga e whaka sa fasto tai i au kilani nei. Ea o whaalinga na le utonu mai le nifo i vaenga o le awoli. A wālava ia le longa puiali i o lo utopa ia ma lo o tau mabalu i nisi foi o wha moe sa wha wau fopo ia o toi o seanga o na wha taunu wina lea. Ua tasi malafa minuta o te ai nei ia le afa o le tolu tamaiti wa tu taunu i le fale ia na wha mau leil fuspa o wha malo an tuleuso ia pata la vea le malolo ai masi ia o le la vaita whao le rivanga o le awauti. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lava le tawa tai malo foi le ono sai le nei foi aso iona tu fa tunga ia fa pena foi mauna tiu te tau ave fa malo le langi mama ia malo foi le soifo manuia teine matamal tuli matanga ia tonu fa ia onga wesa uni mai foi wa foi la tato tala noanga ia matato fesili foi le nei aso tonu foi la fa ia onga ia ole tele lava foi ia tato tala ma fai na fai pe ama he a foi la tato tatalo e mua lava o la tato polo kalame o la tato fa mua lava ia mua le atua i taimi uma lava o le onga fo le na mo tato teine matama sa mua ia e loa le lei o na fa mua le atua i lo langa ia o le la o le a matatu fo ile fa ia onga tato polo kalame le tato tatalo tato wifo matatalo le tuola mātou tama, mātou te whawhita ia lava loa lofa, ma loanga le lei, le mawai ia i mātou lau whanau, mātou whawhitai le nei aso, i le ola, ia male mālosi fo iwa e fua mo i mātou, whawhitai te le lava Yesu, mo mātou ahinga, whawhitai mo mātou mātua, ia whawhitai te le lava fo Yesu, mo lau tau singa, ma lau puipuinga ia i mātou ma lava. Nea tuala mātou tama, mātou whawhitai foi. A wā mātou te tali tonu, ia o le haso foi le nei wa whaelonga i nai, ia haso whanau po haso soifua o nisio i mātou, mātou te fia ai, mau mātou vi ia lo wanga le lei. Mātou te talo wha mole Yesu, se i wha amaloloi, se teine o se tama o lo o mawele tino mai. Wha mole lava Yesu la mātou wo, se i pai atu lava o a ao, ia ma e wha amaloloi a te i lātou. O ai foi, teine matama o lo o maua i wha anoanoanga le tua, e hala foi i le maliu ma le oti, le atua wha mole lava, ia e alofa fusi mai, se tama ma se teine ua maua i le wha anoanoa.
Whaamawhanawhana ia I lātou, whaamawhanawhana fo'i oe I o lātou āhinga. Mātou tatalo Iesu le nei aso, whaamanuia lo watu nuu, whaamanuia I ngā luenga tamama tina, whaamanuia fo'i tamama tina mātutua, o lo tapu ai mo I mātou, mātou tatalo pui mātou, niso I mātou lo lunga le ala, le atua lo mātou tama, pui malavea I lawa fio, nisi fo'i wa ngai atu I ainga, niso lo mafuta mai lawa mamaota, whaamanuia lawa fio, mātou tatalo le nā, whaamanuia le leiti o Samoa, whaamanuia ia o ngā malava matene matama, o lo mafuta mai fo'i le nei aso, ona o lo lava swafa Iesu, mātou tatalo mawala awa tuai, amene. Ia le te teine matama, whaamalo lava ia te outou, lea lava I mafuta mai, ia whaapena fo'i ia I tātou mātua, whaafetai tele lava I lo outou mafutaina mai, o la mātou polo kalame manai alu manai whanau vai aso tai tasi, teine matama, se Iusu fo'i tātou pesel nei aso, tātou te vivi atili ai, ia ma tātou pati fo'i, lea lofo Iesu ia I tātou lava, ea, io awao lea tua, iona le ola lea tātou te olai, lea fo'i tātou te malo losi ai, ia a whaiwhala ngai ke mai, ia o te tali tonu lava, ne wa uman tātou te talo, wha malo lo Iesu ia te oi, ia lei, o lala tātou pese, usu teine matama, o lea, o ilo ke lela monga aku, tala lei, ia lei, le fai mai tala lei, usu le pese fo'i lea fai mai, alofa Iesu ia I tātou lava, io o le nafoi pese, ia tātou te pese whatasi, mamana tuai, na io tātou te lava, o lo mau e whaanonuanga le nei aso, nisi o ahinga, nisi fo'i o tamama tina, ia ua maua fo'i I lātou le tino mai, ia po nisi fo'i, ia ua mea lea tua I lātou, ia tātou pese, mamana tua I lātou, ia lei au tātou la lea, leo kele mai le ia oe I velta, ia whape ngā fo'i oe George, makua I leo ke kele mai wailoa, ia tolu wha. Hello fa Iesu ia I tātou hello fa Iesu ia I tātou hello fa ia I tātou hello fa ia tama, hello fa ia tina, le teine matua mal, tamala I titi, hello fa ia te oe, hello fa ia te au, hello fa ia I tātou ia ai, lemba se misi lofa fo Iesu, ia pepe la I titi lava lofa Iesu ia tina matua, matama matua, wala ke whalonga, ia langa ia lofa Iesu ia I tātou lava, ia lei, tātou le whata amo, mai tātou polo kalame, ia toi whata lofa lo I atu whaia onga ia te outou, mai outou le nei awa uli. Ia lei, o te talitonu, ia o lo o whaalongolongo mai nisi o tātou tamaiti, mai whalea onga le tele i o awo e whaalongolongo mai whalea onga. Ia o nei vaenga fo i lea onga amata. Se le fia whaalongolongo mai, whaatalo whaloa I atu, ia te outou lava le au whainga luenga, susunga I whaia onga, o lo o mafuta mai fo I le nei tū lao le awa uli, nisi fo I wanga I atu I ala, whaapena ona tui fo I atu I maota malawa, whaatalo whaatu I atu outou, whaamalo le ngā lulue le nei aso, whaamalo fo I le ono sai, tal tonu lava I le whaingo fie, ia e o lo outou alofa, ma lo outou tali le wala awa le atua, ia wa whaapena ai ona whaingo fie ina mea uma, whaamalo le whai o le whaiva. Ia,
a o le taimi fo le nei ese o le kaimi fingi ese lo fia mai maua penga fa pe o ke fai aso fa ngawa ia so uma a e taini matama ese lo fia pe a o le taimi le nei fa ai longa ia tatou aso fa nau e ala na fia fai a onga leanga o lea wa tatou waulia ea nisi o tamaiti ia wale ma faina o tatou tue va aia te ele nei aso ia o nisi fo i o nai tama o nisi o nai tina ia wale ma faina o tatou va aia tu iai ai o tatou la nei tatou te au lia mai le aso le nei o ai le ua whaelonga lo nasa whanau ia manatua fo i tatou ia mata mai le aso sa ia o le aso sa le aso na nafi aso to anai oka alu ko aso ve aso tatou aso sa le aso so ma aso sa asonga le tele asonga fua ya malo aso sa asonga fua la solene aso lua ya le tele oila o to lea wa failonga na so fanau ile aso la le nei ia fa pena tua i male aso no angafua ia male aso sa oia tatou ia ai mana tua foi la Elena o tatou tene matama la iti so se tasi lava o lo maua mal matou fa sala launga ia mal matou por kalame ia o tatou aso fanau lava na matou te fia foi ma matou pati fa atasi le alofo le tua ia wa ma fai foi o na fo hai le nei foi tau sanga I lo o tau seifua ia e mai se o lau se o whanau la iti lava ia o le taimi lale nei o le a usu le o tele mai e arapela tatou pese as whanau o le lei o le I arapela le o tele mai arapela ia fsosoani mai maatina aluwange ai malusia ia le o te tele mai usu mai tatou pese ia tolu fa ia manuia to waso whanau ia manuia to waso whanau ia manuia to waso whanau fa manuia lea tua hip hip hooray feula hip hip hooray pati maiti oka ia whaafetai I le tua ua tatou au lia mai nei fo I aso e whaaupohopo I aso o lo tatou wola oka amu ia tatou amu ia lava I tatou ua maua pele malosi maua maleola ia awalana I ngalo ia te oe mana tua fo ina whai atu whai a onga ia tatau ia te oe o na fai le whaafetai whaafetai I le atua mo le ola ma le malosi o le auhina le nao tātou le tātou polo kalame ia o auhina foi oe ia e lo foi ona e ola I le ola lea e tau o tu mahanga whakerisiano ia e manatua ai la ona whai o le tatalo te whaafetai ai Yesu mo le ola ia whapena foi whaamalo le soifua tama matina waulia o tau aso soifua tātou tau whai ave le mua I le tua ma o tātou whaafetai le tua I lana pule whaasoifua I lo o tau soifua matou te tatalo ia fōhai pia le tua le soifua lau le lei le soifua maloloina ia awa foi le mafutanga ma e pele I le nei foi lalolangi ia teine matama se io tātou tala noa io e tātou tala noa o ani va ainga fo io e va ai le tau le nei vai taimi awa o tātou e mo I lava ia ai ele o tutusa ele tutusa le tau ana nafi ele tutusa fo I fōlinga ia ma va ainga o le nei aso e o lava fo I le tai au e se le au le lei o isi taimi le au le lei o le lai le tai au ai o ange petale se fulu ia por se fulu lua ia wa suifo ia se tātou tala mai whaonga mai le tātou ngana Samoa whaamatala mai o ani fōlinga o le tau le nei fo iwa yaso o tātou iai a matamalala songa fua o a fōlinga o ana nafi
Lele e timu ia e sa o sa timu le nafi. I sa o sa timu ia ile taimi na timu ai ia mana ia la le si va ainga na la ia lele sa langi lele fo ile si taimi manga ia kele lele tele tatou le tala noa mai ia o kawa ai fei mai na savili o se eselelele o tou savili isi taimi ia e timu le isi taimi e la fo ile isi taimi ia e whaapena ai ala le asole nei teine matama ia e tutu sa lava foi e tutu sa e whaapena ia ile taimi e sulu malo si mai le la ia foi le taimi wangi malo si mai le savili hangi la le savili ia e nofo le tono le fale walangi savili e alu foi le ato e fafo i te ua e la fea teine matama manatua tautua nala walau saunga le mu ia e usisi ta ile lei ia ona le ai foi le o se tele o ngaluenga tina awa atupu foi fala velave ia te oi ia wa tele foi ngaluenga tina po tama le lei o le ale vai tau le nei o le tau sanga teine matama manatua le wa e tala noa o aso le vai aso tali tonu le nala vai le o ngalo aso sa fasau kako aso ngafua le lei oka aso lua manaya aso lulu malo tala le lei aso tofi oka se le lei o le teine leo ailini le lei tele aso faraile ma le aso so ona oka paki mai tatou tamaiti eselelelei to anga e ole aonga e longo fia tatou le to anga e ole aonga oka lai sawi le a ko fai kaunga ka ko waso ia lelei le lau tatou tala noa i aso o tatou tala noa i folinga o aso ole le tau le o tatou yai awa le nei atu nuu ia ese fo i ona tau iai fo le tau le nei taimi ia luma atu ingisi fo i masinga ia wasui fo i le tau o le tau le nei o le nei taimi o le tau sanga wa tatou yai teine matama malulu paki mai oi sao e malulu ia o le malulu o ani si va ainga te loa le vai taimi o le malulu teine matama e kafe le isu sao o le vai kaimele ngenga hachu e tele i tatou i le tale ia ona o le tau o le malulu ai o ko len ko fa mai ngenga kimu ia timu la ma ulu savili o folinga umana o le nei vai taimi tatou te iai ia ona o le tau le nei ia le fa ingoa ina i tatou le nei vai taimi o le tau sanga o le tau malulu ia longo winga malulu ia le malulu la ia kamo e foi la ia le ake e ko kingi le fa yeto tingi ia fa longo le lei mana tua fo in fa manatso tu fo ia te utou tatou umalava tau tua na fo ia e tau sisi le lei io la fai le lei o fuma fana fai le to tingi fai fo i pulo ma fana wa tatou nei amu ia tatou e o lava i lo wao ia o lo maua fo le pulo ngang fa kawitina ia awa lava lo saunga le mu ia awa lana i fai atu fo itina ai fai lo io o winga tau sa afia fo ia fa ma e tangi e tele mana o ai le anga tupu fo ilaina mama i tatou ia wa tele fo ia nisi fo i o tua ngia wa tele fo i fi awatina ia malisi una le alu itina fa inga luenga ia peto i fa fo i maita mai le fale sa weto e nofo ma oe ia ma ave tatou le fale mai ai e usisita ile le atina fai atu tina sa sho kame fai le ofu mafanga le ka kio le aonga ia alu e fai le ofu lango tatou o le tele yo o atu le aonga ia watu tina ala tu watu le atu le ofu tono le atu la tu tina fai mai
fa ai o fa ya unga e musu e faile ofu ko ke lo e lele lei wai lo fai fale lei mai lo la e le fale ina ia puipuia oe mai le afia foi oe ni mai taimi le lei Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Wana fai ona awina atu le polokalame ale awauli mafufunga mua ona o le lango malosi ale Galaxy Childcare Vili mai loa le o lua tasi o valutolu lua fitu lua iwa fitu e resitala aila walo Mole tula ngai fa tele fa tu ia na tasha va lua le sia fa bo tonga o le societe o nga mate tono ni sila le fa nga nei le tan tunga ngana sa mo la jamol fa bo ponga le fo pe an tu olia le lo fa malanga le o le tua se malian tu le va le wanti le to e valu minute o na tale o le tu live fa ma tu ia le tan tu polgrame le o le mafonga mo o le atu lunga tu ina ma se tu mo o i le nei sululu ma tango fie o le si ngana mo le tu tamali la wa fa fonga anga i malau mai tau foi se tu ma se savan ia fa manga lo mai le tu o na porto ale tu tai e le temi sa si ai la na vai alo fa le tu ma te ia tu lo tu so fua e ma so ne yo la ila sfu anta ia o le stofi le fa ta fiti ia po le tau vanga ta fiti o le ni foi ia so inga wenga tutu ma fai valo filima ta tu toi fita pa ia lunga pe anga lunga lo ea ma lo tu le so ia DJ Fice Labels o le ma futo me le ni vainga o le woli ia ma utu mana vo le fa ngai na mai le tu fa wa le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo o sa na mai le sa le fionga ia le antonga pe se ta sa ver before ia Isaac Paunga tu te mafuta le polokalame wa fai ngoina o le nganga i fo faiva se o le tulai fitu i le fiafiana nei ia wa le wutu wai lava na pongi santa tu a fa le van la ma la malama ia ona suilo no fo le so ia sang si fo no seu te le lopo o toi anto tolo na malosi e faiama a ngata fo le so e inu ana fuala au ia e talo sia o lai le o toi etu mai fo i le ngā luenga i le nei vai tau o le tau sanga ia maru e tele lam singo toi o le nei viafi yo vai lo tantu va a kele longo mai ale ai ia kuspai Oh,
Whaatal whātu se whapoponga le nei o talafo le Radio Samoa i le nei a salulu. E tolu tesi ma leono le fua mafui e le malo se le mafui e na lulu i se taulanga i Australia nei le tae na leila, ma wa wha mawina lona loloto i le 10 kilomita. Whamele 7 News le mafui e na lulu i le taulanga o Port Hedland in Western Australia, e le o ngā tatonu le mafui e wha mawina 10 kilomita le loloto. O ripoti le Geoscience Australia, wa ta wai e tolu spurono ripoti na aveane mai nisi tangata au maula na tane no lato whaalongoina ia le teimina lulu ai le mafui e. E le o yeini me o whaalengaina po ni soifua a fia a wa fautua ina tangata ia whai tete. Wa yesu inga wa wholasia i turanga tau ngā ruenga ma visa mo i la tau e malanga mai Australia a yeire to mai i le whaatino ino ngā ruenga po skilled migrant workers ma wata ua foi o le a wha vawe ai le wha ngā yo i o talo sanga mo visa i a whesosonia i le tamau aingo le tunu. O le whainga malo Australia no lato wholasia le Core Skills Occupation List po le CSOL ma le whamoe le a wha le leia i le whaititia o tangata whainga ruenga wa a fia te rei o unanga whauwhale i le atunu. O isi rā ngā ruenga o wholasia mai wa mawhai o na talo sanga i tangata mo se visa i Australia e au fiei whaia onga le yoga o au whainga ruenga i runga le waalele flight attendants tusitala ma i la taua whai ngā luenga i au nanga mo le whaamata ngofi eino tangata po beauty services i whapera au whaila fuoti. O isi ia ngā luenga le a whapopo atu i ngā luenga o loo iai pea e au fiaire au lei piriki o le au kamuta e mei se pule o poloketi ma le au wasiasi. E whāsara uri masfurono a wano whai ngā luenga i o warisi nei lalo le sisol ma o le a whapopo atu i le talo sanga mo visa mo tangata whai ngā luenga i au nanga e peo na tā ua wha moe le a fo i aire wha whitau i rei titi o rau whai ngā ruenga i Australia. A mene minista amta upa whaloto i whale wha pere o piso whemaranga inga o Tony Burke o se rā sanga tā ua le nei e tō sina mai eire au whai ngā ruenga i eito mai i ia matata e ngā rurue i Australia nei. Wa whailoa le whainga malo o iei nei Australia, o lo lato mata i tuina ma le tatoa ngā yoinga le Commonwealth Bank, o te tongi ai le tangata le toru tala e tala i tuala na tupe po le withdrawal. O le amatanga mai o le vaiaso na fora ai le whare tupe rea, e amata i rea so ono i anuari le tausanga fau, o na te tongi e tangata po pa anga le whare tupe le toru tala, pe a tala i tua se tupe mai le counta i la lao le whare tupe, pa pese whare meri po o runga fo o le telefoni. Wari patia le apalai, e le apalai le fi lea po le tutongi i tangata e la loi fo le ta i se furu varu tausanga, e le au fia i fo i matala ngā tupe i masini tala tupe po ATMs. Masau nora minsta o tupe o Katie Callagher i le so, wauna ia le whare tupe wa te tauna toi whaafo i tuana na whai unga lea. E le na o le Commonwealth Bank e whaia lea tūlanga pe atala tupe tangata o le ANZ, NAB ma le Bendigo Bank e te tongi fo i ala tau fees a paanga e amatama i le varu se furusene e o fo i le tolu ta la. Wo o mai isini neri i pilioneo Adrian Portelli, ma o li patelo na tūwhatu whaina o vouchers mō whaataunga, e o aturo na whaatupeina i le se lauri masa furuafe, wa tūwhatu i so stangata whaatau i whare o loa e lua i reitu i se si fōsini. O le porkalame le televisa The Block, le e loa ai le toa tele le li o Portelli, na ia whaatau wai whale i tau o whonga i rungo le televise, wha ilo fo i lima isi whale na ia whaatau wina le tausanga nei. E maasani lea li i pilionea o na ofu ane ni whaamanianga mō tangata i runga o pengata whaelangi, mai leo ni nai whaamanianga lai ti foi. O le vasa nei wa ia tuwhai vouchers ia mō whaataunga i tangata sa iai i whale o loa e lua na ia sia. O lana whaamtalanga o lona tupuanga e mai se ainga e ngā lue, ma na pau o se whesosoani la i titi wa ia mawhaia e whesosoni i tangata. Whai mai Portelli, sa whai lavala na tala a whai ai o i se tūlanga whaapea o le aia whesosoani i ni tangata se tō tele. Na whamai nei, uina toi wala awaini si o lau whai ngā ruenga a Coles, i rea sona nawhi whaapea se kulati, e tau whaafoe le toa tere na nga iatu moni vouchers mai reri pilionea e whesoso nei whaataunga o a Sofia Fia. Sa whaatino fo i lana whesosoani rea i mele pone i ni nai vai aso o tūna iatu. Ma le tala mulimuli, e tō tasi se ri ua maliu, wha maunia mai, ma se tamai ta iwa aveatu le whare mai na ua wheto ai ta avale lua ma se loli, i le apa hanta i le whae tua ni Sawulese.
Whai mai tui titi tau nuu i le vailuanga o le pō na pō, ai wala awane loa leo i le nofuanga le New England Highway i Lidl, ma mau atu i eile la veanga leo taawale lua, na toi so atua i leisi loli ia taawale, ma atiri ai ia a fianga. O le aveta abale o sedan na numea mata le ua maliu i le lava nofuanga, ma lo whaataria whaamauninga o le tangata, pei tai o le aveta abale la nusidiva o le tamai tai e lua sa fururua tausanga, wa ave atu le whare mai se tūlanga tingaina. Ele ia ini manuanga o le aveloli, ma ua whaatino nei le suenga i lea fo i whaanu me lave. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafunga mai, i le nei a wauli. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O le Ardas Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Femalanga inga i Samoa whapea le malanga bai i Samoa i New Zealand Day. A whea de loa i le ofisa o le Ardas Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le Ardas Travel. Masala ua e ai i fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le whasosoani e maua ia mātau. Whasosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Whasosoani mo tina ma pepe. Whasosoani mo whaia o siaki i le whale mai. Whasosoani mo sauwanga i a inga. Whasosoani mo whanau ua hiu ma le aonga. Mo nisi whamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. Whaangale tautua le Pacific East il masina toa te sema. Ma mawa i loa manoa te ono mana malo ai whailonga tupe whaase fulu o sau nia mo ana paanga. E lua se fulu whailonga mo Samoa, e lua se fulu whailonga mo tātou i New Zealand nei. Se ina whailonga se fulu, i aso tona i o vai aso te tasi. Manatua, o loa whawau pia le tātou whabitoa e nao le lima tāna pia e whaanga ina le Pacific East mobile app. E whaatino ai au tupe whamoboni mai lau telefoni whabe ai. Loa manoa fo le tātou direct transfer e ti posi mai lau tupe le tātou account. Ma whamodi ina pisiri lungo le telefoni, ma whaatino la foina o lau tupe ai nga whapatoa. Mo le tongi no pilio le vai, mo li pe teu tupe tu stupe i soa se whare tupe mai si au nanga i Samoa. O lo ma whaina whaatino ina i le au nanga ale Easy Pay. Asi mai loa i o tātou ofisa i o Tara o Tāhuhu ma le taulau whaatau i mangele. Pe wala au mai le o varsalau o tasi onono mo se la lata atu i ante oen. Pe wala ale tātou Pacific Easy mobile app mo le direct transfer e whasa wa ilo teimi ai misi o tangata fo i le pensini. Ia manuia telekresi masi ma le tausanga fau i ainga umo Samoa ma le pulenga ma la whainga renga le Pacific Easy o lau paanga mo tupe whamomoni i Samoa. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. Fifia e o whalofa ma whaatalofa i a te oe. Samoa le tunu pele le nei fo i baenga le tutua ma le whaawawina. O le si ufonga o Samoa le Radio Samoa sfulima i vatolu a moi au kelani. Ia ma le polo kalambe o le nganga ifo o whaiva. Le a taua sa vea le nei le unua i ali i so alo sa Yuli. Al Harrington tu manu vau le vea. Tātou mafuta fo i mo sesi whaapoponga. O le nganga ifo o whaiva o le tunu. Whamalo ngā lulue, whamalo fo i le lava papale ma le mau o le tō vae, i le tere o ngā ruenga mo tō whaiwaro whirima, i le nei aso, i na ua ngā e fo i le oswa e o le la, i a lausu le atunu u i Samoa, i a e o e ngangau le vau, o nisi fo i o whae e le tai, i a maisi lava whaiwa masani te tonu o fisa o a onga o leo leo, ma tā ngā ruenga a bisinisi tū ma oti, ia o company foi ma pesidisi ala malo io matanga luenga SS ia fa pena foi ia tato i nei New Zealand mai sia tunu o lalangi ele ia se amu ia se nganga e ane le la
o la lava e ka ngungut ia fa malulu to foi to titia a to le leo ia e momoli ai le savali ia ai on ole so ia i le taimi e fa mai ai le fa talo fa lo ia ia mawulungo le tato tunu ia leo wa mafuta mai nisi o tato malo fa lo lungia ia pa anga to tino fo ia le si fongo Samoa mai se lava ile pol kalambe le nei tuli au pu e la to o lo nofo ma vava ai le tele o la to tupe a po fe la fa lu yai nisi o lo nofo ma vava ai le tele o to sanga sa fa tawina mai ai le mea to tino ta o tele o le fale o la o tele le equity o lo ia ilunga ia ala me la fa yai CC investment property yo me ubada o le la tele no yai ile por kalame le nei o le malu I fale a malu I fale e malu fo I fafo ia tato fafiloa I tato malo mumua fafiloa I fapitoa ile fionga ile tamaitai ia e fa autu ile tato por kalame le faletua ia e mele palambo fa malo le sifu mria fa manatu fo lo mria oile le tamaitai ia fa pena fo I tato o mai ile o ngā tutoru o le nei vai aso. Ia, a fio mai ile malu I fale, malo le soifo mnuia. Ia, fatalo fasu lago fionga sabea, ia, malo fo ile soifo mnuia, malo fo ile nganue wa afa fo ile nei vai aso, ia, fatalo fatu fo ile mamalo le tunu o fa fonga mai, ia, malo lava le soifo mnuia, mal ngā lue le nei aso. Malo faftai, fa moe, o lo o ngā pēle nei por kalambe, tau longo ai o tātou a inga, ia me se foi pēle e whaafonga iai. E iei mātua, sa le leile whaavaina, na malanga mai in the 1960s, the 70s, the 80s, ma o ngā lulue, ia ma whapena lava ma whaaputuputu, se ia o ese mai I state housing in New Zealand, New Zealand state housing, ia ma whapena, ona whaataulo luai fale. Te bilane nei, o mātutua tamiti, o la fo I o te lele equity o lo iai lunga le whare. Alo mafau, po le ale me te tau na whai, le la o whaile tātou por kalame. Ia malapata iai fo I la tau, ma fisosani atu I la tau whai unga e whai. E tu sai ma la tau investment, mo le anga I pēr, lava pēr lumanai. E iai se teimi o lo mwhai o na vili e tuai pēr, ia nai o tātou tangata mau tau whaasoa. Ia whaftaisa vea mo le sili ia o lea lava e vili mai lava le mamalu le tunu e ese lava ia mei e fia malamala mai o isi po le investment property pe na e saunoa iai ia o isi foi ia o le tūlanga lava le o le fia sa ili pe wha pe feo na wha tau se whale mua. So there are lots as well as o le lava iai na isi foi o lo sili pe wha pe feo na ona whaatau nuu le whaaleleina o lato morta o lo iai nei, so o lo tele lava le pasile ese o lo tele le au ngā le nei por kalame lo fionga sabea. Ia malo, o le teimila le nei, le la tātale no wa umana whaatau le whale mua. A o lea la, o le afsiringia lo, ia lau sunga le tamaitai. O mana o mia toi whaatau se si whale, o se investment property, o le ale mea mua lava e te tau o no mea na whai e le tangata lea. Mana ia tele le fasili o te lo se fasili le e tā ua tele. O le mea mua lava I le mātou la pata inga o le sila po le ale mafuanga I mana na o ia whaatau se investment property. Wai tele lava o na mafuanga ese o isi maybe as for capital gains. Polo na winga o lea wha matalanga a wha pe alu le whaataulau investment property le tausanga le nei, a o lau manatu a alu lunga le value o whale ua te lele equity lela a maua ono le alu lunga o le makesi, ia na mana o le whaatau ese atu le whale, so that could be a medium term, so o le tūlanga le a wha pe o le capital gain, ta e mana o ai e whaatau le investment property, o le si tūlanga a wha pe is for retirement purposes, o lona winga o lea whamatalanga, it's for long-term income.
e fuafua a whapeli taia e tātou o lai ei sesi source of income e au mai wa umana songi le mo kesi o lau whale motu ma lau investment property. It will then give you more income from the rental income ili tūlanga le topa pai lau superannuation. Ia o lesi foi tūlanga, it could be just for mo alo ma whanau ona o le tele ona i o tātou ainga i e tau sili mai le teimi nei o lai e latou whale. And one of the main goals le te sila iai latou o le whaatau o sesi whale rent just for now. And ia mātua e tamaiti o whaingofio na maybe transfer ia latou tunga o le mātou manatu o le mea tāua lava lea ia mawhaiona establish pe mautinoa mua pe paona malamalama mua pe o le a le mafuanga o le awhia whaatau o se investment property. Malo, whawhtai tā ua tele na mō le whawhongafonga mai le tunu, le amatanga lea. An introduction to thinking of buying an investment property. Awala nisi I tō ainga o mea te tau na mawhauwhau iai ia ma o iai lau fuafuanga a o le I whai o le whai unga le mōmua. Ana ia tele le sili sabea ona e tele lava tūlanga e te tau ona silisila iai aile I waaiela tātou finance. So first of all, obviously, awa umalona whaile manatu wa mana na o lava e whai se investment property ia o lona lua loa ia o la tātou tala noa lo le tūlanga tau tupe e abese tātou application I le bank pe au pole ale tātou li miti e mawhaiona whaatau oise investment property. A oise foi la mea e whaatala noa I lona tūlanga lea e mātou te whautua ina e te saona e whaatala noa se accountant. O le mafuanga o lea tūlanga ona yei tax benefits as an investor. Ia le mawhaila e mātou ona advice le tūlanga lea ona le o mātou ni chartered accountants e mātou te le angawaa I le tūlanga I le laiseneina mātou I le tūlanga. So o le si tūlanga na o mana organize le tātou finance te tilo lea o le the next thing is talanoa se accountant ai le finalizinga se paperwork. Ona advice le la tope whaafewhea ona structure lau investment property whether it's upe le I tato suafa le iai le teimele nei, like your personal names, pe advice la to it's tono se company, which is ole a form se company to iai le investment property, or could it be a family trust o mea umai e au ngai le whaatala noa I le tūlanga lea an accountant ina ia malamalama ai te le isainina se pepa a meua malilia no on our proceed to the next stage. Ia oisi foi tūlanga e te saona manatu natu iai o le area. O le area ona e tāua tele po ai tu ai ngā tangata o ai le mamalu o le ala ai mana o e rentina lo fale. For example, a whapea te mana ai whaatau sau fale Waikato, or maybe Dunedin. So rental property, yeah, are you looking at tenants or tamaiti o le university? So tu ai ngā tūlanga whapea, e a le leia le mawhauwhau a mamau I tūlanga whapea, a o whea le tūlanga po o whea le pāto New Zealand le fia whaatawai, a o a fo are you looking at professional couples that are renting a low property? Are you looking at families that are renting a low property? O mea la ia tāua le sirisila le area. O lesi foi tūlanga e te saona o na mana tunasu iai. O le sirisila le tūlanga lea, it could be maybe a iai se vai tau in. Your tenant possibly, maybe te ua o whaingatana tutongi le lato rent. So this is occupancy rate to tono o rental property. Te ua alu po o le isenga luenga le tenant, le tangata le no futongi lo fale. Ie o tūlanga umalai e te sawana ie se cash flow o tātou I tono le investment property. Ina ia kawai o na tūlanga ese whapea. Ie mantua fo i lesi tūlanga o maintenance of a property. Te masana o leilo e tātou le rent le taimile nei. Ie se me whale tono o whale. Ie te vili le landlord. Ie o lātou la ie le ona le investment property. A whapea la o le a whinanga le whaasau investment property.
Ia o tūlanga ia te sauna mana tunatu iai dui. E te sauna ia sina cash flow o extra funds I to tonu o se account. Ia mo tūlanga la ia whapea. O na ne te ua ia se tūlanga I le mwhaina song ia le tenant, ia le rent, ia o na maintenance o tūlanga whapea. Ia o mea oso wha ia lava ia whapea te sauna o na mana tunatu iai ai le I finalizinga se tātou whaamoemoe. Ina ia malama le leipo o iai ni tātou. Do we have things in place? Na ia o mai lea tūlanga. O lau iai ua nofo sauni tātou. Maria la awa o le vava ia tunei ma whaalongolongo atu lau saunoanga e mele. Ele aloro winga I whaatau o lewa na fua mamau. E te iloe fo I matangata o mai inu nofo le whale lea. The type of people, whether they're a working class or whether they're going to be a family, a wai tilo mamau fo I le maintenance cost. A whai ieni ta maiti. Ia mani mea o lai whaatanga I tonu le whale. E loa te le risk. Pea whapea o le a whaatanga di a inga me no foi. A wa o ta maiti e leini ma fau. E ta alo, e whaaleanga, e ta lepe, e ele I ma fau whaise pea na e ta lepe. Ia ai tele mea o le a whaaleanga ina. Ia maalua I lunga le cost. Ia, le se wai mea le umane u tātala no location. The area, what kind of area. Pea se no whaanga, fo lele e yeise forecast e umatu le 5 tausanga ua tele ni tangata ma ua lolofi mai le tele o tangata ona e iai ni events ia po o ni nisi fo I me o le a fausia I lea ele ia me ta uana ai o le ua tātale no le ua toi alo ma fautua I le mea lea o le investment property wa le whalongorongo mai tangata ia ele o se mea na whai atu a whailo if I put a gap for capital gain later, it if I told the funny. Yeah, put a retirement plan and home for a long term. Yeah, must have void. A titilo for you to my son, no for longo. You puya etal no so ye accountants. Email Philip Afatao is tax on asset sales. La say oh my so experienced in Matao Bulina. Ia, paftaia sa vea mo le fisili ia ai ona ele o se accountant. Ia, mari. A disclaimer ne te. Le lau mana e lau saunanga. Tu e tauna engage le tangata tus e vatu la ia malia o fisili tu pe wa le wa falongo fo le term le na Ia, sa ma Paulo Merna Elena recommend ma tau ia le mamalu le tunu all our clients I le finalizing a lako investment properties. Ina ia whaatala no le accountant ona there are tax benefits that e mawhai ai ona malama ma ia manino le pe ngā po o se tūlanga sao lea mo le ainga I lea vai tau. Io le si fo I me mana e sa ona sirsila iai pe e mana o lava oe te managing a low investment property. Bete mana o ave e manage as a property manager. La vangale I real estate agents wa o lato le mana e yaile to real estate agents. They deal specifically with managing rental properties. I o lato le chase a pingale your rents ma o e faisiaki o fale po le leile le vainga o me fapena. E wa yai fo yaisi le mamalu le tunu po some of our clients. They want to manage the investment property themselves. Ona e sefe ai fo ile si cost. Ia. Le wala mele o mana tup. O mana whaatau le whale mua. O leo o whaatau ma le investment property. Lea le tā ua pole le tā ua fo I pe fautuoina, pe le fautuoina, le iai o mo kesi uma. I le whale tupe tasi or the one or in same financial institution. What's your take on that? Mana ia tele le fisili savea. From a banking perspective and from a risk perspective. Mātou te whautuaina la vai e vai ese lo le ainga le iai, your family home. Ia ese se banke iai, ese fo ese banke iai le investment property. One of the reasons one of the le mafo anga e lai ona mātou a whautuaina whaapea, a whaapea alu se tūlanga ai
whaataulo pe for sale lo investment property. A whape o lai le bank lava e tasi lo fale o le ainga plus le investment property. A au mai le tau le ana whaatau ese lo investment property ele mawhaio na kawai le mo kesi of the investment property. E a ile ia le bank le e tasi lava. E lato to tap into wai I ma key piece of proceeds o lo investment sale. E reduce ele mo kesi o le tau whale le ia i min nei. So, therefore, wa tele lava le malu le tunu, wa tele fo ia tangata wa lato tele I malama I le tūlanga. I wa ola le tūlanga le wa whaatau lato investment properties. O lai le bank u malava I tasi. A au mai lai le malia le bank le value le iai lo fale le la atu lava le bank for the security of the remaining funds. Ia, ona au mai lo le bank e si tupe ia na e wha moe te alu te whao ai Samoa. Mai le sei o lo investment property. It's tongi ai le si vaenga o lo mo kesi le wa iai. So o le mānei la o le bavai ese o mea ie lua. Ina ia, o le a lava mea a whaatau ese lava lo investment property. Ia, le ise mea o le alo te aifua le a foi. O le alo ini si vaenga tupe ana I le proceeds. I le vaenga le iei le si bank le ese. So that's one of the reasons po le o isi mafuangana e mātou te whautuaina I bavai ese. A whaapea fo I whaapea nā e mawhaiona build up lo property portfolio. Why mawhaile ona e tap into different banks here e au mai ele equity lai 2 different properties. Ia ona avele I sese bank e whaatau wai sesi investment property. So e iai lava nai me whaapea e mātou te whautua I nā ia le mamalu le tunu upo all our clients I tūlanga whaapea. E le vale le bank. So the whole essence of the bank's exercise and authority over that, langa la tole alwa toi mo kesi uma ye lu. A whaatau la le si lea. A le te le mo kesi le I onolo la tau taltonunga. Tau na mai se vanga proceeds lana I o e tau whaala I titi ai le tau lea. Lea e oua I pe le te mili nei le mo kesi. Ono no winga. O le taltonunga le bank. Ia vave na te ese mata vavae ia lau tau whianga inga. I le mata upu lea ma vave fo ina umana tongi I le ma toi mana o le bank I le lato tupe toi fo I mai e toi release atu histangata e mwhai fo iona toi whao ngā over and over and repeat that process and over. That's what you've showed the simplicity of what the bank has in mind. Pe awa pe e lua properties lai ona lima. E sa lava lau sonoanga sa vea le tūlanga na ona wa le si foi mea peu la wale se free will o I le tūlanga le e te mana o I le tupele na e mana o e whaonga ona o lea wa pe wa ye le force le ona wa te le lava clients wa maua I le tūlanga lea o lana wha moe a mai uma le proceed le tutoi le whaatawina le whale lea ia e whamai le bank o ia sorry ngā le pau leo le tūlanga le la avatu o lea la reduce sai le si mo kesi le so which is good but in a sense o lena ye le wha moe o le tangata le fia wha ese le me fia wha ngai le se leni le Malo whaftai ona o le tātai mea tāua le tāta le noa o lea le me tāua ai le toi mawhau pēa ma toi whaatūlanga ia se whainga e te tāua na ta oto I ai lea o le a whai e lo le whaatauina o se investment property ia ma le whaatino ina o se no ngā tupe mai se whale tupe ia whaafte tele lava se vea mo le fasili pe o le tūlanga lea o le wa uma na whaile se leni wa uma na wha tala noa le accountants mea la le tala e ma tā waile tala noa le accountant o na mai lea le recommendation mai le accountant pe wha pe whea o na structure le tato mo kesi in a sense o le ingoa la alu le tato mo kesi is it going to be interest only or no le si tūlanga le o le tele lava o accountants la to recommending le interest only which means o le mela ne fautuaina I mātou loa le mamalu le tunu o le a push uma le tele le tato se leni anga I reduce ai le tato le whalo le ainga so our family homes so most of our funds will now go towards ili reducing o le tato family home
A ole a peina ole interest pe peina ole tupele tului ile towards our investment property ona ole fautuanga mai le accountant. Ona laina ona benefiti fa if mowel tax Ia. Ona tulanga la le fa salano o structure ye fa pe interest only. Ole a foi le interest only ai to sa tulanga ye fa salano a o malama foi le mamalu le tunu wa ta wa tele le malama. Ole ale winga ole me ole interest only o no lona winga. Ole ale ai se vaenga ole tupele na no mai. Ole a e tsongina. The principle. Le vaenga le ala tsongina ole interest. O ole tupele tului ile paroina mai ole seleni so o me o mala fa pe sa ona mala mai le malu le tunu nei te wa alu ui wa ile ai so e o ko nge le tupele na no mai ngal interest lava le tsong. O le si foi la tulanga fa pepe Elena ta wa momua ole it's so we recommend you have a maybe a small account, a small floating account or a working account mo le pisinisile mo le investment property. It's a tau lava on a separate langa account inna maisi tato expenses awane I babai se lava all mortgage payments, all expenses to do with your investment property ia ese lava lona account malana mo ke se fa soloi ona o mela ia fa ngofie pe o le vai tenge fa yellow tax o lai to the lotu le accountant there's nothing else that is o lai en numi soloi na fa ngofie le ona fa lo return avele ele IRD e fa ngofie fo ile ona mala mai ese mai le tato living expenses from work to sell all the run. So you now run your business on an investment property completely separate. After tele la ve tol fel tu te lo fo ilai fa fonga mai and people appreciate the knowledge and the expertise that we share and conversate because of you. Ma tol tonu fo ele mfai ana le yeitanga tala tu te vala watu ia ma so yatu mole sila fia ma le fonga fo ia le tunu nana toi fa manatu o tama fa nau nei o alo mo tama fa nau le tunu e pe nei ia le fa tu ia e mele palamo ia mo la tu fo ia nga va fa pitoa ina ia o ina I tatou tele taimi lumuna ia ma wai se leni man tatou manatu e fa tau ma fa ia fa I unga le lei ia tatou tele mar malama I feu ia ingo name tau. It's all to do with law as well. But the simplicity of the breakdown of this conversation, mele tauna foi tato vala au e mele. O lua fitu, valu tolu fitu, valu fa, valu o. So soani ato e fatal noi no for the tupe, ina ia mfai on the pre-approve, le loan, ia male fufanga tato wanga. Mele fafte tele lava, always looking forward to our conversation about this. Malu ifale, ia ma so fo yo tatu hainga ile fai o fai unga le lei taimi le mo oe fa mo ia fo ile tu no ia matawalunga ile tapu klame ia fa tele lava save la fionga ile fa fo ina fo ile tasu mta upule ne fiafi ia fa fo ile mamalu le tu no fa fonga mai ia ole ava no ma na ia fa sala no ai ole anganga lava le nei por klame fa fo ile radio Samoa ile la to au nanga ua matua telele manuia ma telele nga mo le mamalu le tunu ila ai lava sefsili feel free to email me ia ole au nanga lava ia fa malama ia so swani le mamalu le tunu ia manuia tele malo longo le fiafi ia soifu ia va tele manuia ia va soifu ia manuia malo longa ma le nganga I fo favor o le tunu a me so favor tina ia pol fa le tua fo ia e mele ole o lua fitu valu tolu fitu valu fa valu o lua fitu valu tolu fitu valu fa valu o ia afta ile tua ile tunu te talo mai ia mo le ono sai mai foi ile tau fa ma nga papa o le leo ia ele o tua ia ma kakia wa kakia lo wole nga mo ia ma le leo mama I mo ia lo ai afta ia va no le lei be kaunga papa la ia la ma fai ona langona ia bombo moli atu wail sa vali ma le tutua ile fa fonga
ia tonu le ale a faina le ai tu ia a o leo tātou se mai i le vaenga lona lua o le tātou Polokalame malu I fale ina ua toe lua sifuru ma le 5 minuti o na tāle o le itu lai 5 se e mailo uso ia Thomas ia o le li e le tui tau whailo lona hanga waa malana fo I company ma le tōtelo I lātou te ngālu lue whaatasi I le whaatino ino ngāluenga o le fausia o le mauta mai lava I lona whaavae se I o ilunga o lona taua lunga o na pā si o ia mo na aso whaifo ia mo lona tala ma le tala ia o me umana ia po o le toe whaale le ia foi renovations of different properties ia ai le ngatu I lea o le a amina o I lātou o kamuta faufale o le whaatinoina o me o tālosanga pe mita ma mea uma e mana o mia mo le fausia ino le fale. Whatalofa Thomas ia te oe, Leuso, always a pleasure talking to you every Wednesday and to surround us with your expertise and knowledge of building and renovating and making sure the right job is done properly. Talofa lava and welcome to Maluli Fale and Radio Samoa. Alofa Savia, thank you so much for the opportunity to be on here again. It's always a privilege and a pleasure to be here to help our people of Taifoi Radio Samoa for this great opportunity to be able to share our experience and our knowledge. So greetings to everyone, and I look forward to seeing how we can help serve our communities today. Malo, vavtai. Tau mai, Thomas, o le ale mea le nai te ngalue e le teimi le nei, a o a fo ni popo le nga fo le ni mea ono tutupu mai. Ai te le I mawhawhawina. In other words, what are you currently working on and perhaps some you didn't think of these things that will come up and will become challenges to you? Okay, Taylor and Vasily, that's a very great question, Savia. We're currently doing a renovation right now in Mangere for a very lovely family, Inga. They're all living in the house at the moment. And we did an initial investigation on this property as to why there was a lot of mold growing inside the house. Normally with houses like this on a renovation, normally there'll be what we call issues with water egress issues where ele vai leaky through the cladding somewhere. Mm-hmm. But we have like what we call tell signs where we're able to see where it's coming from. So during our investigation, we looked at the roof and the roof was in good condition. So we took that out of the equation. Then we looked at the cladding, which is brick veneer. And normally with brick, it's a very good cladding system. So there shouldn't be any issues with brick. Brick, it's a very good building material. Mm-hmm. So we were really almost like we had no clue as to what we were dealing with, because that's not normal for us to see these issues without some sort of tell sign. After we started the investigation, I said to the clients, I said to them, look, we're just going to open one wall just to see why we have this issue here, because it just doesn't make any sense. Once we opened up the walls, we discovered that the builders that built the house, whenever the house was built, they put the building paper outside the house. They put it inside the house. They put it on the inside of the frames. So that's the issue. That's the cause of the issue, and that's the first time in our years of building that we've come across this particular issue. So, because of this mistake, because it's unseen by the naked eye, because it's all covered, and it was supposed to be the outside, le fatinoina. To go back to the original blueprint plan of this building and have a relook and revisit it. Yeah. So the original blueprint of the house didn't even have this. It showed that the paper was on the outside. Where it was supposed to be. So I don't know how, but a lot of these houses, when they were built in the past, they sort of just got past a lot of, because there wasn't really a council
around back then, so it's built a very long time ago. But the bones of the fale was in great condition, like the timber, the timber is in very good condition. So the only solution we gave the client was we obviously went through, revisited the pricing of the house, because like I mentioned before, we guarantee a fixed price based on what we can see and based on our investigation. But I did advise the client before we started the build. We said, hey, look, we don't know what's going on here until we have a look. And it was one of the worst homes or fale I've seen in a very long time in the Menil mold, which is not good for a lot of our people stay in it. Our people stay in it and they think that's okay. They think that's normal, but it's not. It's not supposed to be like that. So we investigated it further and we found that the whole exterior envelope of the fale was malapipa on the inside. So it room for breathing room for fale. It breathe for moisture to escape. So the only solution was for us to remove the full exterior of the jib of the house, or the jib, only the jib, not the cladding, which is also even though it was a extra cost to the client, but it was a great thing to discuss. Can you check with your mic and your audio, please? So, these houses that were built for quite some time now, the only times that you will find out, it's because of the age of the house, and secondly, the changes in the climate change, and then when it actually happens to the house, that's how you will find out. Yeah, that's right. Yeah. So a lot of these old houses, depending on the year of the fale, we're able to discover a lot of things with the houses. And one of those main ones is what we call asbestos. Asbestos fale in those days, they were built with asbestos in material and building materials. And those are some of the really expensive issues that we find in renovation. So we always advise the clients, like before we start the build, there is a potential for us discovering asbestos inside or on the safettes or on the cladding of the house. But we normally can see that in the beginning of the investigation. So we always point it out and we say, look, we're not going to touch this. We're not going to disturb the asbestos so that we don't add or incur extra costs for the removal of these things. Like what we talked about in a few times that we've spoken about it is the budget or the renovation. So it's very important for us to discover and discuss the budget before we even start, because then we can go through and mark out, okay, we can remove this part, we can leave this part, we can add these things, we can remove these things. And working with a company that's really flexible to be able to help you make those decisions is really important. And the other thing that, have you ever taken into consideration your own health at risk in terms of asbestos? Because I read up on that. It quite be dangerous for matotia la fianga for ursoi for malolo inai o enga lue ai matango fia le for maenga ole fausi ai fale. Yeah, no, we do. And asbestos has been around for a very long time, and unfortunately for us who are in the trade, it's one of the risks that we have to face. That's why we have health and safety and a lot of procedures and protocols that we put in place in order to mitigate or try and eliminate the risk of us being around these types of materials. At the end of the day, it's also the risk for us to be around it. And once we discover it, we always try our best to not only think about our health, but also for our clients as well, clients' health, for at the same time, So there's a lot of back and forth that goes when you're building a house, and it's important to do that initial investigation or initial discussions up front and be very transparent in order to find a good solution. So, has the building industry have found something to replace asbestos? Yeah, there's a lot of materials now that are a lot healthier for our families. There's a lot. We can go into that topic maybe another time. Another time. Well, right. Materials.
But there is a lot of materials out there. But also at the same time, there are still a lot of materials with harmful chemicals in it. Yeah. It's just depending on who installs it, Mhm. based on the manufacturer specification and along those lines. So there's a little bit more involved with this conversation around materials. But yeah, there is a lot to replace it. Malo. Le ala ua walau tu nei le ainga i lau sunga Thomas Malau Company o le fia fau ia se tek fo le po se fola fa pipi i anga i le fale. Not just the deck, but o mea umala fa pene i fa pipi i le tino le fale ma pe fau fo i se mai le fale. E te mana o mia se permita fatanga mai le pulenga fai tu malo po le local council o le ale po pe taufone se fatanga from the council or council consent. It depends on the location that you're building the deck, which a lot of people, though, they don't really go through the process of going through council when they're building decks. But there are a few areas where you might require resource consent for building your deck, but not building consent if you're going over a certain height. So if you are building a deck that is below 1.5 meters, you don't need consent. Anything above a meter, you will need a handrail or mele or go from falling off over a meter. So you need a handrail around your deck, any sort of handrail. But the deck has to be built to 3604, which we call our building Bible. You still have to follow the code to build your deck. And whenever you build your deck as well, I always tell people, don't build your deck try and keep the deck freestanding attaching at ifali, because a lot of decks that are built by a lot of people, they penetrate the building envelope and then it causes leaks you don't know about into the fali. So you try your best to keep the deck separate if you can to try and minimize that risk, or you can just do it by putting in it, but you need to make sure that when you're building it that you follow the code when you're doing it. Because the attachments and then they need to be sealed out completely. Yeah, and I've seen so many of those. We've gone to so many jobs where they're trying to find molded fali, and then discovered that because water doesn't just travel down, it travels up as well. So that's another thing that we always explain to our clients, that water travels in and up. So you just got to make sure that you look at these things and when you design or build the deck that you look at all the options before you consider building it. When you come after being asked to look at a house and see if you can renovate the house, or depending on the specification of what they need, how are you going to go through a checklist of checking and making sure that this should be done right? Okay, so before we build a house and we have the initial consultation with our clients, we have what we call a pre-construction checklist that we take everyone through. In that checklist, it covers everything from the types of materials that we're going to be doing, the type of project or the type of work that we're going to be doing for you, and not only that, the type of contractors that you want to work on your build. On that checklist as well, it has inclusions and exclusions as well. So things that mga ole clients, for example, they want to get their own kitchen, they want to get their own sink, or vanity, or their own toilets from the supplier, things like that. They can go get those things themselves if they would like curtains, the type of tiles that you want to get, and so forth. Now, the only problem with that is what I always tell our clients is you can get them yourself, but you won't be able to have the buying power that we have because of our relationship with our suppliers. So when we come into a job and we do a consultation, we always say we're a fixed price company, we have full package, and we're able to get you the best value and best price in the market because of the collaborations and the teams that we've built and the relationships we've cultivated over the years. O lona winga o le tāua tele la o lea fo
relationship o le foi maftanga. Not only do you build, you're giving the greatest advice, but also you have the mandate in terms of negotiating the price and the set price, and it's a benefit to the client. Yes. Clients, oh, they give this to us, but on the other hand, they're getting, a sidekick out of it. Can you please confirm that to the public that no, you're doing and giving them a best favor and the best price there is? Yes, Taylor, that's a great question, Xavier. I think that's a very good question. No, we don't do sidekick. We don't get extra benefits from building houses for our clients. We build a business. Our business is here to help serve our communities, and I'm very open and transparent in the pricing. I prefer to do open book pricing, which is, I don't know, a lot of companies, I don't know if they do it, but I do. And the reason why is because I truly believe in transparency. This is our margin. This is what we make on top of after we build. I show the client that because they need to see that this is how much we make in order for our business to survive and serve more people like you. For us to succeed, the more we succeed in what we do, the more people we can help. So most of the work that you do, Thomas and your friends and company, are referrals, Yes. And testimonies from others that have done the work. I mean, that have enjoyed the work that you've done. Yes. We all about serving our communities, and I think the more you serve people, not just taking their money, but the more you serve people, the more people will refer you. And that's how we built our business. It's all been referrals. I would like to do more marketing so that more people know who we are. Yeah. But so far, we haven't had the need to. Now we've come to the final question. My father was a builder, and when we're in school, school sipi levai taimi mamalolo mai imeo tuwanga wa onga. Ya mātou te o mai mātou te sosani lana kon kalate la sa iloa e le totele sa taule. 3L construction la ululi sona la vea. So it was our time to take the truck. Ya momori e tama I levaenga. He was basically based around le fosio o le tele o facilities ale kalesia Yesu Keriso la ia songatai e kalesia mamona ono le tele fo io ngarwenga le e kalesia and the church, they have their own construction and subcontractors. So my father was one of the subcontractors to and that's why I was always interested in watching people building and doing things with their hands, and especially carpentry and building houses. Can you guarantee with me the type of business and the work that you offer to our people for complete satisfaction when the job is done? Yes, yes, our guarantee is very, very, very straight up. We say to our clients that we offer a 10-year guarantee. The reason why I stand by my 10-year guarantee is because of our workmanship. We take it very seriously. Every client that we have, we treat like family. I want to be able to see them at the mall and say hello and not have any sort of ill feelings or any guilty feelings towards our people. Mm-hmm. That's the whole reason why we're doing what we're doing. I also offer a personal 5-year guarantee for any defects and things like that we may have, because it's normal for construction to have defects at the end. That's very normal. Yes. And also the products that we use as well, because a lot of people, they think that if I buy this type of toilet, it's going to be okay because of like But what you don't understand is that type of material may only have a 6-month warranty or a 1-year warranty. So we try and get products from our suppliers
that have a longer warranty, so Yeah. that when something happens, I can go back to my supplier and say, hey, this certain material is faulty. We need it replaced for the client at cost Madila. to the supplier, Madila. which is very important. So that's the reason why, like I said, we have a guarantee with our team, our suppliers, and you know that when we build the house, that it's going to be built well and built with love and care. So when we hand it over to you, you know that when you live in it, if I all memories and the Yeah. many Christmases and the many dinners you have there, you know it's built with care and love. You're building it for your, like you're going to live in the house. Olo lava fale lea ua fausia awa leo mai tau atu nei. O sisila nei swing o le tau. O tātou lau papa, some of them are treated. Yes. Throughout time, urufia le vai, ma le sua vai, susu, ona fefete leo le lau papa. Ia mau whapena fo i ona le fitau iai. Ma measurements, ia whapena fo i ia meo specifications sa iai le nā vai tau le teimina. Ia na vai la ile e vete, e mata e tae. Ia mau urufia e le sua vai. Ia o le mea lana nā. A leo o sau no mai ia le sunga. Thomas Karani Kolau guarantees full tausanga na te tui na atu ia whapena fo le 5 tausanga mwhai ona toi sau o na company ma toi fsosoni a toi whafou se isi mea. O le telefoni, o lua tasi, 5 tolu wana wha. Tama whanau o Samoa. Malana company e fsosoni e whapi ma whai wha le se mea o e mana o e pe renovate lo whale. Because it all comes down, Thomas. You know, if it's done properly, it adds value to your property when comes the time that you're going to sell the property. That's right. That's right. Thank you, Xavier. That's a very good question. You know, you just do it right the first time and you won't cry later. That's the saying, right? Just do it right the first time and you won't cry later. Just always guarantee the work that you're doing, because it is your investment. You know, you put so many hours to save up for Laufali, and once you have it, you must protect it at all costs. Yeah, malo whaftai mo le tātala noanga. Looking forward to catching up again with you next Wednesday. But at the meantime, brother, thank you for your expertise, knowledge, and sharing it with our people. I will give out your number, 021-558-364. Ya, tamam tina matu lai whalongrong mai. Oh, kama sa saola i o te mauta mana na o sa whaisanga runga o le tātou whale. Thank you, Uzo. We'll catch up next week. You look after yourself and stay blessed. Ya, soifo ya. Thank you. Sava. Whaasifo. Le nā sa mua, tawalunga tuai, talanoronga maleli i whauwhale, o le sunga ya Thomas, Karani Kolau, o le numero telefoni, o lua tasi, 555 tolu ono wha, whawhitai le nei alo le atunu. Ioe, i le tātou porokalame, malu i whale, ia whapena fo le tua whine, le whale tua ia e mele palamo. Ia malana telefoni le nā, o lua fitu, valu tolu fitu, valu wha, valu o. Le umo tonu a iltanga talu nata mana oyo, e toi whaia ma renovate lo whale, sunga ia Thomas Karani Kolau. Tātou wōn marulonga, so oi fwoi ma tātou telefou I vai whanua, fwoi mai wha au wau. Ia le nganga ifo whaiwa o Samoa, ile nei a solulu. Sana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, de dia kuma ana la ngeri, ai soli para ina lo le fili. Ya ana la ngeri, bebese na osana, pamanulo na lofa, pamanulo na piina, de dia kuma ana la ngeri, ai soli para ina lo le fili. Soli, soli, sei soli, soli matu ai soli. Se soli la lo le fili, soli soli se soli, tu hai soli soli se soli, soli ma tu hai soli, tu hai soli soli se soli, tu hai soli la lo le fili.
Mahalola soifua whatal whatu se whapaponga fo ile nei o tala mai atunu e mamamana Pasifika mo le nei asalulu. E momo atu se tala mai kore i saute, ua toi ave se le presidente o le atunu o Yoon Suk Yeol se polo inga tautu la fono sa ia whaia ilona atunu ina uaria e singa i le atunu utarua i le polo inga. O le tae awa na leilana whailo ai le tua ngai le pati Tem Kalasi o le au latou whaia ni morianga e whaasanga le li presidente ina ia ngai e se loa ma le tofi ma a whaia le ai o le a whaia loa solo te te e le uni au pito te le le atunu whato a whamuta pe a whamawai ia le taitai. Ua whailo mai o le polo inga sa whaia le presidente ua fola nei o le ai le pulenga le militeli mō sina taimi i le atunu ma o le alia o le fia o tangata i lea whaalinga wa alia e iloa ma te te e ia ma ua whailo atu ai ma toi ave se le presidente le polo inga na whaiane. Mai Amerika o se ri isaina e au mau i California ua poina leo mamolia i le aveane whaasolutu la fono a upenga mai Amerika i ko rei mātu pe ona whaamadia mai mtanga renga o whamsinonga le atunu. O Zhengua Wen ua tua ia ilona aveinane o ni uta se lua o a upenga e au fiai mapulu whana maisi a upenga na ia whaatawina malafoanga i ko rei mātu i le tupepe ama le 2 miliona ua waia ane i a te ia. Whaeloa le BBC o le masino se te mana whaeloa i le au sue na o latou maua upenga mapulu whana i Sevan sa paka i whafuane o le whale o Wen i Ontario. Mai le mai loa pe ua yeise loa ia le ali i le mata upule nei a o le sou fofua tula i le whamsinonga. Whai mai le malo te le eise ne Wen na te whaatino i le aveina o a upenga i ko rei mātu ma ua mōria le tula fono le seria o aia inga o le tula fono whaamalo le International Emergency Economic Powers Act. A whai a whaamaunia mōrianga e ono whaasala i le 2 tausanga i le whare pui pui. Mai Guinea, e toa 5 tangata ua whaeloa ua whasiotia ma le toa tele o loo manunua o na uwe singa i se malai soka i le tu i Sauteo Guinea a e whatoa mai a fo i le ebe vesi i le vā leo le au mata. O le whainga malo i le atunu i le atu Afrika o latou whaamani o mai ia whaamtalanga o loo wha wau suenga i le temine i po o ai tonu na mafua i le vevesi. E au fiai matamaiti i tangata ia ua maririu ma whai mai whamatalanga sa tau mawhai atu le vaenga o sekula ati e whaamuta ve singa i le malae ua matua i whaatumulia i le tu i Sauteo Guinea. O lea waudu le sai le atunu ule ana tupo i le bevesi au whaiere sa i ngā sempini o se taamirisanga whaaloto i whale e whaalolongi ai se tasi o taitai o le atunu. Whairoi li pote lau whaasaralau mai le atunu sa whaonga e sekula ati kasa whaatangi mata whaata ape i le bevesi rea mai to tele o lo tau fia i whare mai tūlanga tinga ina. O videos o lea whaalavelave waria i le social media a waai ai le toa tele o tāmo ese mai le stadium ina ua whaiwhai te tele le bevesi. Mai le atukuki i le Pasifika ua whaelo mai le toa taliane le minista o le vae whafo le atukuki tingi ka Elikana i le sui o le tua ngai o vai toti tupa ma lana whamatalanga na whaia ina ia toe a sia le tūla fono e whaingoa o le Religious Organisations Restrictions Act le a whepisa rau fiturima ia whaatapula a tidia i le au whai o whaalapaputonga tau lotu i le atunu. O le palemene le tukuki na sauno ai tupa e na o le wha e ka le si e whaatanga i lalo le tūla fono le le tunu ma wata tau le palemene na toe teu le vaenga o le tūla fono ina ia whaatapula alua le au whai o e ka le si e le tunu. Whai mai lea whai pule a fua i le wha vai o loo whai mai o le tukuki o se tunu kewisiano. Ma o te tau wai o na whaamuta i le wha e ka le sia au whaatari ai se whautuanga mani matanga ruenga o whaamsinonga ma le Crown Law. Whai mai le minista o le vae whafo o le whaavai o le atunu o lo whaataatia ai a ia tatau e whaatatau le tūla fono e pēna lotea ma e le tuangai ma e tatau o na usta ia vaenga i o le whaavai a e le tango fia fua le tūla fono. Whai mai le minista o whaamsinonga e toru tāro sanga o lo taatia nei o nisi whaatuatuanga e fia le stala i le tukuki o le teminei o le wha o lo iai ma whaatangai nei lalo le tūla fono o le Cook Islands Christian Church, e Kalesia Katoliko Roma, le Kalesia Sofitu, ma le Kalesia Yesu Keriso o le aupa ia o aso ngatai. Tala muri mai Fiti, e leo mawhai le netball Fiji o na whaamaoni ane whaamtalanga e whaatatau se taamirisanga le Pasifika e au fiei ma New Zealand o na leo iaisa lato ofisa siri le taalonga le teminei.
O le sa vea ma ofisa siri wa mai ala na kon karate ma ua ave ona liwi, a lo ta ua le Radio New Zealand lo whanga solo whatara noanga, i se ta amirisanga le le vau fiti ma New Zealand, fe ta ua ina mo Januari ma Februari o le tausanga fau. E le o iei se whamtalanga le Netball Fiji e winga i le mata upu, a ua whaelo e sui ma le Netball New Zealand, lo whatara noa le mata upu ma le wha moe moe, e ono awa iei foi ma au se talia. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai nei fo ia sarulu, pero e fo ia tai au le taimi la whaapene i mo seisi whaapoponga soifua. Malo soifua, o le si ufufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa. Right now, whooping cough is on the rise in Aotearoa. It is a serious and sometimes deadly illness, especially for babies too young to be vaccinated. In fact, over half of infected babies under 12 months will end up in hospital. And sadly, some may not survive. So, if you're planning to visit whānau or friends with babies this summer, especially newborns, make sure you're up to date with your whooping cough immunisation at least 2 weeks before seeing them. This will greatly reduce the chances of passing it on to the precious little ones. And of course, if you have a cough or are feeling a little under the weather, save those baby cuddles for another day. Let's protect our most valuable taonga. Immunise. Talk to your trusted healthcare professional today. O mana umie oe po se siolo a inga se fisoso ani tau whemalanga inga mo New Zealand. I mata au po peo le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se 15 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata au po tau whemalanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le Tribunal. Ma apili le Minister. Tanga iane i le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale la wiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau, ma le leilo suafa, whaingo fia lava le Car for You na fisosoani mo oe, maua tatou cashback pe a mana mia le fisosoani. Talofa lava Samoa o a whai le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Kreisau Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So fase fua. Beta Drive Doctors, I le tau longa wha tau I mangele, wha pēr manrua, o le vainga o so ngase pe amana o mia, e wha tino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la ko witi sfulu riva, mo I lato e sfuluan tausanga malunga atu, wha pēr matupui pui o le fulu, wala au telefoni, lua lima fitu, walu lima, iwa walu, mo so wanoe wha tino ai nei au nanga. O fisa fo mai mangele I taftafane o McDonald. Amanrewa I taftafane o Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Toi whatalofa e te oe mele nganga whiwhi o mele nganga whaaftai ina ua ngā ngaifo fo I whaiva le atunu o I le rei aso lulu o ngā tonunga le mō o le vai aso. Ma lolo ngā lue, ma lo fo I lava pale I a tawalu ngā tuai I a le tātou talinoanga fo I ma le polokalame o le malu I whale. A o lea ua se mai I a le tamaita I a ati whai fo I ma whonga tau moli o le pulenga. Ia miso le au whai ngā ruenga le tātou whale ta vale la wiloa. Henderson Cars wa umi tele tau sanga. Ia ofa ai poipo le Radio Samoa. Ia male au nanga le nei le Henderson Cars mai lava I le taimi nā mata a whawai ele nei ngā luenga. Ia, whatalo whatu ati, wa lo le soifo manuia I lau whionga le tamaitai, a lo fo I le ngā lurue I le so, whio mai le tā porokalame ngā ngaifo o whaiva I le nei aso. Talo whalava. Malo sei fosa vea lagi malo sunga foi le nei tu la la fiafi ia le foi wala mla mafai u ia fe au manga luenga ia o lu tu mau bele le fo mlanga le tu
malo whaftai, me mua whaftai atu i le tali malo le lei le aso na nafi. Ia ina ua sia tu foi i la utou matanga luenga, ia vese foi le lotoa, ma vava ai foi ringa la le lei, o la ua fionga le tamaitai. Ia mese uto e maua i maleva noa, e fei loa ia tuai le li pule ia Harry, o se tasi o paanga tōtino le Radio Samoa, mo le tele o tausanga ua mawai. Ia lena whātua a fei loa ia i le aso na nafi. Ia mai le nei aso, ia ma ngāruanga fo i sa fita i tunga iai amata mai le tai au. Ia o se li pote atu le nei aso, whaapea le vai aso o te ia malaso fuia nafi ia o le pisi lava i tasa le hende sen kazi o le malu lava la tunu o lo whaapea o na ngai mai e whaatau ina la so sa avale mo le kerisi masi. Ia o maso promotion e tolu le whaapea o na whaalu lava le temine ia lo whaapea o na o so telele malu la tunu o lo whaapea o na apalai mai masa avale e tolu. Io le lava whaalu le promotion temine i o le maso youth le o le mahinga le mau le whaafe me alofa o le maso SUV 700 fitunu 4 le mau le lua fitala me alofa tupe i o ma le Scorpio Kiwi Edition e fitunu 4 fo i le fo e whaalu le me alofa tupe lua fitala. Ia o lea e wha wau pele wha umaino o tato sign up tato a inga fuelo wha pia o nai lunga nei o kilani i o le o nai tato a inga lo wha pia o na alana papa au la loi Wellington e ma Christchurch i o lea o na wha umana le la ia la to sign up ia ma pike lo ala to savali ia maanga ia tuloi la loi le meolo alana papa au ai ia o tato ainga lunga nei o kilani o lo whapea na whamuni e sign up i o le wha umale temine. Ia toi o nei minute o na loka loa lea tato whalta avale ia ai le o lea o lo whapea o na whanga solo lava le process po apalai fo ia le malo la tumi o lo whapea o na tuina mai lunga o le mato Facebook page ai le ngasai leo o le o longa le maso numero telefone lo whapea na wala au mai ai ia o le o lo whapea na wha umai le afiafi nei ia tusi apalai anai ne malfoila sunu o lo whapea na wala au mai le nei taimi la afiafi lo whapea na wha uma ai le iloka ina le taso falta avale Malo whaptai multali poti o te loe whaisito tele o tātou tangata so te ia tu online i le tātou Facebook page o saolena. Ia, e to tele atu le malo la tunu o lo whapea ona wala au mai le messenger le mato Facebook page le Henderson Cast so tele na le malo la tunu o lo e whawhai ngō fia i fo ia lātou ona sen mai ia documents po details po e mo le apalai e sen mai le messenger ia au isi o lo whapea na wala au mai ia ona whaasino lo o le maso page Henderson Cars ia e sen umama ia lato documents e mana umia mole apalai. On wingo payslip ia o meu bank statements ia o meu proof of identity ia po ole na fo ole o niste mi na mi ai ia le pepa fa mauni ia ole me te lala mai no fo ole sa ole na. Ia sa ole ia o vainga ta e mana o mia mole apalai ole o lo laisene ale so laisene fo ngalo passport ia ole bank statement ia le bank statement ele o so fo nga ina le bank statement fo le menu le ma sana o transfer me le bank e wa fa ngale link ia fai uma lunga le system fai uma lunga online ia le apalai ele o so fo nga ina le bank statement le menu le ma sana o transfer mai le bank ia ma pesilipe lua ia malo address man numero lo telefone paula va na me na unio mole apalai se me la ko fo mo pe fanga ia ai ele na unio lo pe fanga
Ia, malo whaatai, ia, e sisi vanga upa ui a teau, ia, mana ia le whai lo peo le tā telefoni, ma le tā tuatusi, ina ia, malama leipe, ia ile atunu, ia, whaatasi, fwoi ma le whaunga ina mai o le tātou Facebook, ia, mo le anga i luma. Ia, ai le whaunga ina le sapo kalami sa vea, ia, oi lava lo o fia apalaisan sa avale mo le kirisimasi, ia, o lo avanoa, ia unei ati e se vala au me numera o vala se lau. Fitu sastasi, ia pole maso Facebook page for Henderson Cars. Ia male maso tua susole sasi wa fa Kevin Dish Drive i papa toi toi. Papatai lava malo ava nosa vea manuia tele la fiafi. Ia, whaafitai fo i mo le taimi o tā whaasoa ai, manuia ngā luenga o toi o lo tau whaifo ai i au whaiva i le nei aso tā wheloa i fo i le aso tai au ma le aso whareile e mo le taimi nei whaasoifu wa ia ma ia manuia. Tau whaasefo sa vea? Ia, seifo. Ia le na, te mai tai o ati ma le tātou whale tāwale Henderson Cars, te maua le telefoni le heise togi, o varsalau fitu tasi ia polo wanga ia ne foi i le lato tuatusi se lau iwa wha Cavendish Drive i na i papa toi toi. Ia le na, sa o siasi i le Henderson Cars i le aso ne nafi. To te le ata ngata fau wa o vai ai, whalonga fau o malolo retire le sunga ya muri angatele Shu Singh, ia ai lo iai ia nai tamaitai Samoa le nei Melissa ia whapea fōle tamaitai o ati lo sosa ni pēr whaambān malama le tātou ngana ia meo lo fia māna malama ai ia lo tātou tunu ia pēr whai ea nga iatu iai o leo ua 12 minute o te aile i tu la elima ia mana tua ile is tātou whaatalofa ma o folofa ma whaafiro i atu le atunu ina ua tātonu le tu lai wha. Ngang kaungu mo ea kako spalo. Ia, ai le mwhaiuna tu ai le whaatalofa alo ia. Whaafonga tāpua i le atunu. I ona tupu mo nei. Ia, whapea fo i te mali i mo whale upolu. Ia, te inane o whale tua matausi. Ia, o sawao ma au manga ma le malosi o le nuu. Ia, ai tātou te tua lava. I le whaamalumalunga, ma whaamawalunga ai, le mawalunga pēr, o le vi ingo le tua, e momoli e ana au auna. O le au whainga ruanga tatofi, a le tua i whata whaitaulanga i fia, ia whapea fo i a te utou, o e wa malolo manu malo pensione, whatalofa i a te oe, i le nei fo i a uri o le asa lulu, ia fa malo atu ina ua ngā ifo fo i o tau whaiva mamana, whaiva pa ia o whaiva mamalu, sa tau aswasu ai ma tau ave le fionga pa ia le tua. Le ipu vai o le ola mo le soifua whane nganga o tātou tangata i tawhai fia i le ngata i New Zealand ei, ia whapena fo i Samoa, ia o atu nu o le lalurangi o lo tala whauto ai ia ma wha manono manu ai lo tātou o tātou taulanga tangata ia ona o le fina ngalo le tua malana ngalo nga pa ia whatalofa whapitua ta mamtira matua le tunu o lo mua pele avanoa e mwhaiona whalongolonga mai ai i le au ranga ma le tautua ane si ufongo Samoa i le taimi ma le taimi o le aso ma le aso e le vai ua tātou tūla lata i si ui, whai ungo ngā ruenga ma whaiwaro whirima o le atunu, o ngā ngaifo i ai, ia le lua se lau, lua afe lua se fulma le whaa, ma ana ngā ruenga, futia, ia, ma whatia fo i o le nā, tausanga, le nei tausanga, ia, o le a, ma ngoto atu le la, ma ngoto atu ai, ia eto i oso mai le la, i le tai au, ia, nisi o lo o asia i tātou nei taimi o le tausanga, whatalo whatu i le whaafio mai ma le tala mai o ao. Ia, ma le malanga mai fo i lo tau lātou i le taima, le lātou i le ea, le lātou i le ala, ia o malo longa, o whainga malo longa, o asia singa, sa i ringa matangi, o si ngā mai, ia mo aso e wheiroa i ai ma a inga.
Ia ai, pangala valea. Ia malanga mai nisi, o ngasi, o nisi, o le usua, o le fono, o le tuua, o le malo, o le ufiti o le au, o nuu mafio anga le au pongisa, e kalesia, ia whapena fo I mafutanga. Ia o le mea le na, ia wha malulu watu, masu watu vai malu I puenga. E leo se tonu o tātou, po o se malosi o tātou, po o se mea tātou te pule ai, o le finangalo I o le tua, ia o le finangalo e whai totas, o le mua e le futia, o le tau e le velo e le maninoa, o le maafo I tongi whato I le moana, o le tae le apoia. Ia, o le mea le na o whaiva o le tua. Wha malulu atu ai, masuatu vai malu I puenga, watu foi wha mawhanwhananga ma wha maisenga, I loto ma nganga ma fatia, ia o le vala, o le maliu ma le onti, ia ma le vala aupa ia le tua. Ia, tonu le wha mwemoe, tātou uma le whanau le tua, uma na oa oina, I le fuafuanga o le whaulatanga, the plan of salvation God has made for us. Ina whanawhori o le tangata la tau I ma mawhau I ai. I anga mea valea ngai whai. Po le lei po sa o mea ngai whai. Ia, mau si kairi mau ki whinga ngai whai. Whapea o le lei o mea ngai whai a rei ngosi ai. Ale vele te whatu. Whafonga mai. Au ni a vele se mo mea mawhai a te utou. Nea rai leo na maua utou I mai, ma ngase. Ma o soila ia leo lau whali, I ma lau whewhe. Ma e palau vale I tangata. Ai, a e maua le fia. Maua lau loto ma ona e maua leo. O le ma o me umai lau fatu, ma lau mafau fau. Ia tau ia, o le fia lafu. O le fia lafu. A fai fo I e whauta nisi ma whapeane. Whamai au te lau vavale ma o palavale le aturo. I whamalulu atu Samoa. I le whapenale a tau sa vea. Umana o awina le leile ngangana. Ma e le ni upu leanga u tautalai. O upu o le whasoa le atunu. O upu whaatula fale o suatanga ma suanga le vatele. Ia ai ava mawhai se mawhau ma se le ngona o sistanga te lea na whai upo le tunu. Oh wow, lea vea le se ma mea ma mafa I ate. Oi, maua lou a nganga ma malama I winga o upu e te loi whaawasenga ma whetu na ima e ata iai. Aka e iai te langa tura whale maali e fwoi mana whaupang. Ai a whai e whai atu ai whai lava. Ia na e whaafonga le fwoi la iele iai. O upu tu sa sao le ngangana. Ia watu, e leo whape o ni upu leanga ma ni upu matanga. O upu fwoi nei sa whai tono le mauta whono ma le pale mene. Oi na whaia. Na whaia isto ina matutua I. Isi awali I nga pale mia, isi awali I nga miska. Ion, e matau tia. Ia lea oa. Katutu mai ia le matatau. I le vai tau. O le oa le ngangana le atunu. E mawhai eo na tātou whasoa. O tau o le au mau upu, o tau māsangi, I le whetu na inga o upu. E whape nā. O le suanga le nā whatamali, ma le suanga le nā le vatele. Au mai a vatu loa la o le mawhai e lesi, o na folo ngō fie, ua folo ngata. Ia, o ngā veo lola e le mo le fatu o le ulu fo lele. Lea lei na maua o le upo le atunu. Fatu ulu. Ai sea. Wa le aia, le lei ia le a ano o le ulu. A ua folo le fatu. Ua lawa I le fatu. O le ale fatu. O le upu e le I mafauwina. E se tangata. O le a tupu waini vevesi. Mani fetotoa inga. Ona whetu ia I lea whaia o apoa. E le ea masa me o kupu. Mea maari ia. O le so, ia na talo mai e whape nei le solo fia me.
le fionga le tamaitai palemia malana au malanga. The government, the fast delegation has left New Zealand for Samoa today. They have gone home. They are going back home. Anyway, to have a good rest, to have a good look, and to be rejuvenated. Ia o le so, talo mai ai, tol solo le fionga le tamaitai pale mia, tia iba i nei ni fatia ma ni whaale tonu o a lava, o upu e talafu e tangata, ia ma upu fo e whai e tangata. Ia na pe ia la ia lea o se mea o tupu ma se mea o vevesi, nei se mea o vevesi, ne lei mea uma. Se vanga nā la le loto le tangata la tau ia ma le nganga le tangata lava ia to tasi. Nā te whau ma wha vevesi ia lona ia ma whau. Ia ona tupu ila ia leo le whaarevlawe. Ia le atou sa vea. Le ma se mea o whaale tonu. O le whainga malanga. Ai, na matua sasa pala e tangata. Ia, tali e fo mo le sunga lauli ale mari. Toa vatu ia ono sai. E whape nā me tupu. Ia i lava. Ia se whaiva e asa e. Le se mama. Ia i whale tonu. E i whale tonu e tulai mai. Ia, po se sasi le nai tu. Po se sasi le nei tu. E lua lava tala. Mai tu o le tupe. E mai le whaamtalanga i o. A watu le whaamtalanga i nei. Owa, malanga le pare mia. Matala au ma le lato whainga malanga minsta lango. Nisi o le au whainga aluenga o whaululunga le matanga aluenga o whaletua. O le mawhitanga so whaatasi e tina. Ia. Whaamanuia mai. Ia le fionga le tamaitai pare mia. Whaamanuia mai fo i le konsula. Whaamanuia mai i le komisina. Whaamanuia mai i a Samoa poto. E ona tūlanga whalupe o loa lala ma papa au e au ki lani ma New Zealand nei. Fo i mai le lātou whainga malanga i le loi kalastete ia ma whawhitaia fo i le tu malo o lo tofanga e na ua wheloa i fo i ma le tamaitai le fionga le sao whapito. Awa toi titi a mole se furu lua e ape se furu tolu laua. Ale a inga o le tamaitai o fia me ia ma le mamalu fo i o Paolo Mangafa vai atu ia a fio urua isao ma le sa whapito whapena fo i stangata ma le va o tau molasi o whainga mea ia ai maise le mamalu o le whale atua ba ma le tapua inga fo i Paolo Mangafa stangata ia male a ingo sa si tangata ia le na e o tula ia fia me male whainga mala o la lava i fi i lava tu le epa male i chapipi ana tolua lai tu le chapipi o tu le epa male malimon lai fi i lai tata lai ta fao i fafu well ai tia i le malo, le ai ni forno e whaia. Aia, o le whai ta whao tui nei, ma e vai i lau whau malu, ia le whonga whitalai la tau ia. La o tu umea wha fono. O umana whata oto le kālena o le fono usu a Samoa. Wha whonga le Samoa se i wha manino ma wha maramala matu nei mea. Awana i tai se se i nai wha pe o ta whao ma ta ai whafo. A tia i le fono usu a Samoa. No. Awana e koe aiko upu ngai. Afo i mātanga. Tau te iei tonu le pāle mene. Ai tau te lei loa wha winga. Ia ngāru wenga. Ale fono ma mea. Ua umona wha tātia. Whongfta laibolo no ofisa le fono le nale. Le pāle mia ma le kāpeneta. Ua umona wha ta oto. Aso fono o le fono whaitu la fono Samoa. Ale whai mai ua wua. Ia vai tala e whai e kule. Pama limong. Ta whau e whafosu e tupe. A tia il malo le ise fono e usuia.
So now you can hear some more how stupid that statement is when they knew so well. They've been there in Parliament for almost 20 years. They know the process of Parliament and its act. When the calendar is already prepared and laid out for each session, the Parliament meets. O mana pasia le nā mea, alalal mea o whi eini. Na whātu nei fo e te tala le whono, ma le pāle mene se i o atu e whātautoa, ma mausu leo lua i whono, lua awhi los fumaltasi, ai o loka. A le lau whi eini. Whai mai, o whia whono a o le mawhai o le ato se quorum, a lai loka le whale whono. Era mea vale di me. Yelena. Wana o mantua le tunu. Mala le ya. O puana le ato se ve vatu. O pusa sa o mele loto male fatu. Male mara malamba le mafo fa male fa punga o pu wala le se o pusa se o pu yo tala no atu wai. Ya. Ese mea. Em se metas. A o le mole ni milo ina i la ngono tangata la tau te au ia i le lai tu vai. Nea lai ona feita. Nea lai ona feita iai. Ia e mawhawinga se upu tau tala tuai. Awaia, e mama ai, e maalie. A lai mo mori ai ma tiliva le savali. Ina ia ta tia ai ma tuule meo le tau ai maa. Ai le whikau i kako kau ai maa. Le whikau i whaisi ma sauri kongi. Ko e sao le poko le maki le bea kongi le ma. Nā, suanga le nā le vātele tātou talie i ai. Ia ai mawhau lo loto pe i ai. Ia la watu nei. Ia longa winga lai aku lo fongoro. A wale se maru si angora wari i e kalo se fongo. A fongo, wo fia fongo. Ua umalele. Ua man tati o le kale no le fono usu Samoa. Ia ongela ia le fongo le wo akule. Wa leo e avingi la ofe e kongi ngā kaina moanga sau ma ka lupo ai ai. A uwe mai o le lava ufia fono. A ule se fono e wale lava tangata wo o tau se sila ele fuafuanga le malo. E minsta e malanga mai. Ma o mea ia, ele o ni mea le malo, o mea ia, o le malanga fa fight. Get that straight. O le malanga lea ele o se malanga ale whainga malo. O le malanga fa fight. Malanga ale whaatui o le ainga whaatuatua I le atua Samoa o tasi. They did not have the capacity as a government to travel. This was just a political party, a political family going to celebrate mawhaamanatu, mapatipatia, le atoanga o le whātau sanga o lona aso whanau. Get that right in your head. Lala fo lale nā. E whaare mawhai ei ona whaingo fie ni whainga whaaporo kiki e whaofi te tonu o le valea. Nanga lae o mai wa uma ona plan out ia fuafuanga ale ainga whaatuatua I le atua Samoa ua tasi. Whaale ainga, whaafai. Ele I whapea. No mai I lalo o le fua le malo. E ui lava o fio me. I o le malo ana na. O lo malanga mai. Ma wha manino mai. In their capacity as FAST group visiting the FAST family and FAST supporters groups all around the world. Wow, malmalama. E wala ni nia mea na e lua ku whakasia mea ngai langa ka mea.
Ia, whamanui atu le. Whainga malanga le fionga le tumai tai parimia, ia mai latou uma sa malanga mai o te itai o le fast, ia mese lau fionga le te whoro, le sunga lauli al mali atoa, o to uma na malanga mai, the fast delegation to celebrate the 4th anniversary or the 4th birthday. It was an amazing turnout. Tautia. Tawalunga mai au kilan. Yele na o sila yele atu mai la to lango ina le lai tu vai. O pe o feita fo le tangata. O pe le tau no mai o le mai tai pare miama. Ma le fainga malanga ale fast. O se maneta. O pipi ai tino toto ivi anganga o tangata. Ai vai se la to lango ina. O to sila ye. Ele ima fai, ma ele I se hotel te le nei masalo pe na o le Victor Arena. A o le mea le ngata ia tu ile le Vodafone. Ele tai fo I ofi ei, tangata ia na anga ia nei le pole astronai. Ele tai. Le Aisa Convention Center, Taipei Convention Center le, ele talata ile lima ile ono afi tangata I ofi ei. Ia na vei. Ai leo se pā solfanua, po se pā tu. Solfanua tu, po lana. Vai meu, me wha winga hi tangata. Ua matua o vale ele o lātou loto, ma le parapala o lātou uanganga. Ngara uaka. Le mawhai. Ia. Me taua o le taliu o le whainga malanga. E le si ngase, ia, po ni mea fo I sa tupu mai, mani wha le tonu, si I si le whare mai. Ia pe ave si loka. Ai, o le taua ia, o le whainga malanga. Taua le amana ia o tangata. Taua le o mai I asi mai. Langa o le ainga etas. Nea lai o na lo fatu tangata. Ta ua la le o ma ave na I se leni na. Na umo na whailo le whangatia. E le fionga I le te whono. O le a fausia la o mo le tātou whanua. O le a fausia se whale siri o na te le. E tapu vai tasi uma iai le ainga. Taipei o le mea na whainei oi. I le ta elenga I petesa le fa mautu fo ile I chapipi la to ma la to mea o se mea le leile na mea fuanga le leile na le chapipi ma o la to te tai me la to uma fa pena fo le mea le la fatino pe ona fola le sunga lauli ma le tato ainga tasina vaenga o le afso soan yai yan mane yo le mea Vai se headquarters o le fast, supporters group. Ia, vai uma I na fuafuanga I whatino. E re toi sa whari leara. E I tu malo o le a ngai mai I le mauta. Ai, sau no lau, e whaawau pēa o na malanga I tua. Langa tō tele wa mātutua. O tātou ainga I tu malo e lima sifuru maritas. E sāwa vali lava. Mea tā ua le nā. Ina ia au mai anganga o tangata. Au mai loto o tangata. E fiu e whai. E tū la ia tangata la tū te langulango ina le whātua I le tua sa mo o tasi. Ma oe lafo tupe. Ma o e bombori le sa vali o latu a inga lai I Samoa. Mana tua ane le palota. Le uola le Samoa. I le fata usanga le nei le amai atu. Awa o le malusi anga na tangata I nei. I le ngata I lo latu sao I tupe lafu. Ai whapena fo I lo lātou sao I matau I tonua a inga I whai Samoa.
Leo tala no atu au. Vale tō tele tangata e malmana. O mātou tangata whai upu, whai toru la inga lea. Ma whaatino me whai la inga lea. E amana i o mātou leo mātou a inga ma me whai. Awa o i whai lai. This is our time. Leo wa whai atu o mātou. Mātua o isi o mātou tausonga ma. O i leo o ta oto ai le tāla. E whai atu ai le whasoa. E whaalongo mai i ai lau a inga i Samoa. Ma lau a inga i nei. O le sa vali le dā e mamoli. I o tātou a inga i Samoa. Tilo le manuia. E le whaia whapea ni polo keti whapea. I le taimi ua tōna. Ewa. Le whawai ua te lepe. Kalepe whawhea. Lala utou sila ia i le bea lea lei na vevesi nei a whenga ma leo waa ma tuanai ma whapena fo i ma sale mo. Tu la whono ia. Lea na saundoa iai le whionga ia waa. O le mea valea. Yoe, mea valea. It was ill-conceived and badly drafted. El watu amal fa Samoa, amal fa Britania. Whai mai, o se mea mata ngā, na tupunga mai ini wheusua inga mata ngā. Tu lau whafonga le tunu, au ne foi whaawi ngā sisil mele nā, a whafonga mai o tau ie, tā ngofi whaawi ngā upu. Ai tau te lei loa whaamatala, ma whaali liu upu ia. Mai le ngangana Britania, le ngangana Samoa. Na pawai o le o upu e mwhai o le whaanga le mele na. Ill-conceived. Lau tau se sila lai. E mata ngā i o le nāmea. Ai tau tala mai ili ta mānoa. E nofo le whaatumtumunga. Whaatumtumunga o le whaamsinonga Samoa. Na te whaalili wina ma whaawinga ina le tūlafono. Yo. Nena. Lea. Wa fian tangatu o whioti ene. O ta ono tangatu o whioti ene. Ma fua i lea. I le mana tu, maanga whangafa ma le mana tu natu. Ma mau e winga. I le whai unga o mene pe atu le mai. Lela ua tau sisila ne ia. Te masalo e vave na usu se fono o se teimi lata mai au alena tuu. I le vai aso muli o te sema. A o lea. O lea vave usu ono o teu unga fau ia o la autou whaafonga ne ia. I whanua masuafa. Ma le toi whaafo i o le whaamsinonga. I le whaavai o le awhi se lau valus fumaltas. Tato ol malolonga. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. Talo whalawa malo le soifua manuia na waanga tolo le whatalise. O le isi atai mawhai o na tātu maua atili aile manino o le ne manatu. E te tau ana malama le whaatalise po le diligence. I le upusa o le lei po le pure o lo tu sia whaata o tu lus fulfa ipo sumatasi. O le oloa ma le tamau ainga o Solomona. O Solomona malona tamau ainga i oloa. Na maua ele tele o le auro ma le ario. O oloa nei na eli mai le manawa le lau ele au eli maina. O le poto ma le lua o Solomona e whaapea. O le sao ma le lei o le pure. O le atamai mai le whaataalise po the diligence working skills of miners. E whaatino ina i le anganga ua tu ato i ai le loto ma le anganga. O le ele ina o le palapala ma le maa, ma le tae le papa, ma whaaputu ese le lei ma ona fufuanga uma. O na maua i leo le maa, ta ua po le auro ma le ario. O na toi tunu leo le ario le afi, ia matua i whaama mahina. O na maua i leo le auro ma le ario silisili lo na mama nino, ma taunga tā ma ananga tā. O lona winga,
O le ngā ruenga e whai le nganga mamā, mauti noa lona taunu unga, e manuia iai, manuia lasi, manuia whaulai. O le leisi vaianga tā ua whaapea o le be right, pe tonu, i te tonu lava le whata otole nei. O le whai o se ngā ruenga masi au onanga ia tumu i le tonu ma le whaamaoni. O le tonu i le whata alise po le diligence, e ave iai o whai mea le lei the highest quality of excellence. E le fesuisu iai, e tu maulona le lei matonu po le persistent. The quality remains the same. O le o onga wa tātou maua mo tātou, i le awala e mawhai ei ona tātou manu maloa iai. O le ona winga, o le o langa manu maloa iai. O le whaafai ngā luenga na ina leo le whaata alise, diligence, e ngā lue whaatasi ma le sao le lei, pa le pure, ma le tonu o right. O le whaamanatu mo oe mau. O le whai o se ngā luenga ma se tau mo whainga i le anganga mamā, whaamaoni, sao le lei, tu mau le tonu. Ua e, whausia le mau tinoa le whaavai o lo maunuia e pei, o na tu sia le whaata oto Solomona. Ia e tu mau le alofa, ma le whaamaoni, ma manatua, e le lei mo oe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua no lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manuka City. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Leleu maluma yo pese pesenga, mai ele savili. Tata mai maua o le kitara, tino a maniti. Sau maleu malu peni angelu, elongo yo utino. Umfana mai lo tatu faaola o Yesu keriso. Oi se a o se hisi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita. Oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se ao se isi, se isa o fai mai. Oi lenga o ita, leo fia auai. O fai ui ule to sanga, manganu inga fai. Te whaau lele o le taulanga, manai ai lewa ai. E mo maila o kirisi masi, walanu ese. O mea lo faua fe pasi ai ua whana mai le pepe. Pepe se osana, pepe se aleluia. Whana mai le tama. Lo tatu pulu vanga via ele mesia. Pepe se osana, aleluia. Lo tatu pulu vanga, fana mai le tama. Lo tatu pulu vanga via ele mesia. Le fatawa au le fale o manu, na fano ai le tupu. Ngalo olo na tama ia whaatau nu Alo na lo whawana au ina mai ai lo na lo pele Ia oli lele lo langi uma Ta toto fai pepe se leo te tele Pepe se osana, aleluia Ufana mai le tama Lo tatu pulu vanga via ele mesia. Pepe se osana, aleluia. Ufana le mesia. Ufana mai le tama. Lo tatu pulu vanga via ele mesia. Oi
sei so fai mai. O eta fia vivi. Oi lenga o ita, leo fia auai. Oi se ao se isi, sei so fai mai. Oi lenga o ita, leo fia auai. Ja, toi whatalofa i ate oe, me whawhiroa i ate oe, pēr whai whaatoa asiasi mai I lunga o le tātou Polokalame, ngā ngai fo whaiva, ma le atou savea, I le rei fo I au uli o le aso lulu, ia, o ngā tonu,
Atalofa ia te utou o lunga o le tātou apia fōlinga. Ia whapena fo ia le tātou YouTube channel. Share our program. Ia mawhapena fo i ona tufa le tātou porokalame. Ia maramalama le lalolangi. Tātou te tali e tuai i le tele o mea ia tua ia ai ia le malo ma lātou mea fo ia whai. Ai, tātou tau tala fo i mare whamaoni. I le esenga o le whauinga ina e tangata o ia whaupunga ma lea mea ma lea tala. Pe maisi na siana pali ia savea o smoothly lava fo i mea uma talu na whatula i le tua le malo fo o le whatutu i le tua sa mo o tas ma e matua mo mia lava nisi tau sanga stele a wale wha le leia o le tele o mea o wha le tonu ia stasio na mea te le alo na wha le tonu o le wha vai o le atunu Fatasi ai ia matula fono o whamsinonga. O tō whafonga masilasila i ai. Wa misa ai nu. Misa ai i tū malo. Ona o lea. Ona o le tāpena ina le lei ma le whaatope vale o na whai o nei mea. Ioi. Lea la. Ia ua wawa ai atu. Ua te le whale tonu. Ai whaafetai lo tu tele o le malo. O la toi fa foi le fa msinonga ina ia tasi le ulu o le fa msinonga. Io. Ina ia toi fa waule ia te tau o le tangata. E toi foi ai le mata upu pea uma o na ulua isu ina. E ave i le fa msinonga mawalunga. And that Supreme Court allows us the right to be heard in an appeal. The Court of Appeal. Ona whaia mai le i ngā. Aole mea lea tūla i mai nei. Ia mana o e tāwa vai i a lua ulu o le whamsinonga. Awana i toi ai atu le whamsinonga o sori ngā tūla whono masavili. O mata upu tau vai le tangata matau i tau tupe. A ngā e le whamsinonga whanua masuafa. O i nā lava e umai i nā mata upu. A i a tolu whamsinonga. E o mai le teimi le nei. O lo ta oto le mata upu o le whenga ma leo waa whapena fo i matua na i ma le fio anga o sale moa. Lea ngai le i whaia se whamsinonga. E le o iai se whamasino po se whamsinonga lo na tolu iai i a Court of Appeals of the Land and Titles Court la tau te lo tea le mata upu lea. Ai talo sia i le tau nu o le whainga malo. Ma le tau nu watu o te maitai pare mia. Ina ia mawhai o na pasia teu teunga. E whaafo i ai, whaamsinonga sa moa. Ia tasi lo na ulu ma lo na whaavai pe o na iai. I lea whewa sa lau valus fulu ma le tasi. Talofa James e Sarah. Tā mai to ala. Ia whapena fo i. Ia DJ. Te wasolo tu lunga li la ulu se mata matatu ya la tau solo sami ya malor so fumunria o Marietta P. Ben Oni Tomata ya apena fo ia leta mata yo Emma Semi Onolina Solomona ana ile por kalamele ya fiafi tango la tufa AK Sunshine. Ia ma auto umalava o lo Kelly Heather, ngā lole si fumunria. Tā ua limbele, tā ua na tau wina ma pasia tu la fono nei. A ole ia o ina whata ape ia le pare mene. A ole ia o le kilisi masi ma le tau sanga fau. Ia tā ape atu. A ua ta oto i langa tonu. Ia le tau wina o tu la fono ia. Lesi vaenga sili o na tā ua. Langa lewa tā tonu le tu lai ono. La tātou wō. E vai foi. Whawhiwhianga o tātou tala i vai whanua. Ia ma tātou tala fo i vai whanua. Ilinga ngana sa mō ma le wha Peritania. O na tātou toi fo i mai lea. Wha wau le i tū la muri o le tātou porikalame. Le atou sa vea ma le tisunga i lauli Isaac Paunga. Ia ma le nganga ifo o whaiva o Samoa.
In sport, disappointment from the Black Caps at getting sanctioned by the ICC for their slow over rate in the opening cricket test against England. Both sides have been fined. In this update, a jury's found Ting Jun Chow guilty of murdering Christchurch real estate agent Yan Fei Bao last year. The Crown successfully argued Chow attacked Bao, killed and buried her after a private property viewing before trying to dispose of evidence and leave the country. The jury deliberated for just over an hour and a half. Emily Ansell's at court. She says Chow met the verdict with little to no reaction. The court was silent too. However, Bao's partner, while he kept a straight face initially, he did call out as Chow left, "You might want to get a refund for that plane ticket, scumbag." And Paul Gooch says he feels a sense of relief and profound gratitude at the verdict. Coming to terms with this devastating loss has been an incredibly challenging journey, especially considering the complete lack of remorse displayed by the individual responsible. And telling off for Labour's Aisha Verrill for making accusations against Health New Zealand's Commissioner. Lester Levy was brought in to replace the agency's board and has been grilled by MPs for the organisation's annual review. Verrill accused Levy of having a reputation of cooking the books, citing examples of past roles. Levy strongly rejected that and asked for an apology. Verrill was cautioned by Chair Sam Uffindale. Making accusations like that are highly inflammatory and they do have a whole lot of connotations as well associated with them. About 13,000 more people became homeless in New Zealand between 2018 and 2023. Stats NZ analysis of last year's census reveals 2.3% of the population severely deprived of housing. About a quarter were aged between 15 and 29. Principal analyst Rosemary Goodyear says children were also overrepresented. There were just close to 30,000 children under 15 who were experiencing severe housing deprivation. That was higher for Pacific and Māori children. That's news. In sport, disappointment from the Black Caps at getting sanctioned by the ICC for their slow over rate in the opening cricket test against England. Both sides have been fined 15% of their match fee and docked 3 World Test Championship points, further hindering New Zealand's odds of making the final. Bowling coach Jacob Oram says the team were rushing in the second innings to get through the overs. It's a lesson we're going to have to take on the chin and learn from that in the future, this test and going forward. And that's not just test cricket but white ball stuff as well. We've got to actually hustle, and I think that provides us with a buffer of time. Wellington Phoenix defender Corbin Piper is plotting revenge against Auckland FC ahead of Saturday's A-League local derby at Mount Smart. The Black Knights won in their first encounter. Piper believes it's time to get one back on their rivals. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Talofa Samoa, waule nei o kasputi alu, awal suia ngila ula kio. Aeva mai ina se fulu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, Vivela a. Ole Casa Beds and Appliances, ole tali o manaonga, I oloe whaatotonga ilo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, whaapea se tino fōa potumalo lo, laulau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aviai, maisi. A few ane loa ili whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu selau, lua lua lua, 5 o valu selau, lua lua lua, 5. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo Whemalanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu 5 Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Samoa, Tasilima
Samoa, kasilima i wakonu amo. Ia toi whatalofa ia te oe, i le nganga i fo whaiva o ndei fo ia solulu, ia ma whaamuru atu ia te oe lunga le ala tele, i oe. Mo fo ilo on sai ma la papale, o te iloa, le mamafa o ngā ruenga sa whianga i ma whitua tunga i eile atunu ui le so, ia, e te osolo i tono le tawa le tasi al me lo mawhawhau, o lo fia vave o ma tau nu ui le fale, al fale me lavele na, e ei fo ilu tau o lunga le awala, e foi la to e o Sofia le ki Apollo ia masona fa sa el ta vale ia e man tu le o le table nei ia o bumper to bumper pipi ia le keri riska vale lu mole o le isu le sta vale ia ona tauleo na tato fa to lava palemon sai fai mali lo sa ele ia sisi ia o le utou vava ai ume rape o iu fa tu pos fa revle ai ona ua manava ngā ruenga fa tasi le teimi tasi ia o umata vale taipe ia fo ale tai au i le teimi ngā e ai ma ala usu le tunu i ngā ruenga ia tātou fa toa i lunga le ala tele ina ia tau nu umalmanui tate o ai mo mori oi ma ia e aka e ia se i tau i le fale i lo saunga le mu ma lo fi le mu o le whaftai whapitoa mo i la tōlo whaia le whaiva whalo toi whale i tono ainga ai o tamam tina matua ia me se fo i le whanau tāpenanga o ngā senga whatalitali eile au ka whawale ma le au tia kia pas ia whatasi i fo i ma le whanau ia o onga ma le au whai ngā ruenga au lai ke ika pēr kango kule ulo o le ai ma se mea o iei kukong, pēr whai o renga ki pasi reso a koa. Ma e ka whau ma e ewa lau whau malu. O lo tau whafonga mai i le tau tia o wha maunga o whainu mera lena mai nei tātou tala whau i vai whanua. Le o whai lo mai. Mai le luafe luas fulu se i o mai i le tau sanga le nei. Luafe luas fulu ma le wha. A le o tau whai wiu. E au ria le kirisi masi ma le tausanga fau. O whai loa mai ai, sfuru valu wafe, ta ngata wa sulu whai o reini ainga. Homeless people, 18,000 of them, including children. O whai i kankai o ngā whangaungi. Le foi da mai lapata inga mai le Auckland Council, le Auckland Transport, i le vaiaso na se ima vātu nei whatasi ima leo. O se whawhita uli matautia foi lea la matia ai le soifua o le tangata. Mai la tau o lo whaatino ina le mea le nei. Ma o lo au maia le lapata inga leo whapena foi le Auckland Transport. Ina ia lapata ia ai o tātou tangata ave ta vale. Le te marmalama me leo te whaatuai nei. O i la tau ia tu ma science, o le malo losi i o tangata. Tu whape nei i mga ala ese ia a mea tu ai ma paka ai ia ta vale le teimi e mu ai mori. Traffic lights, even at transits and on ramp and off ramp, i meo motorways. E o lava i tina. Le tu pao tina. Ai wawa i iskinga. So le au le koe malo losi o ngikinga. O le ala tau mele whairunga i le awara tele. Tau te tua i mena mawhasi pepa na o tusi e lunga. Any change, please? I need to buy some food for my children. Muto leo o le porkalame ala social work, social development, but work and income support. And for you on of Soswani to Vatuni vouchers. We are a welfare state, and we have a social responsibility to our people, especially children. Se o tō whaafonga iai. E au fi ai matamiti.
ua le aini a inga mani fale no nofo ai, i le se fulu ma le valu wafe na. Ia lea ua vatu lau tala ia te o i le aso le nei. E le whapea o lau lea lofa. I tangata, le tutu i mga ala, ma lātou pakeke ia po le ipu, po le alava le mea. Ai manatua oi. A le la vea i lau tāwali. E la vea ai le pōna ua le tu i le mea lea. Au te alofa i tangata nei tu lau whaafonga bai le tunu. Ngā whai la whapea le skanka vai le upu e kalango isa vea. E tau kala mai tangata la tau te liliwina upu nā. E le ni upu lea. O upu maali e tātou te sua ai ma tātou talie ai. Awa o le mea sa o le mea le na. Ia a le liwe istangata. Ia ma whaaleanga le whaingo le upu. Ma me milo whapena. O ne rai, e le tuua le talanoa ale i atau sa vea. Ma whaangā le ngangana lea. E o ai le atunu ma whaalongolongo ai e maari o ngana tangata matua. Ai le whapea le o se mawhau. A tau le pono le ua. O le pono o le vaenga o le tino o le tangata. Iwa, le me fo le e alu pe te whalango tau matapongi ai. Ono o le tua ula. O mea whapena. Au ina fo i tutolo i ai le mere fe o le tangata na saulia tu le tumu ai. Pe a o ina whaali i mai te is tangata. Ai so ia tau te milo upu. Ma whaawinga se upu. Na tupu o ila ia lea o le tutolo o le pili na ai o lunga lo tu mua i wali fefe. Iwe. La le me whanau me le fefe. O le whaali i maleita. E pe ano vai atu o le avea le se ma mea mafa i ate. O ele nā mea. Ai tātou talie. A o le tāu o le sāwali lea o te vatu nei. Lea la le fua oi. Lau tango wa tā ofi, wa ora mōli, wa tau na halu le leina o tā vale, a le te tā whitiafi. Se i tu se sene po lea se me tono rei po le tangata lea. Ai pomu mai lo oe le tā vale le i tua o soto lau tā vale, pomu le se tā vale le luma. Tolu tā vale la ve le te me tasi, ono le ngā yoinga lea oe le la whangi le bere. E moni o lo wa lofa. Le mea nai ta o le lofa fua. You are in a critical, dangerous situation and condition. You know the law. Wa e mal malama il tu la fono le tal no toile a to se vea. Tu. A o le fai le mele na. Le o lango mai. Le Auckland Transport. Fela ua inga. Le matanga runga fela ua inga i lunga. O whanga ele. E au fi ei ta vale mo moto wei po ra po fela me tu o ta vale. Leo. Leo wa mai la tu lapta inga toi lote atu fo i le aso lulu o i le aso falaile fatasi ai maleli sa tin sinia ya tu munvao siki asi e feo lolo la lo walu i manga ala fo i malu mo faloloa le ai i tangata ia le no ai mai la tu signs na iluma le ni ta valo fo ai na tangola ai le tu e se lu ta la la se me valo lofa au no foanga fai tele fa pe e ta vale yo le o talot yo e ma fo lo sang le mu ma fo le tu la fono lo fa tu la mai na i lapta i ai i ta to o le o as fumar tolu as fulu 5 minute o te ai le tu na ono ya o le tato por kalame masani ma le tato pa anga to tino ale nga ifo faiva o lea ua mafuta mai. Ia le tātou tua fine, ia le tamaitai, ia e te vise ioane, ia a wafo ia le whapoponga o le tātou porkalame. Mai le iuni e tangata whainga luenga. O lo lātou langolango ina, i lātou lo whaia le tautua ma ngā luenga, au nātu, mō tangata mātutua. Whaamawane i lau api, ia wawane sau peni, o varsalau ono tasi ono le health line lena po le help line lena mo oe a e whalongo atu wa e mai tele ele isi tamititi le fale
leis tangata e no fo ina e lo fa ia te o e mawai oe vili lol numera na over salau ono tasi ono ma e fai ai a tari mai loa. Hello, Healthline, how can we help? Na e fai lole, hey, please help me, I'm dying. O le la aifi. Le me fai ona whaasao, le me fai ona whaasao, vai. O le kaupa ui lalo malamoe, whamole. O kere i ai mai ari kai au karunga o kamiki, e whakau le au o mali teimile nei, le haere ama sisi o sala. Ai tuli mai sisi sa whamole sa uma masa o KFC. A talo fatu. I lau tua fine, e te vise yoane, wa alone soi fuaman, wi afi o mai e tāpura kalame, o le nganga ifo o whaiva o Samoa. Ia, talo whalawai lau fionga sabea, i whape fo ia, ia le ali ia Isaac. Malo tau ata ane ia so malo ngā lulue, tai lava molo wawa noa. Alo, whaftai fo i le atua o toi mawala tā whailo inga, whamu moe o lo manuia lo tāta maa, o lo i Samoa malana tāpua inga foi. E mawhai ona matamatane le tō ina le tāpua kalami Samoa. O te lei lope, maua e whaalongolongo mai le tio, o te lei lope, se o toi whai pe, mawhai ona tua e longo le TV, so ina pe a o le taimi po kalami. Ia wa i sisira foi, ia malo whaftai le tua o tātou e whilo, i foi ma whai a tātala, e winga i le tāu o tele, o le union tangata whai ngā luenga, o lo e ngā lue ai, e pui ale ai a tau, ai la tō lo ngā lue, i lea fo i sekta, o le soifua maloloina. Ana mea o te ata ai e te vise. O a vealo u a taulo toina o numero fo o vaselau. O le Healthline. Ma ua pisi e fua mara o kere fongi. Fe mai tesa vea whamore mori. Ua ta vidi mai tangata ia. Whaku vidi le kio. Fai i le au fai ngā ruanga e tau mai. Ia, ai tā ua tele. Ua te ia o papa i elo mafo whaumamana tua ai. Se teimi vave, ma upipi e lo ma vovau. Ia, o tō tere lai viri mai whamore, sa vea whamore mole, se lungu mela fore re ngai whala ua mele, over se lau se, sausi se whene mea. Ia, ma apea, iai, ia, a whai o se tūlanga e tūnga ama, emergency, e vili le 111. Pea whape, mana o mia fisa sone ma le, i te watua i mai le vaenga le pea. Au ia, whai e lai, iai, whaku. La le mea ngā wo o iei oi. Ua afa pe korkuaka pe ole a e umamoi. Ia wha mai rola i lea. Wha mai rola i lea o le ki ngā porka mai. O le kaimu o le kaune i los kangaka. O wha ki rola. Kangola i vile e avo e vili i le kaskas mai. Ia vili foi o le los e mea. Vali. O mātou tala. Ia mātou tali ea. Mana i tō ina foi mono mātou mai, o le tā ua i o le tā talananga, o wha mana tō tuai, o avele numero atus, ai wha pipi i lunga le pusa aisa, o whaku malo. Nā mai le nāwa yaso, ia wha pia fo i whonutanga, sa uti tila tu li poti sa e lafo ina mai. A le anga o le anga le mātou computer, o le mwhaina print outside. O le a tonu le aunga, ma le ano whale o li poti lea. So li reports le ta o le transforming care reports. Tu sa o li reports le o sa fatala no ai tele tanga spenga venga le enga lu sector so mai e au fia le health sector. La so eva ene tanga sama suela so ainga so no fale mai tanga sama so poor retirement villages o se va enga e fia ngai ma tanga sa ela so mental health ma disabilities. Paengai o mai tu maori tino mana mawhauwhau. Tu sa o le sector le so ia afia tele le taimi nei pion tatala no taimi mawai. Ona o le wa whaititia ia tanga sa whainga luenga mai tu la. Wa tili ona afia nei tanga sa matua. Tu sa la o le mere sa whai e nei tanga sa ia po o Community Alliance le uni le va ai sanga sama sua utile tasi eta o maila so stories my experiences ona faila ai o tu fasa si ai
E oi I tangata mātua o isi, whale tangata mātua le fo I maila so wale sa au e support ngai tangata whainga luenga. Ona mai le tu whatasi I, whatasi mare tele whama maunga I pēna I sisilati ai. E matua ai a watu ai le malo e mai sere min sao tangata o soi formalo loina. Le reality por me sonu na vale tu por sector lea. Wa afia I tangata whainga luenga ma tangata lo o receiving le service lea o ila le eva soi ma fo I matal sanga ia mai union solo ia ma community alliance mai e ngalu do fa simole le sanga sama sua e titilo ia ile tule le value of care pole itu ainga au nanga le fai ia foi ia matsoi whamatino ai, ia luar pe iluma le lei o le onanga mure tanga sa matsua, ma awane ia foi, wa e oitu la le, whaititi o le la vaile, le saimi e au ne tanga sa matsua, matanga sa ia mana o me pisa soani. O le standard of care, o le service le matangata ia e ona ia company ia ngā lulu e whaata simisanga whainga luenga mai la solo mawale le au nanga. Ia sefe umamasanga le mutanga sai le saimile ngā lue ia lava tanga whainga luenga fua le numero tanga sai e wa ai le solo e po le shift le o lona solu. O le funding of care, e tā ua ia wā taimi nei, e wha moe umai ia company nei po employers seilonga wo I le ia mati le release ele funding ala government. O I nā le whata tari lato e mai le tupele e whaatino ele o nanga. Ai, o isi taimi whiu whata tari e mai le tai lama, o ila le ai, e no foi loa ia lato ia ona company ma tipi lalo I tu la e mesele numero tangata o ila le tau ona ngā lulu e whaata se uni o le malo o lato ia whaia ia whai unga e vaso li matitilo li potile le me tau na whai lo le amai o lato whai unga e lo o malama lato ma le o ilo le lato le mea moni ale tupu tonu le sector o le si awala ia lava ia training po a onga ia lava ai le to mai ma le ma awala fo ia lualo I luma ia le to mai ma le o na ngane tangata ia whainga luenga le pe o le o le sisilona e le uni alualu I luma ona o lea matua whaale tono ale sector le taimi nei. E te vise whamata e te telitonu mai te liahina e o le mea lela o whai atua I nei I se vaenga e mwhai ai ona talanoa outou o te itai o le uni nei. E whaonga ai se whainga paanga with the private sector. Ina ia po o se joint venture fo le e invest mai fo ia le private sector I lautou ngā ruenga ma mawaina isi se le ni whao popo ina ia mwhai ona haia ai ma whai ngā ruenga nisi of sosoni I le vaenga lea. Mana ia fasili ia atonu e tele ia private sector sia e ngā lue popa anga le uni le iai. E pe o le great power, o le tangata o company e wa aia po wharaputonga, ma o tie wa aia ia tangata matua. O le tele ia o paanga ia le uni, e ngā lue whaatasi ai o tele o mautinola le tūle tau se leni. O amatanu e foi o le e uti le fast food valu a feia, ia tangata whainga luenga le uni. E ia o te loina ia taimi e vaso se whastupe pisa soani le tele o isi tu ia whaalile ia i reito tangata whainga luenga. Pai maana ia o le fasili because o le e tele awala le evati o e tele foi awala le ngā lulu e le uni ma isi community alliance. E so soani ai o tele o Mountain o tele la le it's probably something to explore. Yeah, that's a good question. Yeah. Wow. O le mele la ina o tele no atu o lo popolenga.
how equipped and what is the standard expertise I owners? Tangata I ona I company nei. Lea la tū te malmalama on the business side of things. Ai la tū te le malmalama le human resource o le tū o ngā ruenga. Yeah. Ole tele ole tele ole whafta ole nei e te minei e peio no ta ofo se mi vai. Mato te tilo tile o nangale wei nei. Ole tele la mo company o restructure peto e sui umalato lato whaavai po lato policy. They are becoming more and more like landlords. E peio ono whanga ia na onei tangata matua te tongi men no whai. Ale quality care le wa masana na disappear atu le fo ie e la bebe o mai mana tanga sfainga venga pe le tuna le e na e tsoi ma masana sanga tule ma lo mai la so ia pe le la so e funding ia le adiko the health department e foi e titilo mo oti e ma foi ma va ai compagnie lo follow le lema ma fai le tule tsona titilo e wa tilo compagnie peno fai first time ma vai o isi wa matana na ration ia food me ai me tau sami oi e sei o vai o susu o tima me fa pena o tele o compagnie wa masana peno fai sistema vai tsaiva sa la ile mio le aso lo wa ina isi tanga tamatsu ile tele o compagnie lo wa yai ale me foi fai tai o le tele o compagnie mai fafo o le wo mai fa ata wa pe avela so compagnie sa feololo mai nei o le mela le momoela so le profits po le tupe Pero le simena le eva soli potilia. E fa manatsu atu ma so fa ilo atu le malo. O le seleir fa le tonu le etupu. E me pi ilo ilo e la so po la ilo ai turn the blind eye. E tu sa ele fa pena al malo lo e nei po ai fu se malo po se si fa nga malo man lumanai. O le mea le tasi be awole saulo ale ma no sui policy sui o mena le tupuna no mai si malo se fel tupele e avel secta e mai si le fa nga fa isi mea so le tulana le tau ona e tsoi msa sanga tsoi manga lulu e fa si communities ma tanga so mai o ya inga mai la so ye e a fia pole e ma wele tule na tanga spenga no ma lo tau a inga Pele tuna ai mana ye yo lo facility. Wow, le si be tauna highlights be tauna fa ave le afo le mata I tu. Mai o se mission statement foi. O tangata nei ona ia company nei. Ia foi le taimi mo la to matua. Ia pa fai o la tausi easy no fanga fa penei. Ia, ma lesi mea. O lea le whaatulangana o le mela iai, o tupe uma ia sau le paketi, le sau I lalo le Minster, o le soifua malolo ina. Sa o manatu e te tau na whaatuto o tasi ia le disability sector, whaatuto o tasi foi ia le mental health sector. Ina ia tāwawai ina ia ese paketi e whaanganga iai mo vaenga nei mo tangata matua. I lo tantununga na tilo ile health system lo ye ne o le mensa ye sa maso se luana yele tupetselena na faanganga ele malo talwai nei e ave I wa leva le campaign le ai ono tsulola yel malo fo wa mai ma tupena tonu fata si le funding le tasi ona mai la yo nai e ave le te fatuora o isi company na la so ye e amai ele tupena malo ona tu fa mai le te fatuora I isi mau areas here. Ia o le tele o taimi ele se tai lava le wha asuama a le mea e a lai ona mato finau malosi. O nei whai mai ele se tupe e alui I me pisinin taua. Ai atupu mai isi mea
pe mai tunga wa aya New Zealand e petau miliona. Yeah. E va vea na ave e se 4 miliona e support a isi vaenga ia. Ale fiu e taua na watu le tupe au mai I mone tangasa whainga wenga mana tangasa I le sector lea. Ia, o lona winga. E le o whaonga ina te tau, ia. Mama te tau na isi tu la whono na mea na. I lo utali tununga pe a whai e toi whaistō uni. E le tau na to involved sectors nei o le health sector ma tūlanga whapena disability. Ini tupe toi ave o I mea I o social events and creativity or recreation. Mo mea I o tauwanga. O mea nae patino o mea o councils I a whapena fo I o pūlenga whai tu malo. Ma company te tele. Pero se faceta inga la titina. Wale fiu tawana wasu le tupe family se tupe. Ale a tupu mai mea ia e tela o tangata maoloa. E whaingo fia na ame 4 miliona I o. Ale nei wa leva na fight campaign ne le la alule fia tau sanga o whai. O le nei ia e tawana watu. Na whaile mediation 2 weeks ago. Wala wa ave e uni o ile employment relation. Ia e mai foi le falato e tosa toa se I o tau sanga fo. Se I o na o le staime o le si budget. Ia o le mea na e whaingata ia a wai le whapena o uni o le malo o soifua malo o le soifua malo loina ia wana file na amata strikes and nurses. Ono la fo ia mai la so le whainga wenga whare mai. Ele ngasa I tangasa tausi mai. Aona I tangasa I le mukuka, ona I tangasa I kilingi, la so lava la le lalo fa amalo le tas. Ato sele ona I o tatu tangasa. Talo whai, alona winga la. Ia mana tua fo I la tau nei e ngā lulu e uni ia. Emergency assistance e ia leo. Ia I foi ma tamai tai fo mai. O tamai tai tausi mai pasi. La fo le mea na o whaingoa I o tamai tai tausi soifua. Soifua, ia. Tausi soifua na o suile ingoa. E mana I atu le whaonga ino le ingoa. O le tausi soifua. Ma e la ngā rurue I le whaingoa mea aiama. E ei whaasalanga sanctions, special sanctions against these people. Pe atu la maini ala tu solo te e po for industrial actions. Or not, they have put the public life on the line, in danger. Ia a se wawai I le awalo alo whai ia la tau mea I tangata ia. Ia na toi liu maila ia le whaanga miltu la whanona ia tato. Ioi, ale tele o ne sa maso. Ilo e mai si sa whainga luenga I le si rest home o I South Auckland. Ia, e to alua tangata le po e fast fulu mo tupuia tangata matua. Ona whai maila ia awane I le si tule I ne tangata independent living. Nobody's allowed to go there at night. Ia, o le ilola nei sa whainga ruenga a vini mai a lau whai mai e whai o le security guard lau o mana o e whai le e whai a isi emergency services. Pe a whape mana o mia nei tangata. Whape a sile I tangata I ona la so mātua. Te tele tu pe te tongi. A le whape ona whai nei la so mātua e le isi se ale wa aile po. O I tu ainga nā matua le saunga le muai. E le ngā te tangata I e wa aia o wao la so ele ilo e la so polani me la whai. Ona e le aina tangata I e ngā lue ma la so saswani. E fiu foi lai tau avele whaseale I le company. O le itula ana e tāua e tere le matoa watu. O nā mai umale, o na whafsanga I le le man company ma tangata I awhi ai. Ia o na whai atu le ale ai o le ali potilo I a inga ma avelunga le media. Wa pauna o mea e whaafefe ai ma tupu ai si mea atu. Ia meu te whatu ai. O le nāo the inappropriateness o le whainga le mea. Le la waku skula ki, e se le kiukir skula ki ngā la koe whai. A le la waku training ar wha nurse, e le inga training ar whai, e le mai koe inga malo makua le piko. Ia ai le iloa,
because it's telo la so matsua you know lo sa ingele for me wa all CPR tup se me o na fa nga security. I couldn't believe it when I heard it today. Oh God. Yeah, ona umale matso felo emle tanga se va ayana I tanga se emle prison la so emle court. Yeah, na to telephone na mama so asa mona ye nei. Yeah, o fees for sango yai o lai lalo la vala tsotongi le ai ma se sefe po se sanga le movement puingo la so o ai tele le violence telephone abuse la so tanga se why they are very specialized needs people. Ole violence o isi vaenga ia. Ole tuna sama so fono nei o top me fono le. Ese fainga sa ai ese foi committed na tangasa. Singane le anga tsongi le anga ia me lo fainga wenga ai si le tula so wa lo fa. Ina tangasa ia so se au na ia le si tuna ese le lo tsalo faina ia sa tangasa. Yeah, I can feel what you're saying and the hearts that you have for our people that are working in this sector. Yeah, to feel so to in a way to write a policy or to see public policy. So near to a loud dome tanga, pena, Moleanga illuminati, yeah, peole sailing or oni paanga totino foile fai paanga fai paanga pe ano foi se fa de tinga sa ava tua foile tusi il tato malo ina o tula I mai ia le fa fita o le stato valele ya malo tu mau pe le minsta ma na CCA foile tato palemia ia ala watu lava fai la to le fai onga o lau o tusi o le na policy na ia mawhai o na so ni atu le malo e whai paanga ma le public ma o tātou lava tangata ua ofo I nātu e mawhai o na lātu au mai ma mani a lātou fo tupe ni e whai se whainga paanga a partnership or a joint venture with the public that will fund our own plane ia e pe o le ngangal na ai tati alofa te le atu ngalwenga tatu te so ta ipea ono ta taimi watu nei avanoa whaftai e tuai ia mole tapenanga ia male taimi e whaavanoa mai lenga e mana I tele na paule o se vaenga e whalungulungu mai nei o tatu ta maam te nā mātua au le numeral na o telefoni mole fsoswani au male po o valuselau ono tasi yono so se fa fita uri lava upmulmuli mai tol to fine e te vise fafsai lava fafsai mole ava noa fafsai foi mole to o nanga ta wolo mawai pena ya sa sangata ya nei mau fa maniangam nei ava noa e mawai la sorip swani ia ai Sasuana if Sasuana sangasa fainga wenga I tono so ainga fa be community se e fa malo si awe mai e join le uni e mawela so support e mesole selo saimi ono le ngana maslava yo sa so sangasa matsuolo fainga wenga be nei saimi e fa tsai sele la matsapo inga matso salo fa pele aso male aso fa mani fole sua ile sapo inga e mese fole o nanga sa vea matso ofenga wenga I fa tsai lava ia whamanuia lava le atua ia tu fine mo tiu te fo I lo whenga iai I le alofa I le au whainga ruenga o lo tu ai e whai mo tō musui ia e iai pēr le awanoa tātou te whasota iai a watu fo le tau au ia e whasoso ni atu I lau tō ngā ruenga ai e manuia tele e malolonga le e fiafi tu ni matai fo I nawa yaso tā te wheloa iai ia e whamanuia le tua whasoifua Fafsai lava I whasoifuaina ia le nā tua whine e te visa Ioane ia o le sui sini o le uni o ta ua o le E2 o le ta o le E2 e tū la I mai tū mawalunga I tū ranga vai ia le nā o le tū la I mai o nei ni tangata e whasoso ni I tangata ia whainga ruenga I le disability sector ona o leanga ono lātou tutongi
ia whapena fo'i ia working conditions o me whainga luengai. Ia se wawai, e whainga elo i ei tangata. Ai mai se apa pālangi, mai uni, ma le paketi lea o le saifuka malolo ina leo talanoa tuai. Le lava tupe. Lava whena tausi e tangata e tō lua, ia tangata e tō tōrus furu, polo tō fast furu, i le whale o tangata mātua, i le pō e tasi. Le numero na, wala au. Special service for you, 0800 611 116. Ia le la. O na, o mai leo lau talanoa. O ngā ruenga ma ngā yoinga uma o le nei tausanga o le a tuutaula. Mata ua lunga. Aso luas fulma le tolu o le masina le nei o te sema. Ta ua lunga se tau mawhitanga tele ma le whaafiafianga o le Christmas Ball a le whono whauwhautua ma malu o Samoa. Oe, ne e sau fo iona e le fia la ia le o le mosau tickets. E tasi le ticket. Ai afe lua se lau. E se fulu tangata e o mai le ticket na. A vapea la o le ticket e le kalesia. Ia, pe fia la tu tickets. Ia, pe lua, lo nuinga lua se fulu ma le wha tangata o le kalesia. A tasi lo nuinga se fulu tangata o le kalesia. Ai afe ta la lua se lau. Ia le tau le ticket e tasi ai se fulu tangata e o mai ai. Walau telefoni, vionga le telefono, tu filau Ted Stanley, o lua tasi fitu o, fitu iva lua, tu e whafonga numero na, o lua tasi, fitu o fitu iva lua. Se sau ticket a wā, kia la kofo iwa gumu le mea. Iang ka kufo ile o vai, ka koso solo ngukuma mai. Mai ala wari a sesi fai mai foi se tikera li a le wa e wa la kul coming au ka pungine me la on show was show time ya savele at all time na alo na vala mai le at savele o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu e nga e me groups for ye fa finga wenga ya a inga o time ye o mai ya a inga i lato reunion mo mai foi kilisi mas tasi alo la inga tos fulu tangata o lua tasi lua iva fa fitu iva lua fitu po le o lua tasi fitu o fitu iva lua to e fa maungu mela nga kamanga o le fionga le telefono ya to filau Ted Stanley o lua tasi fitu o fitu iva lua ke fiwe all you can eat and all you can drink at the Samoan House e ka ifo le fiafi waka ko avau a ko manga fo e pa le kasi ka ko pingi nga fa ili malie musika malie Savea Al Harrington Levere and his friends well-known musicians yalena those are penani ia masai o mai lato uma le afa fifia mai si foi le utale nia le tunu ia ta si te ia tu elo to si fo ta bolunga ia manga ngai foi va le lua felos forma le fa ia ma fa ma vai tu ai ile lua felos forma le fa felo ile kilisimas ma le lua afe lua se folo ma le lima ina minuto lo toi fia olo tala noa ile mata upu lea le fonftalai. Lea olo ta ua i le Samoan Observer po le tātou newspaper o le Observer. Ia le tūlanga whapea o whamao nia lava o ila ua ma le fionga le Minster o whamsinonga. Ia mta mua vasati pulufana sunga le pari teleta eu maspau le fonftalai o le mautafono o Samoa sa tau fia. Detained tau fia whamalosia. A lea lau a mai foli tusi a le fionga le whangaftalai ma tali mai lona tūlanga alo ia. E se uma nā mea. E se mea sa o nali poti sa taunu fsiringia ia le fionga le whangaftalai ma le fionga tu mai tai Minster. E tu sai ma ia tua inga. Allegations, but rumors,
e tele tala o le o winga o ia mea na tupu mai ia ai o la ofisiri le tulai atu le mea lea. What is the official process when diplomats travel from Samoa to New Zealand or diplomats that travel internationally? What is the international code in that sense? What is the process? O le a le whaatulanga ina, o le mea tau na whai. O le a le tuswhalau e mwhai ona whaanga e sui whono ma tangata tāua o VIP. Alale me ua whapea o na whai. Who is responsible? O ai le tangata te tau o na ilunga o lona ulu ma lona tupu wai mo na tau au ma whawhai lona papatua. Ia le matawhai o i lea. Is it internal affairs? Is it the secretary of the fono? Pore whai lau tūsi le fono? O ai e tāpe na ina malanga ia. E pa u le minsta malana whai lau tūsi. Ia po lana CEO, po le ACEO. O ai e tāpe na malanga te telefa. Pe a whai o lea na pa u mai i le ainga whaatuatua i le atua sa mo tasi. O ai. E pa u e a wa au au, marana tāpenanga. Ioi, ofisiri nā leo tūla i mai. E te tau o na maua e si tari. Le whau o maua le tala. Tala wha maunia la lea na mai i le teitai au o le fita o le ngata i whale. I le amatanga o le neiva i aso mana nafi. O le whai mai o le tala la wali i o le HRPP, a mesa limoni mau. A mesa limoni. Whai mai ua whai le pāti. Ia, nāle ngā me o le pākinga whai. A le au waa o le manawai. Ai tu ule waa i le mea o le autopilot. Nona winga o le alwa le waa la tau ia. E loa le waa ia monitor lolo loto o le sami wo o iai. Ia ma le malolosi o le tafe o le au. Ia. Ia le ala watu o iwa mai sa pāki, ia le kapkengi po le skipper. Ia ma le au waa. Ia ai walu o la kuailoa, ia le mele ta o le autopilot. Po le autopilot. Ta e whai fo e walele. E adwa lua fo le walu le lei, o umana whaatu langa ia le ala fua ma le ala waa. Ia na tu ulole le tau o le autopilot te pei au le si pai late laua avea. A laua ave lava fua a nga i le kalena. Ia po le map fo lea wa nga i ele va. I le ala vaa lea. E le se maunga i tua i nga po se maunga isa po se ala po se mea. O na arua fo lea mo sina lua i tura. Whapea na umalal mea le na maua i. O le black box po le data the journey lena maua. Se i mai fafo, mai loa whaara tūlanga le screen. Ia ma su e loa. Le lai ma wai le mele. Ia, ta ilo la i eipo le alesi vahenga leo la o ne Yesus. Wenga e sa uto whafonga le vai aso o tūna iatu. Ta matala no ai ma le o lo te fono. I le fono ai la tau o lo mata i tuina i le vahenga lea. Le saunga le mū le ngata i whale mise le waa lea ua ngoto nei. Le ala ngā ruenga lea ua whatino. Lea ua tuwa atu ia le waa tele lea fo i lea maa folofola po le langisi. O lo wha moe o atu ia me o helicopters ma tutuai. Ia ma whaongani masini. E ma whaiona ma tuai si i malele lunga ia le waa lea. Le mana uai. Ia matu ulunga o melna. Ia mawhaingo whio na miti ese. Ia le swau u e tusa ma le miliona lita o lo o iai i lalo le litai. O na tawalunga atua i lea o se talanoa i le mata upu lea o nā koti ma le aisa i Samoa. I le mata utia o le tūlanga o lo tūlai mai ai o le tūpao tina mata mai tai. Ua matua i tele ma sa sao whaafi. Le tāngo fia e ta maitai. Ma lo lātou a fia
I so se taimi e whai e o sa whainga a leo e pue i lātou. Lea lātou te whatawina le aisa pe lātou te ngaosia fo le aisa pe lātou te whaau ngā ina fo le aisa. Po le methamphetamine. E tina tālo whai a te utou. A mātou manatu maulunga ma mimita i outou whaalupenga o le pae ma le auri. Ala le mele o i nei. O le ki kaka ma le ulo saka. Tu lau whaafonga le tunu. O le matua i tau valea lava o le toa tele o le tūpau tina. Tina, tu lau whaasifo fo i le tātou vāna nofo ma u whātou ese ma wha maula lo atu. A lau tala fo le na whai, i le i le vātu. Toi titi le ai se osa wha inga leo leo. E le mauai mani tina a le to lua e to tolu i le naos wha inga. Nā le tau me o whai. Tau te lea lo lofa mawai i mata au tau whanau na awa o le mafua angala na e lai o na wha malusia le sa i linga. O le nei whala au wha saina o le aisa po le methamphetamine e vale le ai le atungu. A o ai sili na fia. O le whanau la haiti le nale. Le watu nei tala. Mau o lesi tamaititi na lotu ave le me ave lo na whaiaonga. O ai nei loa. Tamaiti ai e whaatau ula, ma whaatau waa, ma whaatau fitusi, ma whaatau whanguinu, whaatau ia lava lava. The foot merchandises, including children and child labor, illegal. Yeah, I feel like so. Ma tufa toi bele isa, wha o ngai tangata i, mātutua. A o whea iai. Tei ta i o le tunu mua te heo. Tei ta i o le tunu mua te heo o malumanai. Leo o whalai e ku i o la ko whai ai. Tu lau an whafonga le tunu, wau tau se sila i le mea na mai lunga le scientists. All those that smoke pee or methamphetamine or ice ua matua whaatustusa le lei. I le mele wha mua fo lele la potupotu e tangtatae lunga o le whalai. That's how they compare the brain of a person that is a user of methamphetamine or ice or cocaine and other narcotics and illegal substances. Tāwalunga tuai, le talanoa i le nei aso, i le whaafonga tāpua i le tunu. Whaafitai tāpua i Samoa, whaafitai a tautou tamamti nā mātua le tunu. Le au whai ngā ruenga, i ama au tau i lunga o le ala tele, i anga le leile atua, vai lua tusa so tātou manuia. Tātou whailoa i le whaatawhiti o ngā ruenga, le ngā ngaifo whaiva o Samoa, i le aso a tai au. Lei atau o sa vele nei, ma le sunga i ala auli, Isaac Paunga, whaasoi fuatu ma whaamri atu i ato e manuia le fia whena nei. Tau mawhitanga, tali ngā sua, ma osi ngā tauranga, ma whai ngā lotu, ma malo longa a while lofa i ato e se fua. Manatu le mafutanga